Klei Yap, hră tal pă Môis čih. Kdrêč 1. Klei yap phung Israel ti čư̆ Sinai. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ Môis hlăm kdrăn tač Sinai, hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, hruê tal êlâo mlan 2, thŭn tal dua leh anăn kbiă mơ̆ng čar Êjip, lač: 2. Ngă bĕ klei yap jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, tui si găp djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si dŭm anăn mâo grăp čô êkei, sa čô sa čô. 3. Mơ̆ng pô mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, jih jang phung Israel dưi nao kơ klei bi blah. Brei ih leh anăn Arôn yap diñu, sa phung sa phung. 4. Brei mâo mbĭt hŏng diih sa čô êkei mơ̆ng grăp găp djuê, grăp čô êkei anăn jing khua kơ sang aê phŭn ñu. 5. Anei anăn phung êkei srăng đru diih: mơ̆ng phung Ruben, mâo Êlisur anak êkei Sêdeur. 6. Mơ̆ng phung Simêôn, mâo Silumiêl anak êkei Surisadai. 7. Mơ̆ng phung Yuđa, mâo Nasôn anak êkei Aminadap. 8. Mơ̆ng phung Israel, mâo Nêthanel anak êkei Suar. 9. Mơ̆ng phung Sabulôn, mâo Êliap anak êkei Hêlôn. 10. Mơ̆ng phung anak êkei Yôsep, phung Êphraim, mâo Êlisama anak êkei Amihud. Mơ̆ng phung Manasê, mâo Gamaliel anak êkei Pêdasur. 11. Mơ̆ng phung Benjamin, mâo Abidan anak êkei Gidêôn-ni. 12. Mơ̆ng phung Dan, mâo Ahiêser anak êkei Amisadai. 13. Mơ̆ng phung Aser, mâo Pagiêl anak êkei Ôkran. 14. Mơ̆ng phung Gat, mâo Êliasap anak êkei Đêuel. 15. Mơ̆ng phung Naptali, mâo Ahira anak êkei Ênan. 16. Phung anei jing phung arăng ruah mơ̆ng phung bi kƀĭn, phung khua kơ găp djuê phung aê diñu, phung khua kơ djuê Israel. 17. Môis leh anăn Arôn mă phung êkei anei arăng bi anăn leh. 18. Leh anăn ti hruê tal sa mlan 2 diñu bi kƀĭn jih jang phung ƀuôn sang mbĭt, čih anăn digơ̆ pô tui si boh gŏ, tui si sang ama digơ̆, tui si dŭm anăn mâo mơ̆ng phung mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, sa čô sa čô. 19. Tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis, snăn ñu yap digơ̆ hlăm kdrăn tač Sinai. 20. Phung Ruben anak Israel kkiêng tal êlâo phung anak čô diñu, tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, sa čô sa čô, grăp čô êkei mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, jih jang dưi nao kơ klei bi blah. 21. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Ruben mâo 46.500 čô. 22. Phung Simêôn, phung anak čô diñu, tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, phung arăng yap leh, tui si ênoh yap anăn diñu, sa čô sa čô, grăp čô êkei mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, jih jang dưi nao kơ klei bi blah. 23. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Simêôn mâo 59.300 čô. 24. Phung Gat, phung anak čô diñu, tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, jih jang dưi nao kơ klei bi blah. 25. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Gat mâo 45.650 čô. 26. Phung Yuđa, phung anak čô diñu, tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 27. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Yuđa mâo 74.600 čô. 28. Phung Isakar, phung anak čô diñu, tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 29. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Isakar mâo 54.400 čô. 30. Phung Sabulôn, phung anak čô diñu tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 31. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Sabulôn mâo 57.400 čô. 32. Phung Yôsep si tô hmô, mơ̆ng phung Êphraim, phung anak čô diñu tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 33. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Êphraim mâo 40.500 čô. 34. Phung Manasê, phung anak čô diñu tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 35. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Manasê mâo 32.200 čô. 36. Phung Benjamin, phung anak čô diñu tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 37. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Benjamin mâo 35.400 čô. 38. Phung Dan, phung anak čô diñu tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 39. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Dan mâo 62.700 čô. 40. Phung Aser, phung anak čô diñu tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 41. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Aser mâo 41.500 čô. 42. Phung Naptali, phung anak čô diñu tui si djuê diñu, tui si sang ama diñu, tui si ênoh yap anăn diñu, mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei dưi nao kơ klei bi blah. 43. Ênoh yap mnuih mơ̆ng găp djuê Naptali mâo 53.400 čô. 44. Anei jing phung arăng yap leh, phung Môis leh anăn Arôn yap leh mbĭt hŏng phung khua Israel đru, 12 čô êkei, grăp čô bi ala kơ sang aê phŭn ñu. 45. Snăn jih jang phung Israel tui si sang ama diñu, mơ̆ng phung mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, grăp čô êkei hlăm phung Israel dưi nao kơ klei bi blah. 46. Ênŭm jih jang diñu mâo 603.550 čô. Klei jao sang čhiăm kơ phung Lêwi kiă kriê. Êlan 47. Ƀiădah arăng amâo yap ôh phung Lêwi mbĭt hŏng diñu tui si djuê aê diñu. 48. Kyuadah Yêhôwa lač kơ Môis. 49. Knŏng hjăn găp djuê Lêwi ih amâo srăng yap ôh, leh anăn ih amâo srăng yap digơ̆ ôh ti krah phung ƀuôn sang Israel. 50. Ƀiădah jao kơ phung Lêwi kiă sang čhiăm klei hưn, jih jang mnơ̆ng yua hlăm sang čhiăm, leh anăn jih jang mnơ̆ng pioh kơ sang čhiăm anăn. Diñu srăng kkung sang čhiăm anăn leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ sang čhiăm anăn, leh anăn diñu srăng mdơ̆ng gơ̆ leh anăn dôk jŭm dar sang čhiăm. 51. Tơdah sang čhiăm srăng đuĕ nao, phung Lêwi srăng ruh gơ̆. Tơdah truh anôk lŏ mdơ̆ng sang čhiăm, phung Lêwi srăng mdơ̆ng gơ̆. Tơdah pô mkăn hriê giăm, brei arăng bi mdjiê ñu. 52. Phung ƀuôn sang Israel srăng mdơ̆ng sang čhiăm diñu tui si phung diñu, grăp čô tui si anôk ñu pô, grăp čô tui si čhiăm gru ñu pô. 53. Ƀiădah phung Lêwi srăng dôk jŭm sang čhiăm klei hưn, čiăng kơ amâo mâo klei ngêñ ôh truh kơ phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, leh anăn phung Lêwi srăng djă bruă kiă kriê sang čhiăm klei hưn. 54. Snăn phung ƀuôn sang Israel ngă, diñu ngă tui hlue jih klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Dôk leh anăn phung khua kơ găp djuê. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Arôn. 2. Phung ƀuôn sang Israel srăng dôk grăp čô giăm čhiăm gru ñu pô, hŏng mnơ̆ng bi knăl kơ sang ama diñu. Diñu srăng dôk phă sang čhiăm klei bi kƀĭn ti djăp tĭng. 3. Phung dôk tĭng ngŏ phă anôk yang hruê ƀlĕ srăng mâo čhiăm gru anôk Yuđa tui si phung diñu. Khua kơ phung ƀuôn sang Yuđa jing Nasôn anak êkei Aminadap. 4. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 74.600 čô. 5. Phung dôk giăm ñu jing găp djuê Isakar. Khua kơ phung ƀuôn sang Isakar jing Nêthanel anak êkei Suar. 6. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 54.400 čô. 7. Leh anăn găp djuê Sabulôn. Khua kơ phung ƀuôn sang Sabulôn jing Êliap anak êkei Hêlôn. 8. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 57.400 čô. 9. Jih jang phung hlăm anôk Yuđa tui si phung diñu mâo 186.400 čô. Diñu jing phung ba êlan êlâo êjai diñu êbat. 10. Tĭng dhŭng srăng mâo čhiăm gru anôk Ruben tui si phung diñu. Khua phung ƀuôn sang Ruben jing Êlisur anak êkei Sêdeur. 11. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 46.500 čô. 12. Phung dôk giăm ñu jing găp djuê Simêôn. Khua phung ƀuôn sang Simêôn jing Sêlumiêl anak êkei Surisadai. 13. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 59.300 čô. 14. Leh anăn găp djuê Gat. Khua kơ phung ƀuôn sang Gat jing Êliasap anak êkei Rêuel. 15. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 45.650 čô. 16. Jih jang hlăm anôk Ruben tui si phung diñu mâo 151.450 čô. Diñu srăng jing phung êbat tal dua. 17. Leh anăn sang čhiăm klei bi kƀĭn srăng đuĕ nao mbĭt hŏng phung Lêwi ti krah phung mkăn tui si anôk diñu dôk leh. Snăn diñu srăng đuĕ nao grăp phung hlăm anôk diñu tui si čhiăm gru diñu. 18. Tĭng yŭ srăng mâo čhiăm gru anôk Êphraim tui si phung diñu. Khua phung ƀuôn sang Êphraim jing Êlisama anak êkei Amihut. 19. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 40.500 čô. 20. Phung dôk giăm ñu jing găp djuê Manasê. Khua phung ƀuôn sang Manasê jing Gamaliel anak êkei Pêdasur. 21. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 32.200 čô. 22. Leh anăn găp djuê Benjamin. Khua phung ƀuôn sang Benjamin jing Abidan anak êkei Gidêôni. 23. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 35.400 čô. 24. Jih jang hlăm anôk Êphraim tui si phung diñu mâo 108.100 čô. Diñu srăng jing phung êbat tal tlâo. 25. Tĭng dưr srăng mâo čhiăm gru anôk Dan tui si phung diñu. Khua phung ƀuôn sang Dan jing Ahiêser anak êkei Amisadai. 26. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 62.700 čô. 27. Phung dôk giăm ñu jing găp djuê Aser. Khua phung ƀuôn sang Aser jing Pagiêl anak êkei Ôkran. 28. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 41.500 čô. 29. Leh anăn găp djuê Naptali. Khua phung ƀuôn sang Naptali jing Ahira anak êkei Ênan. 30. Phung kahan ñu arăng yap leh mâo 53.400 čô. 31. Jih jang hlăm anôk Dan mâo 157.600 čô. Diñu srăng jing phung êbat knhal tuč tui si čhiăm gru diñu. Êlan 32. Dŭm anăn phung ƀuôn sang Israel arăng yap leh tui si sang ama diñu. Jih jang phung hlăm anôk diñu dôk yap leh tui si phung diñu mâo 603.550 čô. 33. Ƀiădah arăng amâo yap ôh phung Lêwi mbĭt hŏng phung ƀuôn sang Israel, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 34. Snăn phung ƀuôn sang Israel ngă leh tui si jih klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Snăn diñu dôk tui si čhiăm gru diñu, leh anăn diñu êbat grăp čô tui si djuê ñu, tui si sang ama ñu. Kdrêč 3. Ênoh yap leh anăn bruă phung Lêwi. Êlan 1. Anei phung anak čô Arôn leh anăn Môis hlăm hruê Yêhôwa blŭ kơ Môis ti dlông čư̆ Sinai. 2. Anei anăn phung anak êkei Arôn: Nadap, anak kkiêng tal êlâo, Abihu, Êlêasar, leh anăn Ithamar. 3. Anei anăn anak phung anak êkei Arôn, phung khua ngă yang arăng trôč êa ƀâo mngưi, phung ñu pioh brei leh kơ bruă khua ngă yang. 4. Ƀiădah Nadap leh anăn Abihu djiê ti anăp Yêhôwa tơdah diñu myơr pui amâo doh ti anăp Yêhôwa hlăm kdrăn tač Sinai, leh anăn diñu amâo mâo anak ôh. Snăn Êlêasar leh anăn Ithamar ngă bruă khua ngă yang ênuk Arôn ama diñu dôk hdĭp. 5. Yêhôwa lač kơ Môis, 6. Atăt phung găp djuê Lêwi hriê giăm sang čhiăm leh anăn dap digơ̆ ti anăp khua ngă yang Arôn, čiăng kơ digơ̆ dưi mă bruă kơ ñu. 7. Digơ̆ srăng mă bruă kơ ñu leh anăn kơ jih jang phung bi kƀĭn ti anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn, êjai digơ̆ mă bruă ti sang čhiăm. 8. Digơ̆ srăng mâo bruă hŏng jih jang mnơ̆ng yua hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn đru bruă phung ƀuôn sang Israel êjai digơ̆ mă bruă ti sang čhiăm. 9. Brei ih jao phung Lêwi kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu. Kâo jao jih digơ̆ kơ ñu mơ̆ng krah phung ƀuôn sang Israel. 10. Brei ih mdưm Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, leh anăn diñu srăng mă bruă khua ngă yang. Ƀiădah tơdah pô mkăn hriê giăm sang čhiăm, brei arăng bi mdjiê ñu. 11. Yêhôwa lač kơ Môis, 12. Nĕ anei, kâo mâo leh phung Lêwi mơ̆ng krah phung ƀuôn sang Israel hrô anôk jih jang anak kkiêng tal êlâo, phung anak kkiêng tal êlâo mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel, phung Lêwi srăng jing dŏ kâo. 13. Kyuadah jih jang anak kkiêng tal êlâo jing dŏ kâo ti hruê kâo bi mdjiê jih jang anak kkiêng tal êlâo hlăm čar Êjip. Kâo pioh brei kơ kâo pô leh jih jang anak kkiêng tal êlâo hlăm Israel, wăt mơ̆ng mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng diñu srăng jing dŏ kâo. Kâo jing Yêhôwa. 14. Yêhôwa lač kơ Môis hlăm kdrăn tač Sinai, 15. Yap bĕ phung anak êkei Lêwi tui si sang ama diñu, tui si găp djuê diñu. Brei ih yap jih jang êkei mơ̆ng phung mâo sa mlan leh anăn êbeh. 16. Snăn Môis yap diñu tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ ñu. 17. Anei phung anak êkei Lêwi tui si anăn diñu: Gêrsôn, Kôhat, leh anăn Mêrari. 18. Anei anăn phung anak êkei Gêrsôn tui si găp djuê diñu: Libni leh anăn Simei. 19. Phung anak êkei Kôhat tui si găp djuê diñu: Amram, Isar, Hêbrôn, leh anăn Usiel. 20. Phung anak êkei Mêrari tui si găp djuê diñu: Mahali leh anăn Musi. Anei phung găp djuê Lêwi tui si sang ama diñu. 21. Mơ̆ng Gêrsôn kbiă hriê găp djuê Libni leh anăn găp djuê Simei. Anei jing phung găp djuê Gêrsôn. 22. Ênoh yap jih jang êkei diñu mâo sa mlan leh anăn êbeh mâo 7.500 čô. 23. Phung găp djuê Gêrsôn dôk ti tluôn sang čhiăm tĭng yŭ. 24. Mâo Êlisap anak êkei Lael jing khua kơ sang ama phung Gêrsôn. 25. Bruă phung anak êkei Gêrsôn hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn jing bruă hŏng sang čhiăm, sang čhiăm mbĭt hŏng mnơ̆ng guôm ñu, čhiăm păng, ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 26. Čhiăm păng wăl, čhiăm păng ti ƀăng bhă mŭt wăl jŭm dar sang čhiăm, leh anăn knưl mbĭt hŏng klei pioh kă, jih bruă djŏ kơ mnuih anei. 27. Mơ̆ng Kôhat kbiă hriê găp djuê Amram, găp djuê Ishar, găp djuê Hêbrôn, leh anăn găp djuê Usiel. Phung anei jing găp djuê Kôhat. 28. Tui si ênoh yap jih jang phung êkei mơ̆ng phung mâo sa mlan leh anăn êbeh mâo 8600 čô mă bruă kơ adŭ doh jăk. 29. Găp djuê phung Kôhat dôk tĭng adhung sang čhiăm. 30. Mâo Êlisaphan anak êkei Usiel jing khua kơ phung sang ama găp djuê Kôhat. 31. Bruă diñu jing bruă hŏng hip klei bi mguôp, jhưng, jơ̆ng diăn, jih jang knưl mnơ̆ng yua kơ adŭ doh jăk, hŏng dŏ anăn phung khua ngă yang mă bruă, leh anăn čhiăm păng jing bruă djŏ kơ mnơ̆ng anei. 32. Êlêasar anak êkei khua ngă yang Arôn jing khua ti dlông hĭn kơ phung khua Lêwi, leh anăn mâo bruă kiă kriê phung mâo bruă hlăm adŭ doh jăk. 33. Mơ̆ng Mêrari kbiă hriê găp djuê Mahali leh anăn găp djuê Musi. Anei jing phung găp djuê Mêrari. 34. Ênoh yap jih jang phung êkei diñu mơ̆ng phung mâo sa mlan leh anăn êbeh mâo 6200 čô. 35. Khua kơ sang phung ama phung găp djuê Mêrari jing Suriel anak êkei Abihal, diñu dôk tĭng dưr sang čhiăm. 36. Bruă jao kơ phung anak êkei Mêrari jing bruă hŏng mdhă sang čhiăm, giê kal, kmeh, mdhô̆, leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ diñu jing bruă djŏ kơ mnơ̆ng anei. 37. Jih jang kmeh jŭm dar wăl mbĭt hŏng mdhô̆, giê knơ̆ng leh anăn klei kă diñu. 38. Phung dôk ti anăp sang čhiăm, tĭng ngŏ, tĭng anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn, phă yang hruê ƀlĕ mâo Môis, Arôn, leh anăn phung anak êkei ñu mâo bruă kiă kriê klei kkuh mpŭ hlăm adŭ doh jăk. Jih bruă djŏ kơ phung ƀuôn sang Israel. Leh anăn tơdah pô mkăn hriê giăm sang čhiăm, brei arăng bi mdjiê gơ̆. 39. Jih jang phung Lêwi arăng yap leh, phung Môis leh anăn Arôn yap leh tui si klei Yêhôwa mtă, tui si găp djuê diñu, jih jang êkei mơ̆ng phung mâo sa mlan leh anăn êbeh mâo 22.000 čô. Phung Lêwi leh anăn klei bi tui phung anak kkiêng êlâo. 40. Yêhôwa lač kơ Môis: Yap bĕ jih jang phung anak êkei kkiêng tal êlâo hlăm phung ƀuôn sang Israel, mơ̆ng phung mâo sa mlan leh anăn êbeh, yap diñu tui si anăn diñu. 41. Brei ih mă phung Lêwi kơ kâo, kâo jing Yêhôwa, hrô kơ jih jang phung anak êkei kkiêng tal êlâo hlăm phung ƀuôn sang Israel, leh anăn mă hlô mnơ̆ng rông phung Lêwi hrô kơ jih jang hlô mnơ̆ng rông mđai tal êlâo mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel. 42. Snăn Môis yap jih jang phung anak kkiêng tal êlâo hlăm phung ƀuôn sang Israel tui si Yêhôwa mtă leh kơ ñu. 43. Jih jang phung anak êkei kkiêng tal êlâo tui si ênoh yap anăn diñu mơ̆ng phung mâo sa mlan leh anăn êbeh arăng yap leh mâo 22,273 čô. 44. Yêhôwa lač kơ Môis: 45. Mă bĕ phung Lêwi hrô kơ jih jang phung anak kkiêng tal êlâo hlăm phung ƀuôn sang Israel, leh anăn hlô mnơ̆ng rông diñu, leh anăn phung Lêwi srăng jing dŏ kâo. Kâo jing Yêhôwa. 46. Kơ klei bi tui phung 273 čô phung anak kkiêng tal êlâo hlăm phung ƀuôn sang Israel êbeh hĭn kơ phung êkei Lêwi. 47. Brei mă 5 sêkel grăp čô tĭng tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. 1 sêkel jing 20 gêra, brei ih mă dŏ anăn. 48. Leh anăn brei prăk kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu mơ̆ng ênoh bi tui phung êbeh hĭn kơ phung Lêwi. 49. Snăn Môis mă prăk bi tui mơ̆ng phung êbeh hĭn kơ phung Lêwi bi tui leh. 50. Ñu mă prăk mơ̆ng phung anak kkiêng tal êlâo hlăm phung ƀuôn sang Israel, 1,365 sêkel, tĭng tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. 51. Leh anăn Môis brei prăk bi tui anăn kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu, tui si klei Yêhôwa blŭ, tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Kdrêč 4. Bruă jao leh kơ phung Lêwi. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Arôn. 2. Yap bĕ phung anak êkei Kôhat hlăm phung anak êkei Lêwi, tui si găp djuê diñu, tui si sang ama diñu. 3. Mơ̆ng phung mâo 30 thŭn truh kơ 50 thŭn, jih jang phung dưi mŭt hlăm bruă pioh ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 4. Anei bruă phung anak êkei Kôhat hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn mnơ̆ng doh jăk hĭn. 5. Tơdah phung ƀuôn sang đuĕ nao, Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng mŭt ruh hĕ čhiăm păng leh anăn guôm hip klei bi mguôp hŏng dŏ anăn. 6. Leh anăn diñu srăng dưm ti dlông gơ̆ sa blah mnơ̆ng guôm ngă hŏng klĭt kan prŏng, leh anăn lang ti dlông dŏ anăn sa blah čhiăm piơk, leh anăn srăng hrô giê kkung ti gơ̆. 7. Diñu srăng lang čhiăm piơk ti dlông jhưng kpŭng myơr kơ Aê Diê, leh anăn dưm ti dlông gơ̆ hlâo jam mnâo ƀâo mngưi êlŭ leh anăn kčok pioh mnơ̆ng myơr mnăm. Kpŭng dôk nanao arăng srăng dưm ti dlông gơ̆. 8. Leh anăn diñu srăng lang čhiăm hrah huč ti dlông dŏ anăn, leh anăn guôm dŏ anăn hŏng mnơ̆ng guôm ngă hŏng klĭt kan prŏng, leh anăn hrô giê kkung gơ̆. 9. Diñu srăng mă čhiăm piơk leh anăn guôm jơ̆ng diăn pioh mtrang mbĭt hŏng pui kđen, dŏ bi mdjiê pui, tŏ mđŭ hbâo leh anăn jih jang čeh, dưm êa boh ôliwơ pioh yua kơ jơ̆ng diăn. 10. Diñu srăng dưm gơ̆ mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng yua kơ gơ̆ hlăm mnơ̆ng guôm ngă hŏng klĭt kan prŏng, leh anăn dưm ti dlông grê. 11. Diñu srăng lang čhiăm piơk ti dlông knưl mah, leh anăn guôm hŏng mnơ̆ng guôm ngă hŏng klĭt kan prŏng, leh anăn srăng hrô giê kkung gơ̆. 12. Diñu srăng mă jih jang mnơ̆ng yua pioh kơ bruă yua hlăm adŭ doh jăk, leh anăn dưm digơ̆ hlăm čhiăm piơk, leh anăn guôm hŏng mnơ̆ng guôm ngă hŏng klĭt kan prŏng, leh anăn dưm ti dlông grê. 13. Diñu srăng mă hĕ hbâo mơ̆ng knưl, leh anăn lang sa blah čhiăm hrah jŭ ti dlông knưl. 14. Leh anăn diñu srăng dưm ti dlông dŏ anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ knưl pioh yua kơ bruă tinăn: kpur pui, uăk rưng, kdroh, hmăm, jih jang mnơ̆ng yua kơ knưl, leh anăn diñu srăng lang ti dlông dŏ anăn mnơ̆ng guôm ngă hŏng klĭt kan prŏng, leh anăn srăng hrô giê kkung gơ̆. 15. Tơdah leh Arôn leh anăn phung anak êkei ñu guôm adŭ doh jăk leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ adŭ doh jăk, êjai phung ƀuôn sang đuĕ nao, phung anak êkei Kôhat srăng hriê kkung dŏ anei, ƀiădah diñu amâo dưi ruêh ôh mnơ̆ng doh jăk huĭdah diñu djiê. Anăn jing mnơ̆ng hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn phung anak êkei Kôhat srăng kkung. 16. Êlêasar anak êkei khua ngă yang Arôn srăng mâo bruă kiă kriê êa boh ôliwơ kơ pui kđen, mnơ̆ng ƀâo mngưi, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ nanao, leh anăn êa ƀâo mngưi pioh trôč mbĭt hŏng bruă kiă kriê jih sang čhiăm leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm gơ̆, adŭ doh jăk leh anăn mnơ̆ng yua kơ gơ̆. 17. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Arôn. 18. Đăm brei ôh găp djuê phung Kôhat rai tuč mơ̆ng krah phung Lêwi. 19. Ƀiădah ngă snei kơ diñu čiăng kơ diñu dôk hdĭp leh anăn amâo djiê ôh tơdah diñu nao giăm mnơ̆ng doh jăk hĭn. Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng mŭt leh anăn ktrâo bruă kơ grăp čô diñu. 20. Ƀiădah diñu amâo srăng mŭt ôh čiăng dlăng kơ mnơ̆ng doh jăk, wăt tơdah bhiâo dưn, huĭdah diñu djiê. 21. Yêhôwa lač kơ Môis. 22. Yap msĕ mơh phung anak êkei Gêrsôn tui si găp djuê diñu, tui si sang ama diñu. 23. Mơ̆ng phung mâo 30 thŭn truh kơ 50 thŭn, ih srăng yap diñu, jih jang phung dưi mŭt hlăm bruă pioh ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 24. Anei bruă phung găp djuê Gêrsôn srăng ngă, leh anăn mnơ̆ng diñu srăng kkung. 25. Diñu srăng kkung čhiăm păng sang čhiăm, leh anăn sang čhiăm klei bi kƀĭn mbĭt hŏng mnơ̆ng guôm gơ̆, leh anăn mnơ̆ng guôm ngă hŏng klĭt biăp dôk ti dlông gơ̆, leh anăn čhiăm păng ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 26. Čhiăm păng ti wăl, leh anăn čhiăm păng ti ƀăng bhă mŭt wăl jŭm dar sang čhiăm, leh anăn knưl klei kă digơ̆, leh anăn jih jang mnơ̆ng pioh yua kơ gơ̆. Leh anăn diñu srăng ngă jih jang bruă djŏ kơ dŏ anăn. 27. Jih jang bruă phung anak êkei Gêrsôn srăng ngă tui si klei Arôn leh anăn phung anak êkei ñu mtă, kơ jih jang mnơ̆ng diñu srăng kkung, leh anăn kơ jih jang bruă pioh diñu ngă. Leh anăn ih srăng jao kơ diñu kiă kriê jih jang mnơ̆ng diñu srăng kkung. 28. Anăn bruă phung găp djuê phung anak êkei Gêrsôn hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. Leh anăn diñu srăng ngă bruă tui si Ithamar anak êkei khua ngă yang Arôn dlăng. 29. Brei ih yap phung anak êkei Mêrari tui si găp djuê diñu, tui si sang ama diñu. 30. Ih srăng yap diñu mơ̆ng phung mâo 30 thŭn truh kơ 50 thŭn, jih jang phung dưi mŭt hlăm bruă pioh ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 31. Anei mnơ̆ng arăng jao kơ diñu kkung, jing jih jang bruă diñu hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, mdhă sang čhiăm mbĭt hŏng giê kkung, kmeh, leh anăn mdhô̆ gơ̆. 32. Leh anăn kmeh wăl jŭm dar mbĭt hŏng mdhô̆, giê knơ̆ng klei kă, mbĭt hŏng jih jang dŏ digơ̆ leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ digơ̆. Brei ih hưn anăn dŏ dô ih jao diñu kkung. 33. Anăn bruă kơ phung găp djuê anak êkei Mêrari, jih jang bruă diñu hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, tui si Ithamar anak êkei khua ngă yang Arôn gai. 34. Môis, Arôn leh anăn phung khua phung ƀuôn sang bi kƀĭn yap phung anak êkei Kôhat tui si găp djuê diñu leh anăn tui si sang ama diñu. 35. Mơ̆ng phung mâo 30 thŭn truh kơ 50 thŭn, jih jang dưi mŭt hlăm bruă pioh ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 36. Ênoh yap tui si găp djuê diñu mâo 2.750 čô. 37. Dŭm anăn ênoh yap phung găp djuê Kôhat, jih jang phung ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, phung Môis leh anăn Arôn yap tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 38. Ênoh yap phung anak êkei Gêrsôn tui si găp djuê diñu leh anăn tui si sang ama diñu. 39. Mơ̆ng phung mâo 30 thŭn truh kơ 50 thŭn, jih jang phung dưi mŭt hlăm bruă pioh ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 40. Ênoh yap tui si găp djuê diñu, tui si sang ama diñu mâo 2.630 čô. 41. Dŭm anăn ênoh yap phung găp djuê anak êkei Gêrsôn, jih jang phung ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, phung Môis leh anăn Arôn yap leh tui si klei Yêhôwa mtă. 42. Ênoh yap phung găp djuê anak êkei Mêrari tui si găp djuê diñu, tui si sang ama diñu. 43. Mơ̆ng phung mâo 30 thŭn truh kơ 50 thŭn, jih jang dưi mŭt hlăm bruă pioh ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 44. Ênoh yap tui si phung găp djuê diñu mâo 3.200 čô. 45. Dŭm anăn ênoh yap găp djuê phung anak êkei Mêrari, phung Môis leh anăn Arôn yap leh tui si klei Yêhôwa mtă kơ Môis. 46. Jih jang phung Lêwi arăng yap leh, phung Môis, Arôn leh anăn phung khua Israel yap leh, tui si găp djuê diñu leh anăn tui si sang ama diñu. 47. Mơ̆ng phung mâo 30 thŭn truh kơ 50 thŭn, jih jang dưi mŭt hlăm bruă pioh ngă bruă leh anăn kkung mnơ̆ng hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 48. Phung diñu arăng yap leh mâo 8.580 čô. 49. Tui si klei Yêhôwa mtă kơ Môis, arăng mdưm diñu grăp čô kơ bruă diñu pô pioh yua leh anăn kkung dŏ dô. Snăn arăng yap leh diñu tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Kdrêč 5. Klei suôt phung čhŏ mơ̆ng wăl. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Mtă bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel brei suôt hĕ jih jang mnuih djŏ phŭng mơ̆ng wăl, leh anăn hlei pô mâo klei bi ƀlĕ, leh anăn jih jang čhŏ kyua sô̆ hŏng sa čô djiê leh. 3. Brei diih suôt phung êkei wăt mniê, suôt diñu kơ êngao wăl, snăn diñu amâo srăng bi čhŏ wăl diñu ôh ti krah anôk anăn kâo dôk. 4. Phung ƀuôn sang Israel ngă snăn leh anăn suôt diñu kơ êngao wăl. Snăn phung ƀuôn sang Israel ngă tui si Yêhôwa lač leh kơ Môis. Klei bhiăn lŏ bi wĭt mnơ̆ng. Êlan 5. Yêhôwa lač kơ Môis, 6. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah sa čô êkei amâodah sa čô mniê ngă sa mta klei soh mnuih khăng ngă êjai amâo dôk sĭt suôr ôh hŏng Yêhôwa leh anăn pô anăn jing soh leh. 7. Ñu srăng hưn klei soh ñu ngă leh, leh anăn ñu srăng lŏ bi wĭt ênŭm kyua klei soh ñu, lŏ thiăm kơ dŏ anăn sa kdrêč hlăm êma, leh anăn srăng jao mnơ̆ng anăn kơ pô ñu bi msoh leh. 8. Ƀiădah tơdah mnuih anăn amâo mâo găp djuê giăm dưi mă tŭ mnơ̆ng arăng bi wĭt kyua klei soh anăn ôh, mnơ̆ng bi wĭt anăn arăng srăng ba kơ Yêhôwa brei kơ khua ngă yang lŏ thiăm kơ biăp knô kơ klei bi doh klei soh. Hŏng biăp anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh kơ ñu. 9. Jih jang mnơ̆ng myơr, jih jang mnơ̆ng doh jăk mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel, mnơ̆ng diñu ba kơ khua ngă yang srăng jing dŏ gơ̆. 10. Leh anăn mnơ̆ng doh jăk jih jang êkei srăng jing dŏ gơ̆. Ya mnơ̆ng sa čô êkei brei leh kơ khua ngă yang srăng jing dŏ gơ̆. Klei bhiăn kơ klei trih. Êlan 11. Yêhôwa lač kơ Môis, 12. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah mô̆ sa čô êkei klah đuĕ leh anăn amâo dôk sĭt suôr ôh hŏng gơ̆. 13. Tơdah sa čô êkei đih ngă soh hŏng ñu, leh anăn klei anăn hgăm kơ ală ung ñu, leh anăn klei anăn amâo êdah ôh, wăt tơdah ñu bi čhŏ leh ñu pô, leh anăn amâo mâo pô hưn ôh klei ñu ngă, kyuadah arăng amâo mâo mă ñu ôh êjai ñu ngă. 14. Leh anăn tơdah klei mĭn trih truh kơ gơ̆, leh anăn gơ̆ trih kơ mô̆ gơ̆ pô bi čhŏ leh ñu pô, amâodah tơdah klei mĭn trih truh kơ gơ̆, leh anăn gơ̆ trih kơ mô̆ gơ̆, ƀiădah ñu amâo tuôm bi čhŏ ñu pô ôh. 15. Hlăk anăn êkei anăn srăng atăt mô̆ gơ̆ kơ khua ngă yang, leh anăn djă ba mnơ̆ng myơr kyua ñu tui si klei bhiăn, sa kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ mdê ôrgơ. Gơ̆ amâo srăng hlĭng êa boh ôliwơ leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi ti dlông dŏ anăn ôh, kyuadah dŏ anăn jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ klei trih, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ klei bi hdơr, čiăng bi hdơr kơ klei wê. 16. Khua ngă yang srăng brei mniê anăn nao giăm kơ sang čhiăm, leh anăn brei ñu dôk ti anăp Yêhôwa. 17. Khua ngă yang srăng mă êa doh jăk hlăm sa boh čeh lăn, leh anăn mă đa đa ƀruih mơ̆ng tria hlăm sang čhiăm leh anăn dưm gơ̆ hlăm êa. 18. Khua ngă yang srăng brei mniê dôk ti anăp Yêhôwa, ruh hĕ ƀŭk ti boh kŏ mniê leh anăn dưm ti kngan mniê mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ klei bi hdơr. Anăn jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ klei trih. Khua ngă yang srăng djă hlăm kngan ñu êa klei phĭ bi truh klei tăm pah. 19. Khua ngă yang srăng brei mniê anăn kat asei leh anăn lač kơ ñu, Tơdah amâo mâo sa čô êkei tuôm đih leh hŏng ih ôh, leh anăn tơdah ih amâo tuôm klah đuĕ ngă klei čhŏ ôh êjai ih dôk ti gŭ klei dưi ung ih, ih srăng jing êngiê kơ êa klei phĭ anei bi truh klei tăm pah. 20. Ƀiădah tơdah ih klah đuĕ wăt tơdah ih dôk ti gŭ klei dưi ung ih, leh anăn tơdah ih bi čhŏ hĕ ih pô, leh anăn sa čô êkei mkăn amâo djŏ ung ih ôh đih leh hŏng ih, 21. Hlăk anăn khua ngă yang brei mniê kat asei kơ klei tăm pah, leh anăn lač kơ mniê, Brei Khua Yang mjing ih mnơ̆ng tăm pah leh, leh anăn mnơ̆ng arăng dlao wač ti krah phung ƀuôn sang ih, êjai Yêhôwa brei pha ih kdjuôt leh anăn asei mlei ih bŏk. 22. Brei êa anei bi truh klei tăm pah mŭt hlăm tian prôč ih, leh anăn bi bŏk asei mlei ih, leh anăn bi kdjuôt pha ih. Leh anăn mniê anăn srăng lač, Amen, amen. 23. Leh anăn khua ngă yang srăng čih klei tăm pah anei hlăm sa pŏk hră, leh anăn ñu srăng rao gơ̆ hŏng êa phĭ. 24. Leh anăn ñu srăng brei mniê anăn mnăm êa klei phĭ bi truh klei tăm pah, leh anăn êa bi truh klei tăm pah srăng mŭt hlăm ñu, brei mâo klei ruă kjham. 25. Khua ngă yang srăng mă mơ̆ng kngan mniê anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ klei trih, leh anăn srăng hdai mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ ti anăp Yêhôwa, leh anăn ba gơ̆ kơ knưl. 26. Khua ngă yang srăng mă sa kpăt mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ jing kdrêč bi hdơr, leh anăn čuh gơ̆ ti dlông knưl. Leh klei anăn ñu srăng brei mniê anăn êa anăn. 27. Tơdah leh gơ̆ brei mniê anăn mnăm êa, tơdah mniê anăn bi čhŏ leh ñu pô, leh anăn amâo dôk sĭt suôr ôh hŏng ung ñu, êa bi truh klei tăm pah srăng mŭt hlăm ñu, leh anăn mjing klei ruă kjham. Asei mlei ñu srăng bŏk, pha ñu srăng kdjuôt, leh anăn mniê anăn srăng jing mnơ̆ng tăm pah ti krah phung ƀuôn sang ñu. 28. Ƀiădah tơdah mniê anăn amâo tuôm bi čhŏ ñu pô ôh, leh anăn ñu jing êngeh, snăn ñu srăng jing êngiê, leh anăn ñu srăng kkiêng kơ phung anak. 29. Anăn klei bhiăn tơdah mâo klei trih, tơdah sa čô mô̆ wăt tơdah dôk ti gŭ klei dưi ung ñu, klah đuĕ leh anăn bi čhŏ ñu pô. 30. Amâodah tơdah klei bi čhŏ ñu pô, amâodah tơdah klei mĭn trih truh kơ sa čô êkei, leh anăn ñu trih mô̆ ñu, ñu srăng brei mniê anăn dôk ti anăp Yêhôwa, leh anăn khua ngă yang srăng ngă hŏng ñu tui hlue jih klei bhiăn anăn. 31. Snăn ung srăng jing êngiê kơ klei wê, ƀiădah mniê srăng klam klei wê ñu. Kdrêč 6. Klei bhiăn kơ sa čô Nasirit. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Tơdah sa čô êkei amâodah mniê êjai ngă klei ƀuăn sa čô Nasirit čiăng pioh brei ñu pô kơ Yêhôwa. 3. Ñu srăng kăm êa boh kriăk ƀâo leh anăn êa kpiê mrâo djiêt. Ñu amâo dưi mnăm ôh êa boh kriăk ƀâo, amâodah ƀơ̆ng boh kriăk ƀâo mrâo amâodah krô leh. 4. Êjai jih hruê klei pioh brei ñu pô, ñu amâo dưi ƀơ̆ng ôh sa mnơ̆ng kbiă hriê mơ̆ng phŭn boh kriăk ƀâo, wăt asăr mjeh amâodah klĭt. 5. Êjai jih jang hruê klei ñu ƀuăn kơ klei pioh brei ñu pô, ñu amâo dưi kuêh ôh ƀŭk ñu, tơl bi jih hruê ñu pioh brei ñu pô kơ Yêhôwa. Ñu srăng jing doh jăk, brei ñu lui ƀŭk ñu dlông. 6. Êjai jih jang hruê ñu pioh brei ñu pô kơ Yêhôwa, ñu amâo dưi nao giăm asei mlei djiê ôh. 7. Ñu amâo dưi bi čhŏ ñu pô ôh kyua ama ñu, amĭ ñu, ayŏng adei ñu, amâodah amai adei ñu tơdah digơ̆ djiê, kyuadah klei ñu pioh brei ñu pô kơ Yêhôwa dôk ti boh kŏ ñu. 8. Êjai jih jang hruê klei pioh brei ñu pô, ñu jing doh jăk kơ Yêhôwa. 9. Tơdah sa čô djiê bhiâo riâo rit giăm ñu, leh anăn ñu bi čhŏ boh kŏ ñu pioh brei leh, snăn ñu srăng kuêh ƀŭk ñu ti hruê klei bi doh ñu. Ñu srăng kuêh gơ̆ ti hruê tal kjuh. 10. Ti hruê tal sa păn ñu srăng djă ba kơ khua ngă yang dua drei mgăm amâodah dua drei êđai ktrâo ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 11. Khua ngă yang srăng myơr sa drei jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei mkăn jing mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn ngă klei bi doh klei soh ñu, kyuadah ñu ngă soh leh kyua asei mlei djiê, leh anăn ñu srăng pioh brei boh kŏ ñu hruê anăn mơh. 12. Leh anăn pioh brei ñu pô kơ Yêhôwa tui si dŭm hruê klei pioh brei ñu pô, leh anăn đoh ba sa drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn jing mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn. Ƀiădah hruê ñu pioh brei ñu pô tal êlâo amâo yap ôh, kyuadah klei ñu pioh brei ñu pô jing čhŏ leh. 13. Anei klei bhiăn kơ mnuih Nasarit: Tơdah bi ruê̆ leh hruê kơ klei pioh brei ñu pô, arăng srăng atăt ba ñu kơ ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 14. Leh anăn ñu srăng myơr mnơ̆ng ñu brei kơ Yêhôwa Sa drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh, jing mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn sa drei êđai biăp ana mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei biăp knô amâo mâo anôk jhat ôh, jing mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. 15. Leh anăn sa boh bai kpŭng amâo mâo kpei, ƀañ ngă hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, leh anăn ƀañ êpih amâo mâo kpei mia hŏng êa boh ôliwơ, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ wăt mnơ̆ng myơr mnăm. 16. Khua ngă yang srăng bi êdah mnơ̆ng anăn ti anăp Yêhôwa, leh anăn myơr mnơ̆ng ñu myơr kyua klei soh leh anăn mnơ̆ng ñu myơr čuh. 17. Ñu srăng myơr kơ Yêhôwa biăp knô jing mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang mbĭt hŏng bai kpŭng amâo mâo kpei. Khua ngă yang srăng myơr mbĭt mơh mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 18. Mnuih Nasarit srăng kuêh boh kŏ ñu pioh brei leh kơ Yêhôwa ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. Ñu srăng mă ƀŭk mơ̆ng boh kŏ ñu pioh brei leh kơ Yêhôwa, leh anăn dưm gơ̆ ti dlông pui dôk ti gŭ mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang. 19. Khua ngă yang srăng mă mra biăp knô tơdah tŭk ksă leh, leh anăn sa klŏ ƀañ amâo mâo kpei mơ̆ng bai, leh anăn sa pŏk ƀañ pih amâo mâo kpei, leh anăn srăng dưm dŏ anăn ti kngan mnuih Nasarit leh ñu kuêh leh ƀŭk kơ klei pioh brei ñu pô. 20. Khua ngă yang srăng hdai dŏ anăn jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa. Dŏ anăn jing kdrêč doh jăk pioh kơ khua ngă yang, mbĭt hŏng đah da hdai leh, leh anăn pha myơr leh. Leh klei anăn mnuih Nasarit dưi mnăm êa boh kriăk ƀâo. 21. Anăn jing klei bhiăn kơ mnuih Nasarit ngă leh klei ƀuăn, mnơ̆ng ñu myơr kơ Yêhôwa srăng jing tui si ñu ƀuăn êjai jing mnuih Nasarit. Êbeh kơ mnơ̆ng mkăn ñu dưi mâo tui si klei ƀuăn ñu ngă leh. Snăn ñu srăng ngă tui si klei bhiăn kơ klei pioh brei ñu jing sa čô mnuih Nasarit. Klei khua ngă yang hơêč hmưi. Êlan 22. Yêhôwa lač kơ Môis, 23. Lač bĕ kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu, snei diih srăng hơêč hmưi kơ phung ƀuôn sang Israel. Diih srăng lač kơ diñu: 24. Akâo kơ Yêhôwa brei klei jăk jĭn kơ ih, leh anăn kiă kriê ih. 25. Akâo kơ Yêhôwa mtrang ƀô̆ mta ñu kơ ih, leh anăn pap kơ ih. 26. Akâo kơ Yêhôwa kngưr dlăng kơ ih, leh anăn brei klei êđăp ênang kơ ih. 27. Msĕ snăn diñu srăng dưm anăn kâo ti dlông phung ƀuôn sang Israel, leh anăn kâo srăng brei klei jăk jĭn kơ diñu. Kdrêč 7. Mnơ̆ng myơr kơ klei pioh brei knưl. Êlan 1. Ti hruê leh Môis mdơ̆ng sang čhiăm, trôč leh êa ƀâo mngưi, leh anăn pioh brei gơ̆ mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng yua kơ gơ̆, trôč leh êa ƀâo mngưi, leh anăn pioh brei knưl mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng yua kơ gơ̆. 2. Phung khua Israel, phung khua kơ sang ama diñu, phung khua kơ phung găp djuê kiă kriê phung arăng yap leh. 3. Myơr leh anăn ba mnơ̆ng diñu myơr ti anăp Yêhôwa: năm boh êdeh mâo mnơ̆ng guôm, leh anăn 12 drei êmô, sa boh êdeh kơ dua čô khua, leh anăn sa drei êmô kơ grăp čô khua. Diñu myơr mnơ̆ng anăn ti anăp sang čhiăm. 4. Hlăk anăn Yêhôwa lač kơ Môis: 5. Tŭ bĕ mnơ̆ng anei mơ̆ng diñu, pioh yua digơ̆ kơ bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn brei digơ̆ kơ phung Lêwi, kơ grăp čô tui si bruă ñu. 6. Snăn Môis mă êdeh leh anăn êmô anăn, leh anăn brei digơ̆ kơ phung Lêwi. 7. Ñu brei dua boh êdeh leh anăn pă drei êmô kơ phung anak êkei Gêrsôn tui si bruă diñu. 8. Ñu brei pă boh êdeh leh anăn sa păn drei êmô kơ phung anak êkei Mêrari tui si bruă diñu, ti gŭ klei Ithamar anak êkei khua ngă yang Arôn kiă kriê. 9. Ƀiădah ñu amâo brei ôh kơ phung anak êkei Kôhat, kyuadah arăng jao kơ diñu kiă kriê mnơ̆ng doh jăk arăng kkung ti mra. 10. Phung khua myơr mnơ̆ng myơr kơ klei pioh brei knưl ti hruê arăng trôč gơ̆ hŏng êa ƀâo mngưi, leh anăn phung khua myơr mnơ̆ng diñu myơr ti anăp knưl. 11. Yêhôwa lač kơ Môis, Diih srăng myơr mnơ̆ng diih myơr, sa čô khua grăp hruê, kơ klei pioh brei knưl. 12. Pô myơr mnơ̆ng ñu myơr hruê êlâo hĭn jing Nahasôn anak êkei Aminadap mơ̆ng găp djuê Yuđa. 13. Leh anăn mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 14. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 15. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, jing mnơ̆ng myơr čuh. 16. Sa drei bê knô, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 17. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Nahasôn anak êkei Aminadap myơr. 18. Ti hruê tal dua, Nêthanel anak êkei Suar, khua kơ găp djuê Isakar, myơr mnơ̆ng. 19. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 20. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 21. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, jing mnơ̆ng myơr čuh. 22. Sa drei bê knô, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 23. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Nêthanel anak êkei Suar myơr. 24. Ti hruê tal tlâo, Êliap anak êkei Hêlôn, khua kơ phung êkei găp djuê Sabulôn. 25. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 26. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 27. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, jing mnơ̆ng myơr čuh. 28. Sa drei bê knô, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 29. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Êliap anak êkei Hêlôn myơr. 30. Ti hruê tal pă, Êlisur anak êkei Sêdeur, khua kơ phung êkei găp djuê Ruben. 31. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 32. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 33. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, jing mnơ̆ng myơr čuh. 34. Sa drei bê knô, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 35. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Êlisur anak êkei Sêdeur myơr. 36. Ti hruê tal êma, Sêlumiêl anak êkei Surisadai, khua kơ phung êkei găp djuê Simêôn. 37. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk, jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 38. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 39. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn jing mnơ̆ng myơr čuh. 40. Sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 41. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Sêlumiêl anak êkei Surisadai myơr. 42. Ti hruê tal năm, Êlisap anak êkei Đêuel, khua kơ phung êkei găp djuê Gat. 43. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 44. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 45. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn jing mnơ̆ng myơr čuh. 46. Sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 47. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Êlisap anak êkei Đêuel myơr. 48. Ti hruê tal kjuh, Êlisama anak êkei Amithut, khua kơ phung êkei găp djuê Êphraim. 49. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 50. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 51. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, jing mnơ̆ng myơr čuh. 52. Sa drei bê knô, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 53. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Êlisama anak êkei Amithut myơr. 54. Ti hruê tal sa păn, Gamaliel anak êkei Pêdasur, khua kơ phung êkei găp djuê Manasê. 55. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 50. Sa boh jam mah, boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel, bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 57. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, jing mnơ̆ng myơr čuh. 58. Sa drei bê knô, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 59. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anei mnơ̆ng Gamaliel anak êkei Pêdasur myơr. 60. Ti hruê tal dua păn, Abidan anak êkei Gêđêôni, khua kơ phung êkei găp djuê Benjamin. 61. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk, boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk, boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 62. Sa boh jam mah boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 63. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn jing mnơ̆ng myơr čuh. 64. Sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 65. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn. Anei mnơ̆ng Abidan anak êkei Gêđêôni myơr. 66. Ti hruê tal 10, Ahiêser anak êkei Amisadai, khua kơ phung êkei găp djuê Dan. 67. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 68. Sa boh jam mah boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 69. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn jing mnơ̆ng myơr čuh. 70. Sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 71. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn. Anei mnơ̆ng Ahiêser anak êkei Amisadai myơr. 72. Ti hruê tal 10, Sapagiêl anak êkei Ôkran, khua kơ phung êkei găp djuê Aser. 73. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 74. Sa boh jam mah boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 75. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn jing mnơ̆ng myơr čuh. 76. Sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 77. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn. Anei mnơ̆ng Pagiêl anak êkei Ôkran myơr. 78. Ti hruê tal 12, Ahira anak êkei Ênan, khua kơ phung êkei găp djuê Naptali. 79. Mnơ̆ng ñu myơr jing sa boh hlâo prăk boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, sa boh hmăm prăk boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Jih dua dŏ anăn bŏ hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr čuh. 80. Sa boh jam mah boh ktrŏ gơ̆ 10 sêkel bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 81. Sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, sa drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn jing mnơ̆ng myơr čuh. 82. Sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 83. Leh anăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, dua drei êmô, êma drei biăp knô, êma drei bê knô, êma drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn. Anei mnơ̆ng Ahira anak êkei Ênan myơr. 84. Anăn mơ̆ng phung khua Israel myơr pioh brei knưl ti hruê arăng trôč gơ̆ êa ƀâo mngưi, 12 boh hlâo prăk, 12 boh hmăm prăk, 12 boh jam mah. 85. Grăp boh hlâo prăk boh ktrŏ gơ̆ 130 sêkel, leh anăn grăp boh hmăm boh ktrŏ gơ̆ 70 sêkel. Boh ktrŏ jih jang mnơ̆ng hŏng prăk mâo 2.400 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. 86. 12 boh jam mah bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi, boh ktrŏ grăp boh jam 10 sêkel, tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Boh ktrŏ jih jang jam mah mâo 120 sêkel. 87. Jih jang êmô biăp kơ mnơ̆ng myơr čuh mâo 12 drei êmô knô, 12 drei biăp knô, 12 drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. leh anăn 12 drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 88. Jih jang êmô biăp kơ klei ngă yang myơr mơ̆ng kơ klei êđăp ênang mâo 24 drei êmô, 60 drei biăp knô, 60 drei bê knô, 60 drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. Anăn mnơ̆ng myơr kơ klei pioh brei knưl leh arăng trôč gơ̆ êa ƀâo mngưi. 89. Tơdah Môis mŭt hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn čiăng blŭ hrăm hŏng Yêhôwa, ñu hmư̆ asăp blŭ kơ ñu mơ̆ng dlông anôk pap brei ti dlông hip klei hưn plah wah dua čêrubim, leh anăn asăp anăn blŭ kơ ñu. Kdrêč 8. Arôn mdơ̆ng pui kđen. Êlan 1, Yêhôwa lač kơ Môis: 2, lač bĕ kơ Arôn, tơdah ih mdơ̆ng pui kđen, kjuh boh pui kđen anăn srăng bi mngač ti anăp jơ̆ng diăn. 3, Arôn ngă snăn, ñu mdơ̆ng pui kđen gơ̆ čiăng bi mngač ti anăp jơ̆ng diăn, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 4, anei klei mbruă arăng ngă jơ̆ng diăn: hŏng mah arăng tia mơ̆ng jơ̆ng truh ti mnga ñu jing bruă arăng tia tui si rup Yêhôwa ktrâo leh kơ Môis. Msĕ snăn ñu ngă jơ̆ng diăn. Klei pioh brei phung Lêwi. Êlan 5. Yêhôwa lač kơ Môis: 6, mă bĕ phung Lêwi mơ̆ng krah phung ƀuôn sang Israel leh anăn bi doh hĕ diñu. 7, snei brei ih ngă kơ diñu čiăng bi doh diñu: Hƀrah êa klei bi doh ti dlông diñu. Brei diñu kuêh jih jang mlâo asei mlei diñu, boh čhiăm ao diñu, leh anăn bi doh diñu pô. 8, leh anăn brei diñu mă sa drei êmô knô dam mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, leh anăn brei ih mă sa drei êmô knô dam mkăn jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 9, brei ih bi êdah phung Lêwi ti anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn bi kƀĭn jih jang phung ƀuôn sang Israel. 10, tơdah ih bi êdah phung Lêwi ti anăp Yêhôwa, phung ƀuôn sang Israel srăng bă kngan diñu ti phung Lêwi. 11, leh anăn Arôn srăng myơr phung Lêwi ti anăp Yêhôwa jing mnơ̆ng myơr hdai mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ Yêhôwa. 12, leh anăn phung Lêwi srăng bă kngan diñu ti boh kŏ jih jang êmô knô, leh anăn ih srăng myơr sa drei jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei mkăn jing mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa čiăng ngă klei bi doh klei soh phung Lêwi. 13, ih srăng brei phung Lêwi đru Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, leh anăn ih srăng myơr diñu jing mnơ̆ng myơr hdai kơ Yêhôwa. 14, snăn ih srăng pioh brei phung Lêwi mơ̆ng krah phung ƀuôn sang Israel, leh anăn phung Lêwi srăng jing phung kâo. 15, leh klei anăn phung Lêwi srăng mŭt mă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, tơdah ih bi doh diñu leh, leh anăn myơr diñu jing mnơ̆ng myơr hdai. 16, kyuadah kâo pô brei leh ênŭm jih jang diñu kơ kâo mơ̆ng krah phung ƀuôn sang Israel hrô kơ jih jang phung anak kkiêng tal êlâo mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang Israel. 17, kyuadah jih jang phung anak kkiêng tal êlâo hlăm phung ƀuôn sang Israel jing dŏ kâo, mnuih wăt hlô mnơ̆ng. Hlăm hruê kâo bi mdjiê leh jih jang phung anak kkiêng tal êlâo hlăm čar Êjip, kâo pioh brei leh diih kơ kâo pô. 18, leh anăn kâo mă leh phung Lêwi hrô kơ jih jang phung anak kkiêng tal êlâo mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel. 19, leh anăn kâo brei leh phung Lêwi jing mnơ̆ng brei kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu mơ̆ng krah phung ƀuôn sang Israel ngă bruă kơ phung ƀuôn sang Israel ti sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn ngă klei bi doh klei soh phung ƀuôn sang Israel, čiăng amâo mâo ôh klei truh jhat ti krah phung ƀuôn sang Israel tơdah phung ƀuôn sang Israel nao giăm adŭ doh jăk. Êlan 20. Snăn Môis, Arôn leh anăn jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn ngă hŏng phung Lêwi tui si jih jang klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis djŏ kơ phung Lêwi. Snăn phung ƀuôn sang Israel ngă hŏng diñu. 21. Phung Lêwi bi doh diñu pô kơ klei soh leh anăn boh čhiăm ao diñu. Arôn myơr diñu jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa, leh anăn Arôn ngă klei bi doh klei soh diñu čiăng bi doh diñu. 22. Leh klei anăn phung Lêwi mŭt mă bruă diñu hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, đru Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis djŏ kơ phung Lêwi, snăn arăng ngă hŏng diñu. Thŭn bi kčah kơ phung Lêwi djă bruă. 23. Yêhôwa lač kơ Môis: 24. Anei klei djŏ kơ phung Lêwi mơ̆ng phung mâo 25 thŭn leh anăn êbeh, diñu srăng mŭt mă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 25. Leh anăn mơ̆ng 50 thŭn diñu srăng kbiă mơ̆ng bruă leh anăn amâo lŏ mă bruă ôh. 26. Ƀiădah kăp đru phung ayŏng adei diñu hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, čiăng kiă kriê mnơ̆ng arăng jao leh kơ diñu, leh anăn diñu amâo srăng ngă bruă ôh. Brei ih ngă snăn kơ phung Lêwi êjai jao bruă kơ diñu. Kdrêč 9. Klei hdơr pioh klei găn. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis hlăm kdrăn tač Sinai, mlan tal 1, thŭn tal 2, leh diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip, lač: 2. Brei phung ƀuôn sang Israel hdơr pioh klei găn ti hruê bi kčah leh. 3. Ti hruê 14 mlan anei ti tlam, brei diih hdơr pioh gơ̆ tui si hruê bi kčah leh. Brei diih hdơr pioh gơ̆ tui hlue jih jang klei bhiăn leh anăn jih jang klei mtă. 4. Snăn Môis lač kơ phung ƀuôn sang Israel, brei diñu hdơr pioh klei găn. 5. Leh anăn diñu hdơr pioh klei găn hlăm mlan tal 1, ti hruê 14 mlan anăn, ti tlam hlăm kdrăn tač Sinai. Snăn phung ƀuôn sang Israel ngă leh tui hlue jih jang klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 6. Leh anăn mâo đa đa mnuih čhŏ leh kyua sô̆ hŏng asei mlei mnuih djiê, snăn diñu amâo dưi ôh hdơr pioh klei găn hruê anăn. Leh anăn hruê anăn diñu hriê ti anăp Môis leh anăn Arôn. 7. Leh anăn phung mnuih anăn lač kơ Môis: Hmei jing čhŏ leh kyua sô̆ asei mlei mnuih djiê. Si ngă arăng ghă hmei myơr mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa ti hruê bi kčah leh ti krah phung ƀuôn sang Israel? 8. Môis lač kơ diñu: Guôn bĕ, čiăng kâo dưi hmư̆ ya klei Yêhôwa srăng mtă klei djŏ kơ diih. 9. Yêhôwa lač kơ Môis: 10. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah sa čô hlăm phung diih amâodah hlăm phung anak čô diih jing čhŏ kyua sô̆ asei mlei djiê, amâodah hiu hlăm anôk kbưi, ăt ñu srăng hdơr pioh klei găn kơ Yêhôwa. 11. Hlăm mlan 2 ti hruê 14 ti tlam, diñu srăng hdơr pioh gơ̆. Diñu srăng ƀơ̆ng gơ̆ hŏng kpŭng amâo mâo kpei leh anăn djam phĭ. 12. Diñu amâo srăng lui sa mnơ̆ng ôh truh ti aguah, kăn bi joh sa ƀĕ klang gơ̆ rei. Diñu srăng hdơr pioh gơ̆ tui si jih jang klei mtă djŏ kơ klei găn. 13. Ƀiădah pô jing doh leh anăn amâo hiu anôk kbưi, ƀiădah amâo hdơr pioh ôh klei găn, pô anăn arăng srăng bi luč hĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu, kyuadah ñu amâo tuôm myơr mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa ôh ti hruê bi kčah leh. Mnuih anăn srăng klam klei soh ñu. 14. Leh anăn tơdah sa čô tue dôk jưh bhiâo ti krah diih, leh anăn čiăng hdơr pioh klei găn kơ Yêhôwa tui si klei mtă djŏ kơ klei găn leh anăn tui si klei bhiăn gơ̆, snăn ñu srăng ngă. Diih srăng mâo sa klei bhiăn kơ pô dôk jưh bhiâo leh anăn kơ mnuih ƀuôn sang pô. Knam ti dlông sang čhiăm. Êlan 15. Ti hruê arăng mdơ̆ng sang čhiăm, knam guôm sang čhiăm, sang čhiăm klei hưn, leh anăn ti tlam truh kơ aguah, knam dôk ti dlông sang čhiăm msĕ si pui. 16. Ñu jing nanao snăn, knam guôm sang čhiăm êjai hruê, leh anăn jing msĕ si pui êjai mlam. 17. Tơdah knam đĭ phă dlông mơ̆ng sang čhiăm, leh klei anăn phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao, leh anăn ti anôk knam trŭn dôk, tinăn phung ƀuôn sang Israel dôk jưh. 18. Phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao tui si klei Yêhôwa mtă, leh anăn diñu dôk jưh tui si klei Yêhôwa mtă mơh. Diñu dôk jưh tui si dŭm boh sui knam dôk ti dlông sang čhiăm. 19. Wăt tơdah knam ăt dôk ti dlông sang čhiăm lu hruê. Phung ƀuôn sang Israel ăt djă bruă Yêhôwa leh anăn amâo đuĕ nao ôh. 20. Tăp năng knam dôk ƀiă hruê ti dlông sang čhiăm, leh anăn diñu ăt dôk jưh tui si klei Yêhôwa mtă, leh anăn diñu đuĕ nao tui si klei Yêhôwa mtă mơh. 21. Tăp năng knam ăt dôk mơ̆ng tlam truh kơ aguah, leh anăn tơdah knam đĭ kơ dlông êjai aguah, diñu đuĕ nao yơh. Amâodah tơdah knam ăt dôk sa hruê leh anăn sa mlam, tơdah knam đĭ kơ dlông, diñu đuĕ nao yơh. 22. Thâodah knam ăt dôk ti dlông sang čhiăm dua hruê amâodah sa mlan, amâodah sui hĭn ăt dôk tinăn, phung ƀuôn sang Israel dôk jưh leh anăn amâo đuĕ nao ôh. Ƀiădah tơdah knam đĭ kơ dlông, diñu đuĕ nao yơh. 23. Diñu jưh tui si klei Yêhôwa mtă, leh anăn diñu đuĕ nao tui si klei Yêhôwa mtă mơh. Diñu ăt djă bruă Yêhôwa tui si Yêhôwa mtă kơ Môis. Kdrêč 10. Ki ayŭ ngă hŏng prăk. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Ngă bĕ dua ƀĕ ki prăk, brei ih tia digơ̆, leh anăn ih srăng yua digơ̆ čiăng iêu phung bi kƀĭn leh anăn hưn klei đuĕ nao. 3. Ƀiădah tơdah arăng ayŭ jih dua, jih jang phung bi kƀĭn srăng hriê kơ ih ti ƀăng bhă mŭt sang čhiăm klei bi kƀĭn. 4. Ƀiădah tơdah diñu ayŭ knŏng sa ƀĕ, hlăk anăn phung khua phung găp djuê Israel srăng bi kƀĭn hŏng ih. 5. Tơdah diih ayŭ brei nao kơ klei bi blah, phung dôk tĭng ngŏ srăng đuĕ nao. 6. Leh anăn tơdah diih ayŭ tal dua, phung dôk tĭng dhŭng srăng đuĕ nao. Arăng srăng ayŭ ki brei bi blah tơdah arăng brei diñu đuĕ nao. 7. Ƀiădah tơdah arăng čiăng brei phung ƀuôn sang bi kƀĭn, diih srăng ayŭ, ƀiădah diih amâo srăng ayŭ klei brei bi blah ôh. 8. Phung anak êkei Arôn, phung khua ngă yang, srăng ayŭ ki, ki anăn srăng jing klei bhiăn dôk nanao kơ diih hlăm jih jang ênuk. 9. Leh anăn hlăm čar diih, tơdah diih nao bi blah hŏng roh ktư̆ juă diih, snăn diih srăng ayŭ ki brei nao bi blah, čiăng kơ Yêhôwa Aê Diê diih hdơr kơ diih, leh anăn diih srăng tlaih kơ phung roh diih. 10. Msĕ mơh hlăm hruê diih hơ̆k mơak, hlăm hruê klei huă mnăm bi kčah leh, leh anăn ti phŭn mlan diih, brei diih ayŭ ki êjai diih myơr mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn êjai diih ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang. Diñu srăng đru diih mâo klei bi hdơr ti anăp Aê Diê diih. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. Phung ƀuôn sang Israel đuĕ mơ̆ng Sinai. Êlan 11. Hlăm thŭn tal dua, mlan 2, hruê 20 mlan anăn, knam đĭ kơ dlông mơ̆ng sang čhiăm klei hưn. 12. Leh anăn phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao mơ̆ng kdrăn tač Sinai, leh anăn knam trŭn dôk hlăm kdrăn tač Paran. 13. Diñu đuĕ nao tal êlâo tui si klei Yêhôwa mtă kơ Môis. 14. Čhiăm gru kơ phung êkei Yuđa đuĕ nao êlâo tui si phung diñu. Nahasôn anak êkei Aminadap jing khua kơ phung kahan diñu. 15. Nêthanel anak êkei Suar jing khua kơ phung kahan phung êkei găp djuê Isakar. 16. Êliap anak êkei Hêlôn jing khua kơ phung kahan phung êkei găp djuê Sabulôn. 17. Tơdah arăng ruh hĕ sang čhiăm phung anak êkei Gêrsôn leh anăn phung anak êkei Mêrari, phung kkung ba sang čhiăm đuĕ nao. 18. Čhiăm gru phung Ruben đuĕ nao tui si phung diñu. Êlisur anak êkei Sêdur jing khua kơ phung kahan diñu. 19. Sêlumiêl anak êkei Surisadai jing khua kơ phung kahan phung êkei găp djuê Simêôn. 20. Êliasap anak êkei Đêuêl jing khua kơ phung kahan phung êkei găp djuê Gat. 21. Leh anăn phung Kôhat đuĕ nao, kkung ba mnơ̆ng doh jăk, leh anăn arăng mdơ̆ng leh sang čhiăm êlâo kơ diñu truh. 22. Čhiăm gru phung êkei găp djuê Êphraim đuĕ nao tui si phung diñu. Êlisama anak êkei Amihut jing khua kơ phung kahan diñu. 23. Gamaliel anak êkei Pêdasur jing khua kơ phung kahan phung êkei găp djuê Manasê. 24. Abidan anak êkei Gidêôni jing khua kơ phung kahan êkei găp djuê Benjamin. 25. Leh anăn čhiăm gru phung êkei găp djuê Dan đuĕ nao tui si phung diñu, diñu jing phung gak ti tluôn jih jang phung găp djuê. Ahiser anak êkei Amisadai jing khua kơ phung kahan diñu. 26. Pagiel anak êkei Ôkran jing khua kơ phung kahan phung êkei găp djuê Aser. 27. Ahira anak êkei Ênan jing khua kơ phung kahan phung êkei găp djuê Naptali. 28. Snei jing pruê̆ phung ƀuôn sang Israel êbat tui si phung kahan diñu tơdah diñu đuĕ nao. 29. Môis lač kơ Hôbap anak êkei Rêuel sa čô Madian, kmha êkei Môis: Hmei đuĕ nao kơ anôk Yêhôwa lač leh, kâo srăng brei ñu kơ diih. Nao mbĭt hŏng hmei, leh anăn hmei srăng ngă jăk kơ ih, kyuadah Yêhôwa ƀuăn leh klei jăk kơ phung Israel. 30. Ƀiădah Hôbap lač kơ ñu: Kâo amâo srăng nao ôh, kâo srăng nao kơ čar leh anăn kơ phung ƀuôn sang kâo pô. 31. Leh anăn Môis lač: Kâo kwưh kơ ih, đăm đuĕ mơ̆ng hmei ôh, kyuadah ih thâo ti anôk hmei dưi jưh hlăm kdrăn tač, leh anăn ih dưi jing msĕ si ală kơ hmei. 32. Leh anăn tơdah ih nao mbĭt hŏng hmei, ya klei jăk Yêhôwa srăng ngă kơ hmei, msĕ snăn hmei srăng ngă jăk kơ ih. 33. Snăn diñu đuĕ nao mơ̆ng čư̆ Yêhôwa tlâo hruê êbat, leh anăn hip klei bi mguôp Yêhôwa nao ti anăp diñu tlâo hruê êbat, čiăng duah sa anôk mdei kơ diñu. 34. Knam Yêhôwa dôk ti dlông diñu êjai hruê tơdah diñu đuĕ nao mơ̆ng anôk jưh. 35. Tơdah hip đuĕ nao, Môis lač: Kgŭ bĕ ih, Ơ Yêhôwa, leh anăn brei phung roh ih bra đuĕ mdê mdê, leh anăn brei phung bi êmut kơ ih đuĕ ti anăp ih. 36. Leh anăn tơdah hip dôk mdei, ñu lač: Lŏ wĭt bĕ, Ơ Yêhôwa, kơ klăk klai Israel. Kdrêč 11. Yêhôwa ƀuăn brei čĭm. Êlan 1. Phung ƀuôn sang blŭ dŭñ dŭñ kơ knga Yêhôwa kyua klei dleh diñu. Tơdah Yêhôwa hmư̆ klei anăn, ñu čuh ai ngêñ, leh anăn pui Yêhôwa čuh ti krah diñu, leh anăn ƀơ̆ng ti knhal wăl. 2. Hlăk anăn phung ƀuôn sang ur kơ Môis, Môis wah lač kơ Yêhôwa, leh anăn pui mdei hĕ. 3. Snăn arăng pia anôk anăn Tabêra, kyuadah pui Yêhôwa čuh leh ti krah diñu. 4. Phung tue dôk ti krah phung Israel mâo klei mhao tluh snăk leh anăn wăt phung ƀuôn sang Israel lŏ hia leh anăn lač: Ơ, čiăng snăk mâo čĭm ƀơ̆ng. 5. Drei hdơr kơ kan drei ƀơ̆ng hơăi mang leh hlăm čar Êjip, kmŭn êa, kmŭn tŭk, êsŭn prŏng, êsŭn điêt, leh anăn êsŭn toi. 6. Ƀiădah ară anei klei mơai drei dlưh hrŏ leh, amâo mâo sa mta mnơ̆ng ôh ală drei ƀuh, knŏng mana. 7. Mana jing msĕ si asăr kôriandơ, dlăng msĕ si boh tâo ƀêdêlium. 8. Phung ƀuôn sang bra hiu duñ mana, leh anăn kwă bi kƀhĭ gơ̆ amâodah tlê gơ̆ hŏng êsŭng, leh anăn tŭk gơ̆ hlăm gŏ, leh anăn ngă ƀañ hŏng gơ̆, ƀơ̆ng gơ̆ msĕ si ƀơ̆ng ƀañ ăm hŏng êa boh ôliwơ. 9. Tơdah êa nguôm lĕ êjai mlam ti wăl, mana lĕ mbĭt. 10. Môis hmư̆ phung ƀuôn sang dôk hia hlăm jih jang găp djuê diñu, grăp čô ti ƀăng bhă sang čhiăm ñu. Klei Yêhôwa ngêñ trơ̆ng hlơr, leh anăn Môis ênguôt. 11. Môis lač kơ Yêhôwa: Si ngă ih ngă dleh hŏng phung dĭng buăl ih, leh anăn si ngă kâo amâo ƀuh klei pap ôh ti anăp ală ih, tơl ih bi lĕ klei ktrŏ jih jang phung ƀuôn sang anei ti kâo? 12. Kâo hĕ ba tian kơ jih jang phung ƀuôn sang anei? Kâo hĕ kkiêng leh kơ diñu tơl ih lač kơ kâo, Pŭ diñu ti đah da ih msĕ si sa čô pô rông pŭ sa čô hđeh ăt dôk mam, truh ti čar ih kat asei leh čiăng brei kơ phung aê diñu. 13. Ti anôk kâo dưi mă čĭm čiăng brei kơ jih jang phung ƀuôn sang anei? Kyuadah diñu hia ti anăp kâo leh anăn lač, Brei kơ hmei čĭm ƀơ̆ng. 14. Hjăn kâo amâo dưi ôh gui jih jang phung ƀuôn sang anei, diñu jing ktrŏ đei kơ kâo. 15. Tơdah ih ngă snei hŏng kâo, bi mdjiê bĕ kâo ară anei mtam, tơdah kâo mâo klei pap ti anăp ală ih, čiăng đăm kâo ƀuh ôh klei knap mñai kâo. 16. Yêhôwa lač kơ Môis, Bi kƀĭn bĕ kơ kâo 70 čô êkei phung khua mduôn Israel, đơ phung ih thâo kral leh, jing khua mduôn hlăm phung ƀuôn sang, leh anăn khua ti dlông diñu, leh anăn atăt ba diñu kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn brei diñu dôk dơ̆ng tinăn mbĭt hŏng ih. 17. Kâo srăng trŭn, leh anăn tinăn kâo srăng blŭ hŏng ih. Kâo srăng mă mngăt myang dôk ti dlông ih, leh anăn dưm gơ̆ msĕ mơh ti dlông diñu, leh anăn diñu srăng klam klei ktrŏ phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ih, čiăng kơ ih amâo klam hjăn ih ôh klei anăn. 18. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang, Pioh brei bĕ diih pô kơ mgi, leh anăn diih srăng ƀơ̆ng čĭm, kyuadah diih hia leh kơ knga Yêhôwa, Hlei srăng brei kơ hmei čĭm ƀơ̆ng? Kyuadah jăk leh kơ hmei dôk hlăm čar Êjip. Snăn Yêhôwa srăng brei čĭm kơ diih, leh anăn diih srăng ƀơ̆ng. 19. Diih srăng ƀơ̆ng amâo djă ôh sa hruê, amâodah dua hruê, amâodah êma hruê, amâodah 10 hruê, amâodah 20 hruê. 20. Ƀiădah jih sa mlan tơl čĭm anăn kbiă ti ƀăng adŭng diih, leh anăn tơl diih bi êmut kơ dŏ anăn, kyuadah diih hngah leh Yêhôwa pô dôk ti krah diih, leh anăn hia leh ti anăp ñu, lač, Si ngă hmei kbiă hĕ leh mơ̆ng čar Êjip? 21. Ƀiădah Môis lač, Phung ƀuôn sang kâo dôk mbĭt mâo 600.000 čô êbat jơ̆ng, leh anăn ih lač leh, Kâo srăng brei čĭm kơ diñu, čiăng kơ diñu dưi ƀơ̆ng jih sa mlan. 22. Arăng srăng koh kơ diñu biăp leh anăn êmô tơl djăp kơ diñu mơ̆? Amâodah arăng srăng bi kƀĭn kơ diñu jih jang kan hlăm êa ksĭ tơl djăp kơ diñu mơ̆? 23. Yêhôwa lač kơ Môis, Kngan Yêhôwa jing đŭt đei mơ̆? Ară anei ih srăng ƀuh thâodah klei kâo blŭ leh srăng truh sĭt amâodah hơăi. Phung khua mduôn hưn êlâo. 24. Snăn Môis kbiă nao leh anăn hưn kơ phung ƀuôn sang klei Yêhôwa blŭ, leh anăn ñu bi kƀĭn 70 čô êkei mduôn hlăm phung ƀuôn sang, leh anăn dưm digơ̆ jŭm sang čhiăm. 25. Hlăk anăn Yêhôwa trŭn hlăm kngan leh anăn blŭ kơ Môis. Ñu mă mngăt myang dôk ti dlông Môis, leh anăn dưm msĕ mơh ti dlông 70 čô khua mduôn, leh anăn tơdah mngăt myang dôk ti dlông digơ̆, digơ̆ hưn êlâo, ƀiădah digơ̆ amâo lŏ hưn êlâo msĕ snăn ôh. 26. Mâo dua čô êkei ăt dôk hlăm wăl, sa čô bi anăn Êldat, leh anăn sa čô mkăn bi anăn Mêdat, leh anăn mngăt myang dôk ti dlông diñu. Diñu jing hlăm phung arăng čih anăn leh, ƀiădah diñu amâo nao kơ sang čhiăm ôh, snăn diñu hưn êlâo hlăm wăl. 27. Sa čô êkei hlăk ai êran nao hưn klei anăn kơ Môis: Êldat leh anăn Mêdat dôk hưn êlâo hlăm wăl. 28. Leh anăn Y-Yôsuê anak êkei Nun, dĭng buăl Môis, sa čô hlăm phung ñu ruah leh, lač, Ơ khua kâo Môis, ghă diñu bĕ. 29. Ƀiădah Môis lač kơ ñu, Ih nač kyua kâo hĕ? Kâo čiăng kơ jih jang phung ƀuôn sang Yêhôwa jing phung khua pô hưn êlâo, čiăng kơ Yêhôwa dưm mngăt myang ñu ti digơ̆. 30. Leh anăn Môis leh anăn phung khua mduôn phung Israel wĭt kơ wăl. Yêhôwa mơĭt čĭm wăt. Êlan 31. Mâo sa angĭn kbiă mơ̆ng Yêhôwa ba lu čĭm wăt mơ̆ng êa ksĭ, brei digơ̆ lĕ giăm wăl jŭm dar hlăm brô sa hruê êbat tĭng sa nah, leh anăn sa hruê êbat tĭng sa nah mkăn, leh anăn hlăm brô dua heh kpal ti dlông rŏng lăn. 32. Êjai jih hruê leh anăn jih mlam, leh anăn êjai hruê mgi phung ƀuôn sang kgŭ leh anăn duñ čĭm wăt, pô duñ ƀiă hĭn 20 hômer, leh anăn diñu dưm pioh kơ diñu pô jŭm dar wăl. 33. Êjai čĭm ăt dôk ti plah wah êgei diñu êlâo kơ diñu lun ƀơ̆ng, klei Yêhôwa ngêñ trơ̆ng kơ phung ƀuôn sang, leh anăn Yêhôwa čăm phung ƀuôn sang hŏng klei bi knap prŏng. 34. Kyuanăn arăng bi anăn anôk anăn Kibrôt Hatawa, kyuadah arăng dơr tinăn phung ƀuôn sang mâo klei mhao tluh. 35. Mơ̆ng Kibrôt Hatawa phung ƀuôn sang đuĕ nao kơ Hasêrôt, leh anăn diñu dôk jưh ti Hasêrôt. Kdrêč 12. Miriam leh anăn Arôn blŭ bi kdơ̆ng hŏng Môis. H'Miriam, êlan 1, leh anăn Arôn blŭ bi kdơ̆ng hŏng Môis kyua gơ̆ dôk mô̆ leh sa čô mniê Kus. 2. Diñu lač, Djŏ mơ̆ knŏng hŏng Môis hĕ Yêhôwa blŭ leh? Amâo djŏ hĕ ñu blŭ leh hŏng drei mơh? Leh anăn Yêhôwa hmư̆ klei anăn. 3. Môis jing sa čô êkei luă gŭ hĭn kơ jih jang mnuih ti rŏng lăn ala. 4. Bhiâo riâo rit Yêhôwa lač kơ Môis, kơ Arôn leh anăn kơ H'Miriam, Hriê bĕ jih diih tlâo kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn. Leh anăn tlâo čô diñu kbiă nao. 5. Yêhôwa trŭn hriê hlăm kmeh knam leh anăn dôk ti ƀăng bhă sang čhiăm, iêu Arôn leh anăn H'Miriam, leh anăn jih dua diñu nao phă anăp. 6. Ñu lač, Dôk hmư̆ klei kâo blŭ. Tơdah mâo sa čô khua pô hưn êlâo hlăm phung diih, kâo gơ̆ Yêhôwa pô bi êdah kâo pô kơ ñu hlăm klei bi ƀuh, kâo blŭ kơ ñu hlăm klei êpei. 7. Amâo djŏ snăn ôh hŏng dĭng buăl kâo Môis, ñu sĭt suôr leh hlăm jih sang kâo. 8. Kâo blŭ hŏng ñu ƀăng êgei kơ ƀăng êgei, hŏng klei mngač, amâo djŏ hŏng klei blŭ bi hgăm ôh, leh anăn ñu ƀuh rup Yêhôwa. Snăn si ngă diih amâo huĭ blŭ bi kdơ̆ng hŏng dĭng buăl kâo Y-Môis? 9. Klei Yêhôwa ngêñ trơ̆ng kơ diñu, leh anăn ñu đuĕ nao. 10. Tơdah knam đĭ đuĕ mơ̆ng sang čhiăm, nĕ anei, Miriam djŏ phŭng jing kô̆ msĕ si pliêr. Arôn wir dlăng phă H'Miriam, leh anăn nĕ anei, gơ̆ djŏ phŭng leh. 11. Arôn lač kơ Môis, Ơ khua kâo, đăm bi kmhal hmei ôh kyua hmei ngă leh hŏng klei mluk leh anăn ngă soh leh. 12. Đăm brei ñu jing msĕ si sa čô mnuih djiê, mkrah wah kđeh gơ̆ rai leh tơdah gơ̆ kbiă mơ̆ng tian amĭ gơ̆. 13. Môis ur kơ Yêhôwa, Ơ Aê Diê, kâo kwưh kơ ih bi hlao brei ñu. 14. Ƀiădah Yêhôwa lač kơ Môis, Tơdah ama ñu kčuh leh êa bah ti boh ƀô̆ mta ñu, amâo djŏ hĕ ñu srăng hêñ êjai kjuh hruê? Brei arăng krư̆ ñu ti êngao wăl êjai kjuh hruê, leh klei anăn arăng dưi lŏ atăt ñu hlăm wăl. 15. Snăn arăng krư̆ H'Miriam ti êngao wăl êjai kjuh hruê, leh anăn phung ƀuôn sang amâo đuĕ nao ôh tơl arăng lŏ atăt leh H'Miriam kơ wăl. 16. Leh klei anăn phung ƀuôn sang đuĕ nao mơ̆ng Hasêrôt leh anăn dôk jưh hlăm kdrăn tač Paran. Kdrêč 13. 12 čô knuă nao kơ čar Kanaan. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, 2. Tiŏ nao mnuih čiăng čuă êwang čar Kanaan, čar kâo srăng brei kơ phung ƀuôn sang Israel. Brei ih tiŏ nao sa čô mnuih mơ̆ng grăp găp djuê diñu, grăp čô jing khua hlăm phung diñu. 3. Snăn Môis tiŏ nao diñu mơ̆ng kdrăn tač Paran tui si klei Yêhôwa mtă. Jih jang diñu jing khua kơ phung ƀuôn sang Israel. 4. Anei anăn diñu: Samua anak êkei Sakur, mơ̆ng găp djuê Ruben. 5. Saphat anak êkei Hôri, mơ̆ng găp djuê Simêôn. 6. Kalep anak êkei Jêphunê mơ̆ng găp djuê Yuđa. 7. Êgal anak êkei Yôsep mơ̆ng găp djuê Isakar. 8. Hôsê anak êkei Nun mơ̆ng găp djuê Êphraim. 9. Palti anak êkei Raphu mơ̆ng găp djuê Benjamin. 10. Gadiel anak êkei Sôdi mơ̆ng găp djuê Sabulôn. 11. Gadi anak êkei Susi mơ̆ng găp djuê Yôsep, si tô hmô găp djuê Manasê. 12. Amiel anak êkei Gêmali mơ̆ng găp djuê Dan. 13. Sêthur anak êkei Mikael mơ̆ng găp djuê Aser. 14. Nahbi anak êkei Wôsi mơ̆ng găp djuê Naptali. 15. Gêuel anak êkei Maki mơ̆ng găp djuê Gat. 16. Anei anăn phung mnuih Môis tiŏ nao čuă êwang čar Môis lŏ bi anăn Yôsuê kơ Hôsê anak êkei Nun. 17. Môis tiŏ nao diñu, brei diñu čuă êwang čar Kanaan, leh anăn lač kơ diñu: Đĭ nao bĕ kơ čar dhŭng adih, leh anăn đĭ nao kơ čar kngư. 18. Leh anăn dlăng si čar jing, leh anăn ksiêm thâodah mnuih ƀuôn sang dôk tinăn jing ktang amâodah awăt, thâodah diñu jing ƀiă amâodah lu. 19. Thâodah čar diñu dôk anăn jing jăk amâodah jhat, thâodah ƀuôn prŏng diñu dôk jing anôk jưh amâodah kđông kjăp. 20. Thâodah lăn jing mnơ̆ng amâodah amâo jing mnơ̆ng ôh, thâodah mâo kyâo tinăn amâodah hơăi. Brei ih mâo klei jhŏng leh anăn mă ba đa đa boh mơ̆ng čar anăn, hlăk anăn jing yan boh kriăk ƀâo dơ̆ng ksă. 21. Snăn diñu đĭ nao leh anăn čuă êwang čar dơ̆ng mơ̆ng kdrăn tač Sin truh ti ƀuôn Rêhôp giăm ƀăng jang ƀuôn Hamat. 22. Diñu đĭ nao kơ čar dhŭng leh anăn truh ti ƀuôn Hêbrôn, leh anăn Ahiman, Sêsai, leh anăn Talmai, phung anak čô Anak dôk tinăn. Arăng mdơ̆ng ƀuôn Hêbrôn 7 thŭn êlâo kơ ƀuôn Sôan hlăm čar Êjip. 23. Diñu truh ti tlung Eskôl, tinăn diñu khăt sa ƀĕ adhan ana boh kriăk ƀâo, mâo sa kmrŭ boh kriăk ƀâo, leh anăn dua čô diñu kkung gơ̆ hŏng sa ƀĕ giê. Diñu djă ba mơh boh pomgranat leh anăn boh hra. 24. Arăng bi anăn anôk anăn tlung Eskôl kyua kmrŭ boh kriăk ƀâo phung êkei Israel khăt mă leh mơ̆ng anôk anăn. 25. Tloh 40 hruê diñu lŏ wĭt mơ̆ng klei čuă êwang čar anăn. 26. Diñu truh kơ Môis leh anăn Arôn leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn ti Kadês hlăm kdrăn tač Paran. Diñu wĭt yăl dliê kơ digơ̆ leh anăn kơ jih jang phung bi kƀĭn, leh anăn bi êdah kơ digơ̆ boh mơ̆ng čar anăn. 27. Diñu hưn kơ Môis: Hmei truh leh kơ čar ih tiŏ hmei nao. Čar anăn mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm beh dlai, leh anăn nĕ anei boh mơ̆ng čar anăn. 28. Ƀiădah mnuih ƀuôn sang dôk hlăm čar anăn jing ktang, leh anăn ƀuôn jing prŏng snăk, mâo mnư̆ kjăp êbeh. Kơnăn hmei ƀuh tinăn phung anak čô Anak. 29. Phung Amalek dôk hlăm čar dhŭng, phung Hitit, phung Jêbusit, leh anăn phung Amôrit dôk hlăm čar kngư, leh anăn phung Kanaan dôk giăm êa ksĭ leh anăn hruê êa krông Yurdan. 30. Ƀiădah Kalep brei phung ƀuôn sang dôk ñăt ti anăp Môis leh anăn lač: Brei drei đĭ nao mtam leh anăn dôk hlăm čar anăn, kyuadah sĭt drei dưi mă čar anăn. 31. Hlăk anăn phung êkei nao mbĭt hŏng ñu lač: Drei amâo dưi đĭ ngă kơ phung ƀuôn sang anăn ôh, kyuadah diñu jing ktang hĭn kơ drei. 32. Snăn diñu yăl dliê ti anăp phung ƀuôn sang Israel klei jhat kơ čar diñu čuă êwang leh, lač: Čar hmei hiu leh čiăng čuă êwang jing sa boh čar ƀơ̆ng phung ƀuôn sang ñu pô, leh anăn jih jang phung mnuih hmei ƀuh hlăm čar anăn jing phung prŏng dlông. 33. Leh anăn hlăm čar anăn hmei ƀuh phung Nêphilim, phung anak Ênak, phung kbiă hriê mơ̆ng Nêphilim. Hmei dlăng kơ hmei pô msĕ si ktuôp, leh anăn diñu dlăng kơ hmei msĕ snăn mơh. Kdrêč 14. Phung ƀuôn sang bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa. Êlan 1. Leh anăn jih jang phung bi kƀĭn ur kraih, leh anăn phung ƀuôn sang hia mlam anăn. Êlan 2. Jih jang phung ƀuôn sang Israel blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng Môis leh anăn Arôn. Jih jang phung bi kƀĭn lač kơ diñu: Jăk hĭn hmei djiê leh hlăm čar Êjip, amâodah jăk hĭn hmei djiê leh hlăm kdrăn tač anei. 3. Si ngă Yêhôwa brei hmei mŭt hlăm čar anei čiăng brei hmei djiê hŏng đao gưm? Phung mô̆ anak hmei srăng jing mnơ̆ng diñu plah mă. Amâo djŏ hĕ jing jăk hĭn hmei lŏ wĭt kơ čar Êjip? Êlan 4. Diñu bi lač hdơ̆ng diñu: Brei drei ruah sa čô khua leh anăn lŏ wĭt kơ čar Êjip. 5. Hlăk anăn Môis leh anăn Arôn buôn kŭp ƀô̆ ti lăn ti anăp jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn. 6. Leh anăn đơ phung nao čuê êwăng leh čar, Yôsuê anak êkei Nun leh anăn Kalep anak êkei Jêphunê hiêk čhiăm ao diñu pô. 7. Leh anăn lač kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn: Čar hmei hiu čiăng čuă êwăng jing sa boh čar jăk snăk sơưn. 8. Tơdah Yêhôwa mơak hŏng drei, ñu srăng atăt drei mŭt hlăm čar anăn leh anăn brei gơ̆ kơ drei, sa boh čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai. 9. Knŏng đăm bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa ôh, leh anăn đăm huĭ ôh kơ mnuih ƀuôn sang hlăm čar anăn, kyuadah diñu jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ drei. Arăng mă hĕ leh klei mgang mơ̆ng diñu, leh anăn Yêhôwa dôk mbĭt hŏng drei, đăm huĭ kơ diñu ôh. 10. Ƀiădah jih jang phung bi kƀĭn blŭ čiăng bhĭr diñu hŏng boh tâo. Hlăk anăn klei guh kơang Yêhôwa bi êdah ti sang čhiăm klei bi kƀĭn kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel. 11. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Môis: Dŭm boh sui phung ƀuôn sang anei srăng bi êmut kơ kâo, leh anăn dŭm boh sui diñu amâo srăng đăo kơ kâo ôh, wăt tơdah jih jang klei bi knăl kâo ngă leh ti krah diñu dưn? 12. Kâo srăng čăm diñu hŏng klei ruă tưp djiê, leh anăn srăng sua mơ̆ng diñu ngăn dưn, leh anăn kâo srăng mjing mơ̆ng ih sa găp djuê prŏng hĭn leh anăn ktang hĭn kơ diñu. Êlan 13. Ƀiădah Môis lač kơ Yêhôwa: Phung Êjip srăng hmư̆ klei anăn, kyuadah ih bi kbiă leh phung ƀuôn sang anei hŏng klei myang ih mơ̆ng krah diñu. 14. Leh anăn diñu srăng hưn kơ phung ƀuôn sang čar anei: Ơ Yêhôwa, diñu hmư̆ leh kơ ih dôk ti krah phung ƀuôn sang anei, kyuadah ih bi êdah leh brei arăng ƀuh ih. Ơ Yêhôwa, knam ih dôk ti dlông diñu, leh anăn ih êbat ti anăp diñu hlăm kmeh knam êjai hruê leh anăn hlăm kmeh pui êjai mlam. 15. Tơdah ih bi mdjiê hĕ phung ƀuôn sang anei msĕ si bi mdjiê sa čô mnuih, phung găp djuê mnuih hmư̆ leh klei hing ang ih srăng lač. 16. Kyuadah Yêhôwa amâo dưi ôh atăt phung ƀuôn sang anei kơ čar ñu kat asei leh čiăng brei kơ digơ̆, kyuanăn ñu bi mdjiê leh digơ̆ hlăm kdrăn tač. 17. Ară anei kâo kwưh kơ ih, brei klei myang Yêhôwa jing prŏng msĕ si ih ƀuăn leh êjai lač. 18. Yêhôwa amâo djăl ăl ôh, leh anăn mdrŏng hŏng klei khăp sĭt suôr, pap brei klei wê leh anăn klei gao klei bhiăn. Ƀiădah hơăi, ñu amâo yap kpă ôh pô soh leh, leh anăn bi lĕ klei wê phung ama kơ phung anak tơl truh ti tlâo leh anăn pă ênuk. 19. Pap brei kơ klei wê phung ƀuôn sang anei, kâo kwưh kơ ih, tui si klei prŏng klei ih khăp sĭt suôr, leh anăn tui si klei ih pap brei leh kơ phung ƀuôn sang anei mơ̆ng čar Êjip truh kơ ară anei. Klei Yêhôwa bi kmhal phung Israel. Êlan 20. Leh anăn Yêhôwa lač: Kâo pap brei leh tui si klei ih akâo. 21. Ƀiădah sĭt nik kyua kâo dôk hdĭp, leh anăn jih lăn ala srăng bŏ hŏng klei guh kơang Yêhôwa. 22. Amâo mâo sa čô hlăm phung ƀuh leh klei guh kơang kâo leh anăn klei bi knăl kâo ngă leh hlăm čar Êjip leh anăn hlăm kdrăn tač, ƀiădah ăt lông dlăng leh kâo 10 bliư̆ anei leh anăn amâo dôk hmư̆ asăp kâo ôh. 23. Srăng ƀuh čar kâo kat asei leh čiăng brei kơ phung aê diñu, leh anăn amâo mâo sa čô ôh hlăm phung bi êmut leh kơ kâo srăng ƀuh čar anăn. 24. Ƀiădah dĭng buăl kâo Kalep, kyuadah ñu mâo klei mĭn mdê leh anăn tui hlue kâo hŏng jih ai tiê, kâo srăng atăt ñu mŭt hlăm čar ñu nao leh, leh anăn phung anak čô ñu srăng mă bha čar anăn. 25. Ară anei kyua phung Amalek leh anăn phung Kanaan dôk hlăm tlung mgi, brei diih wir leh anăn đuĕ nao bĕ kơ kdrăn tač tui êlan nao kơ êa ksĭ hrah. 26. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Arôn, 27, Dŭm boh sui phung bi kƀĭn jhŏng ƀai anei srăng blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng kâo? Kâo hmư̆ leh klei phung ƀuôn sang Israel blŭ dŭñ dŭñ, klei diñu blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng kâo. 28. Lač bĕ kơ diñu, Yêhôwa lač, Kyua kâo dôk hdĭp, ya klei diih blŭ leh kơ knga kâo, kâo srăng ngă kơ diih. 29. Asei mlei diih djiê srăng êbuh hlăm kdrăn tač anei, leh anăn hlăm jih jang ênoh yap diih arăng yap leh mơ̆ng pô mâo 20 thŭn leh anăn êbeh, phung blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng leh hŏng kâo. 30. Amâo mâo sa čô srăng mŭt ôh hlăm čar kâo kat asei leh čiăng brei diih dôk, knŏng Kalep anak êkei Jêphunê leh anăn Yôsuê anak êkei Nun. 31. Ƀiădah phung anak điêt diih, phung diih lač leh srăng jing mnơ̆ng plah mă, kâo srăng atăt digơ̆ mŭt, leh anăn digơ̆ srăng thâo kral čar diih bi êmut leh. 32. Bi diih, asei mlei diih djiê srăng êbuh hlăm kdrăn tač anei. 33. Leh anăn phung anak diih srăng jing phung mgăt biăp hlăm kdrăn tač êjai 40 thŭn, leh anăn srăng tŭ klei knap mñai kyua klei diih amâo đăo ôh, tơl asei mlei pô knhal tuč hlăm phung diih êbuh leh hlăm kdrăn tač. 34. Tui si dŭm hruê diih čuă êwang leh čar anăn, jing 40 hruê, snăn diih srăng klam klei wê diih êjai 40 thŭn, sa thŭn kơ grăp hruê, leh anăn diih srăng thâo kral klei kâo amâo mơak ôh hŏng diih. 35. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh, sĭt nik msĕ snei kâo srăng ngă kơ jih jang phung bi kƀĭn jhŏng ƀai anei, phung dôk bi kƀĭn mbĭt bi kdơ̆ng hŏng kâo hlăm kdrăn tač anei. Diñu srăng rai tuč jih, leh anăn tinăn diñu srăng djiê. Klei djiê phung 10 čô knuă ƀai. 36. Phung mnuih Môis tiŏ nao leh brei čuă êwang čar anăn leh anăn wĭt leh brei jih jang phung bi kƀĭn blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng ñu êjai yăl dliê klei jhat kơ čar anăn. 37. Phung mnuih yăl dliê klei jhat kơ čar anăn djiê hŏng klei truh jhat ti anăp Yêhôwa. 38. Ƀiădah Yôsuê anak êkei Nun leh anăn Kalep anak êkei Jêphunê ăt dôk hdĭp, đơ phung mnuih nao leh čuă êwang čar anăn. Phung Israel luč hlăm klei bi blah ti ƀuôn Hôrma. Êlan 39. Môis blŭ klei anei kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel, leh anăn phung ƀuôn sang čŏk hia lu snăk. 40. Diñu kgŭ aguah ưm leh anăn đĭ ti anôk dlông čar kngư lač, Dlăng bĕ hmei tinei, hmei srăng đĭ nao kơ anôk Yêhôwa ƀuăn leh, kyuadah hmei ngă soh leh. 41. Ƀiădah Môis lač, Si ngă ară anei diih gao klei Yêhôwa mtă? Kyua klei anăn amâo srăng dưi ôh. 42. Đăm đĭ nao ôh, huĭdah diih lĕ buh ti anăp phung roh diih, kyuadah Yêhôwa amâo dôk ti krah diih ôh. 43. Kyuadah tinăn phung Amalek leh anăn phung Kanaan dôk ti anăp diih, leh anăn diih srăng êbuh hŏng đao gưm, kyuadah diih lui wir amâo lŏ tui hlue Yêhôwa ôh. Yêhôwa amâo srăng dôk mbĭt hŏng diih ôh. 44. Ăt diñu đĭ nao ti anôk dlông čar kngư, wăt tơdah hip klei bi mguôp Yêhôwa wăt Môis amâo kbiă ôh mơ̆ng wăl. 45. Snăn phung Amalek leh anăn phung Kanaan dôk hlăm čar kngư anăn trŭn hriê leh anăn dưi hŏng diñu, leh anăn tiŏ diñu truh ti ƀuôn Hôrma. Kdrêč 15. Klei bhiăn djŏ kơ mnơ̆ng myơr. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Tơdah diih mŭt hlăm čar kâo brei kơ diih dôk, 3, leh anăn diih myơr kơ Yêhôwa êmô amâodah biăp sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, amâodah sa mnơ̆ng myơr čuh, amâodah sa mnơ̆ng ngă yang bi sĭt klei ƀuăn, amâodah sa mnơ̆ng myơr hŏng klei čiăng, amâodah hlăm hruê knăm diih bi kčah leh, čiăng mkra mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 4. Snăn pô djă ba mnơ̆ng ñu myơr srăng myơr kơ Yêhôwa jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ sa kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng sa kdrêč hlăm pă hin êa boh ôliwơ. 5. Leh anăn êa boh kriăk ƀâo pioh kơ mnơ̆ng myơr mnăm sa kdrêč hlăm pă hin ih srăng mkra mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr čuh amâodah kơ mnơ̆ng ngă yang kơ grăp drei êđai biăp. 6. Amâodah kơ sa drei biăp knô, brei ih mkra pioh kơ mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ dua kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng sa kdrêč hlăm tlâo hin êa boh ôliwơ. 7. Leh anăn pioh kơ mnơ̆ng myơr mnăm brei ih myơr sa kdrêč hlăm tlâo hin êa boh kriăk ƀâo jing mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 8. Tơdah ih mkra sa drei êmô knô jing mnơ̆ng myơr čuh, amâodah jing mnơ̆ng ngă yang bi sĭt klei ƀuăn, amâodah jing mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang kơ Yêhôwa. 9. Snăn brei arăng myơr mbĭt hŏng êmô knô mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ tlâo kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng sa mkrah hin êa boh ôliwơ. 10. Leh anăn brei ih myơr mnơ̆ng myơr mnăm sa mkrah hin êa boh kriăk ƀâo jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. Êlan 11. Snăn brei arăng ngă kơ grăp drei êmô knô, biăp knô, grăp drei êđai biăp knô, amâodah êđai bê. 12. Tui si dŭm diih mkra, snăn diih srăng ngă hŏng grăp drei tui si dŭm mâo diñu. 13. Jih jang mnuih ƀuôn sang pô srăng ngă tui si klei bhiăn anei êjai myơr sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mâo mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 14. Tơdah sa čô tue dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng diih, amâodah tơdah mâo sa čô dôk ti krah diih hlăm jih jang ênuk diih, leh anăn ñu čiăng myơr sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa, brei ñu ngă msĕ si diih ngă. 15. Kơ phung bi kƀĭn srăng mâo sa klei bhiăn kơ diih, leh anăn kơ phung tue dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng diih. Sa klei bhiăn dôk nanao hlăm jih jang ênuk diih. Pô dôk jưh bhiâo srăng jing msĕ si diih jing ti anăp Yêhôwa. 16. Sa klei bhiăn leh anăn sa klei mtă srăng djŏ kơ diih leh anăn kơ tue dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng diih. 17. Yêhôwa lač kơ Môis. 18. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah diih truh hlăm čar kâo atăt diih mŭt. 19. Leh anăn tơdah diih ƀơ̆ng kpŭng čar anăn, brei diih myơr sa mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa. 20. Mơ̆ng kpŭng tal êlâo hĭn diih ka ƀhĭ, brei diih myơr sa klŏ ƀañ jing mnơ̆ng myơr. Diih srăng myơr gơ̆ jing mnơ̆ng myơr mơ̆ng anôk prah mdiê. 21. Mơ̆ng kpŭng tal êlâo hĭn diih ka bi ƀhĭ, brei diih myơr kơ Yêhôwa sa mnơ̆ng myơr hlăm jih jang ênuk diih. Êlan 22. Ƀiădah tơdah diih ngă soh leh anăn amâo ngă tui hlue ôh jih jang klei mtă anei Yêhôwa blŭ leh kơ Môis. Êlan 23. Jih jang klei Yêhôwa mtă leh kơ diih hŏng Môis, dơ̆ng mơ̆ng hruê Yêhôwa brei leh klei mtă leh anăn êdei kơ anăp hlăm jih jang ênuk diih. 24. Tơdah arăng ngă soh leh hŏng klei amâo čiăng ôh, phung bi kƀĭn amâo thâo ôh klei anăn, jih jang phung bi kƀĭn srăng myơr sa drei êmô knô dam jing mnơ̆ng myơr čuh, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm tui si klei bhiăn, leh anăn sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 25. Khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, leh anăn diñu srăng mâo klei pap brei kyua diñu ngă soh leh hŏng klei čhuai, leh anăn diñu djă ba leh mnơ̆ng diñu myơr, sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, leh anăn mnơ̆ng diñu myơr kyua klei soh diñu ti anăp Yêhôwa kyua klei soh diñu čhuai. 26. Srăng mâo klei pap brei kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, leh anăn kơ mnuih tue dôk jưh bhiâo ti krah diñu, kyuadah jih jang phung ƀuôn sang soh leh kyua klei čhuai anăn. 27. Tơdah sa čô mnuih tăm ngă soh hŏng klei amâo čiăng ôh, brei ñu myơr sa drei bê ana mâo 1 thŭn jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 28. Leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ti anăp Yêhôwa kơ mnuih ngă klei soh čhuai, tơdah ñu tăm ngă soh hŏng klei amâo čiăng, čiăng ngă klei bi doh klei soh kơ ñu, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei. 29. Diih srăng mâo sa klei bhiăn kơ pô tăm ngă soh hŏng klei amâo čiăng kơ mnuih ƀuôn sang pô hlăm phung ƀuôn sang Israel, leh anăn kơ mnuih tue dôk jưh bhiâo ti krah diñu. 30. Ƀiădah pô ngă hŏng klei čiăng bi kdơ̆ng, thâodah ñu jing mnuih ƀuôn sang pô, amâodah pô dôk jưh bhiâo dlao wač kơ Yêhôwa, pô anăn brei arăng bi luč mơ̆ng krah phung ƀuôn sang ñu. 31. Kyuadah ñu bi êmut kơ klei Yêhôwa blŭ, leh anăn gao leh klei gơ̆ mtă, pô anăn brei arăng bi luč hĕ, klei wê ñu srăng lĕ kơ ñu. Klei bhĭr pơtâo kơ sa čô gao hruê sabat. Êlan 32. Êjai phung ƀuôn sang Israel dôk hlăm kdrăn tač, diñu ƀuh sa čô mnuih duñ djuh hruê sabat. 33. Phung ƀuh ñu dôk duñ djuh atăt ba ñu kơ Môis leh anăn Arôn, leh anăn kơ jih jang phung bi kƀĭn. 34. Arăng krư̆ ñu kyuadah ka klă ôh ya arăng srăng ngă kơ ñu. 35. Yêhôwa lač kơ Môis: Mnuih anei brei arăng bi mdjiê, brei jih jang phung bi kƀĭn bhĭr boh tâo ti ñu ti êngao wăl. 36. Leh anăn jih jang phung bi kƀĭn atăt ñu kbiă mơ̆ng wăl, leh anăn bhĭr bi mdjiê ñu hŏng boh tâo, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Grua ti čhiăm ao. Êlan 37. Yêhôwa lač kơ Môis: 38. Blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, leh anăn brei diñu ngă grua ti knhal čhiăm ao diñu hlăm jih jang ênuk diñu, leh anăn brei diñu dưm sa aruăt klei piơk ti grua ti knhal čhiăm ao diñu. 39. Dŏ anăn srăng jing kơ diih sa bĭt grua pioh dlăng leh anăn hdơr kơ jih jang klei Yêhôwa mtă, čiăng ngă tui hlue klei bhiăn anăn, leh anăn amâo tui hlue ôh klei ai tiê leh anăn ală diih pô, dŏ mtrŭt diih tui klei diih pô tluh. 40. Snăn diih srăng hdơr leh anăn ngă jih jang klei kâo mtă, leh anăn jing doh jăk kơ Aê Diê diih. 41. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô atăt diih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, čiăng jing Aê Diê diih. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. Kdrêč 16. Klei Kôrê, Dathan leh anăn Abiram bi kdơ̆ng. Êlan 1. Y-Kôrê anak êkei Ishar, čô Kôhat, čĕ Lêwi, jak mbĭt Dathan leh anăn Abiram, phung anak êkei Êliap, mbĭt hŏng Y-Ôn anak êkei Pêlet, phung čô Ruben. 2. Mă lu mnuih leh anăn kgŭ dơ̆ng ti anăp Môis mbĭt hŏng phung 250 čô phung khua hlăm phung Israel bi kƀĭn, phung arăng ruah leh, phung mâo hing ang. 3. Diñu bi kƀĭn mbĭt bi kdơ̆ng hŏng Môis leh anăn Arôn leh anăn lač kơ digơ̆: Diih ngă leh êbeh đei, kyuadah jih jang phung bi kƀĭn jing doh jăk, grăp čô diñu leh anăn Yêhôwa dôk ti krah diñu. Snăn si ngă diih bi mđĭ diih pô ti dlông hĭn kơ phung Yêhôwa bi kƀĭn? 4. Tơdah Môis hmư̆ klei anăn, ñu kŭp ƀô̆ ti lăn. 5. Leh anăn ñu lač kơ Kôrê leh anăn kơ jih jang phung gơ̆: Aguah mgi Yêhôwa srăng bi êdah hlei pô jing dŏ ñu, leh anăn hlei pô jing doh jăk, leh anăn srăng brei pô anăn nao giăm ñu; pô ñu srăng ruah, ñu srăng brei nao giăm ñu. 6. Ngă bĕ klei anei: mă bĕ mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi Kôrê leh anăn jih phung ñu. 7. Mgi dưm pui hlăm mtĭl anăn leh anăn dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi hlăm anăn ti anăp Yêhôwa, leh anăn pô Yêhôwa srăng ruah jing pô doh jăk. Diih ngă leh êbeh đei, Ơ phung anak êkei Lêwi. 8. Môis lač kơ Kôrê: Hmư̆ bĕ, Ơ phung anak êkei Lêwi. 9. Djŏ mơ̆ jing sa klei điêt đei kơ diih klei Aê Diê phung Israel ruah diih leh mơ̆ng phung Israel bi kƀĭn, čiăng atăt diih giăm ñu čiăng ngă bruă hlăm sang čhiăm Yêhôwa, leh anăn dôk dơ̆ng ti anăp phung bi kƀĭn čiăng mă bruă kơ digơ̆? 10. Leh anăn klei ñu brei ih nao giăm ñu leh, leh anăn jih jang phung ayŏng adei ih phung anak êkei Lêwi mbĭt hŏng ih, leh anăn diih duah mă bruă khua ngă yang mơ̆? 11. Kyuanăn ih leh anăn jih jang phung bi kƀĭn mbĭt hŏng ih bi kƀĭn čiăng bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa yơh. Hlei Arôn jing tơl diih blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng ñu? 12. Môis tiŏ arăng nao iêu Dathan leh anăn Abiram, phung anak êkei Êliap, leh anăn diñu lač: Hmei amâo srăng hriê ôh. 13. Djŏ mơ̆ jing sa klei điêt klei ih brei hmei kbiă mơ̆ng čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai, čiăng bi mdjiê hmei hlăm kdrăn tač, čiăng mjing ih pô khua hmei? 14. Leh anăn ih amâo atăt hmei mŭt ôh hlăm sa boh čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai, kăn brei rei kơ hmei hma leh anăn phŭn boh kriăk ƀâo jing ngăn dưn. Ih srăng ƀlêč mơ̆ ală phung hmei? Hmei amâo srăng hriê ôh. 15. Môis ăl snăk leh anăn lač kơ Yêhôwa: Đăm mpŭ kơ mnơ̆ng diñu myơr ôh. Kâo amâo tuôm mă mơ̆ng diñu sa drei aseh dliê ôh, leh anăn kâo amâo tuôm ngă klei jhat kơ sa čô diñu ôh. 16. Môis lač kơ Kôrê: Brei ih leh anăn jih jang phung mbĭt hŏng ih bi êdah diih pô ti anăp Yêhôwa mgi, ih, diñu, leh anăn Arôn. 17. Brei grăp čô mă mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ñu, leh anăn dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi hlăm anăn, leh anăn grăp čô diih ba mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ñu ti anăp Yêhôwa, 250 boh mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi, wăt ih leh anăn Arôn, grăp čô ba mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ñu. 18. Snăn grăp čô diñu mă mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ñu, dưm pui hlăm anăn, leh anăn dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi hlăm anăn, leh anăn diñu dôk dơ̆ng ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn mbĭt hŏng Môis leh anăn Arôn. 19. Leh anăn Kôrê bi kƀĭn jih jang phung ƀuôn sang bi kdơ̆ng hŏng digơ̆ ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa bi êdah kơ jih jang phung bi kƀĭn. 20. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Arôn: 21. Bi ktlah bĕ diih pô mơ̆ng phung bi kƀĭn anei, čiăng kâo dưi bi rai diñu bhiâo riâo rit. 22. Digơ̆ kŭp ƀô̆ ti lăn leh anăn lač: Ơ Aê Diê, Aê Diê kơ mngăt jih jang kđeh, sa čô mnuih ngă soh leh anăn ih srăng ngêñ wăt kơ jih jang phung bi kƀĭn mơ̆? 23. Yêhôwa lač kơ Môis: 24. Lač bĕ kơ phung bi kƀĭn: Đuĕ bĕ diih kbưi mơ̆ng sang Kôrê, Dathan leh anăn Abiram. 25. Leh anăn Môis kgŭ nao kơ Dathan leh anăn Abiram, leh anăn phung khua mduôn phung Israel tui hlue ñu. 26. Ñu lač kơ phung bi kƀĭn: Kâo kwưh kơ diih, đuĕ bĕ mơ̆ng sang čhiăm phung jhŏng ƀai anei, leh anăn đăm ruêh ôh sa mta mơ̆ng dŏ diñu, huĭdah diih luč hĕ mbĭt hŏng jih jang klei soh diñu. 27. Snăn diñu đuĕ kbưi mơ̆ng sang Kôrê, Dathan leh anăn Abiram. Leh anăn Dathan leh anăn Abiram kbiă dôk dơ̆ng ti ƀăng bhă sang čhiăm diñu mbĭt hŏng mô̆ diñu, phung anak êkei diñu, leh anăn phung anak điêt diñu. 28. Môis lač, Snei diih srăng thâo kral kơ Yêhôwa tiŏ hriê kâo, brei kâo ngă jih bruă anei, leh anăn klei anăn amâo djŏ tui si kâo pô čiăng ôh. 29. Tơdah phung anei djiê msĕ si jih jang phung mnuih mkăn djiê, amâodah tơdah truh kơ diñu msĕ si bhiăn truh kơ jih jang mnuih, snăn Yêhôwa amâo tuôm tiŏ hriê kâo ôh. 30. Ƀiădah tơdah Yêhôwa ngă sa klei mrâo, leh anăn lăn ha ƀăng êgei ñu, leh anăn lun hdĭp diñu mbĭt hŏng jih jang dŏ dô diñu, leh anăn diñu trŭn hlăm ƀuôn phung djiê, snăn diih srăng thâo kơ phung anei bi êmut leh kơ Yêhôwa. 31. Tơ leh Môis mjưh blŭ jih klei anăn, lăn ti gŭ diñu kđang hĕ. 32. Leh anăn lăn ha ƀăng êgei ñu, leh anăn lun hĕ diñu mbĭt hŏng sang diñu, leh anăn jih jang mnuih Kôrê, leh anăn jih jang dŏ dô diñu. 33. Snăn diñu êjai ăt dôk hdĭp, wăt jih jang dŏ dô diñu trŭn hlăm ƀuôn phung djiê, leh anăn lăn sir hĕ ti dlông diñu, leh anăn diñu rai luč mơ̆ng krah phung bi kƀĭn. 34. Jih jang phung Israel dôk jŭm dar đuĕ hmư̆ digơ̆ ur, kyuadah diñu lač, Huĭdah lăn lun hĕ drei. 35. Leh anăn pui kbiă mơ̆ng Yêhôwa čuh phung 250 čô êkei myơr mnơ̆ng ƀâo mngưi. 36. Yêhôwa lač kơ Môis, 37. Lač bĕ kơ Êlêasar anak êkei Arôn khua ngă yang, brei ñu mă mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi mơ̆ng klei pui ƀơ̆ng, leh anăn ba pui anăn bi kbưi, kyuadah mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi anăn jing doh jăk. 38. Mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi phung mnuih ngă soh leh anăn tơl luč klei hdĭp diñu, snăn brei arăng tia tơl lat jing mnơ̆ng guôm knưl, kyuadah diñu myơr dŏ anăn ti anăp Yêhôwa, kyuanăn mtĭl anăn jing doh jăk leh. Snăn diñu srăng jing sa mnơ̆ng bi knăl kơ phung ƀuôn sang Israel. 39. Snăn Êlêasar khua ngă yang mă mtĭl kông čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi dŏ phung pui ƀơ̆ng myơr leh, leh anăn arăng tia dŏ anăn jing mnơ̆ng pioh guôm knưl. 40. Čiăng jing sa mnơ̆ng bi hdơr kơ phung ƀuôn sang Israel, čiăng kơ amâo mâo ôh sa čô pô amâo jing mơ̆ng phung anak čô Arôn srăng nao giăm knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ti anăp Yêhôwa, huĭdah jing hĕ msĕ si Kôrê leh anăn phung mbĭt hŏng ñu, tui si Yêhôwa lač leh hŏng Môis. 41. Ƀiădah mgi jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng Môis leh anăn Arôn, lač, Diih bi mdjiê leh phung ƀuôn sang Yêhôwa. 42. Leh anăn tơdah phung ƀuôn sang bi kƀĭn leh čiăng bi kdơ̆ng hŏng Môis leh anăn Arôn, diñu wir phă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn nĕ anei, knam guôm hĕ sang čhiăm, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa bi êdah. 43. Môis leh anăn Arôn truh ti anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn. 44. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Môis, 45. Đuĕ bĕ mơ̆ng krah phung bi kƀĭn anei, čiăng kâo dưi čuh diñu bhiâo riâo rit, digơ̆ kŭp ƀô̆ ti lăn. 46. Môis lač kơ Arôn, Mă bĕ mtĭl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ih, dưm pui mơ̆ng knưl hlăm anăn, leh anăn dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi hlăm anăn djă ba djăl kơ phung bi kƀĭn, leh anăn ngă klei bi doh klei soh diñu. Kyuadah klei ngêñ kbiă leh mơ̆ng Yêhôwa, klei truh jhat dơ̆ng leh. 47. Snăn Arôn mă dŏ anăn tui si Môis lač leh, leh anăn ñu êran ti krah phung bi kƀĭn, leh anăn nĕ anei, klei truh jhat dơ̆ng leh ti krah phung ƀuôn sang. Ñu dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi hlăm anăn leh anăn ngă klei bi doh klei soh kơ phung ƀuôn sang. 48. Ñu dôk dơ̆ng ti plah wah phung djiê leh anăn phung hdĭp, leh anăn klei truh jhat mdei hĕ. 49. Phung djiê leh kyua klei truh jhat mâo 14.700 čô, êbeh kơ phung djiê leh kyua klei Kôrê. 50. Arôn lŏ wĭt kơ Môis ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn klei truh jhat mdei. Kdrêč 17. Giê Arôn. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, leh anăn mă ba bĕ mnơ̆ng diih sa ƀĕ giê, sa ƀĕ kơ grăp sang aê phŭn diñu, mơ̆ng jih jang phung khua tui si sang aê phŭn diñu mâo 12 ƀĕ giê. Čih bĕ anăn grăp čô ti giê ñu. 3. Leh anăn čih anăn Y-Arôn ti giê Lêwi, kyuadah srăng mâo sa ƀĕ giê kơ grăp čô khua sang aê phŭn diñu. 4. Leh anăn brei ih dưm giê anăn hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn ti anăp klei hưn, anôk kâo bi tuôm hŏng ih. 5. Giê mnuih kâo ruah srăng bi mnga, snăn kâo srăng bi ruê̆ ti anăp kâo klei phung ƀuôn sang Israel blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng ih. 6. Môis blŭ kơ phung ƀuôn sang Israel leh anăn jih jang khua diñu brei giê kơ ñu sa ƀĕ, grăp čô khua tui si sang aê phŭn diñu mâo 12 ƀĕ giê, leh anăn giê Arôn dôk mbĭt hŏng giê diñu. 7. Môis dưm jih jang giê anăn ti anăp Yêhôwa hlăm sang čhiăm klei hưn. 8. Tơl si mgi Môis mŭt hlăm sang čhiăm klei hưn, nĕ anei giê Arôn kơ sang Lêwi bi ktlah kƀiêng, bi atŭt mnga leh anăn bi mnga, leh anăn mâo boh amandê ksă. 9. Leh anăn Môis mă ba kơ tač mơ̆ng anăp Yêhôwa jih jang giê kơ phung ƀuôn sang Israel, diñu dlăng, leh anăn grăp čô mă giê ñu pô. 10. Yêhôwa lač kơ Môis, Lŏ dưm giê Arôn ti anăp klei hưn, čiăng pioh jing sa mnơ̆ng bi knăl kơ phung bi kdơ̆ng, čiăng kơ ih bi ruê̆ klei diñu blŭ dŭñ dŭñ bi kdơ̆ng hŏng kâo, huĭdah diñu djiê. 11. Snăn Môis ngă djŏ tui si Yêhôwa mtă leh kơ ñu. 12. Phung ƀuôn sang Israel lač kơ Môis, Nĕ anei, hmei djiê, hmei rai tuč, hmei rai luč jih. 13. Grăp čô hlei pô nao giăm kơ sang čhiăm Yêhôwa srăng djiê, jih jang hmei srăng djiê mơ̆? Kdrêč 18. Kdrêč pioh kơ phung khua ngă yang leh anăn kơ phung Lêwi. Êlan 1. Snăn Yêhôwa lač kơ Arôn, Ih leh anăn phung anak êkei ih leh anăn sang ama ih mbĭt hŏng ih srăng klam klei wê kyua adŭ doh jăk. Ih leh anăn phung anak êkei ih mbĭt hŏng ih srăng klam klei wê kyua bruă khua ngă yang diih. 2. Brei atăt phung adei ih msĕ mơh mbĭt hŏng ih, găp djuê Lêwi, găp djuê ama ih, čiăng kơ diñu bi mguôp hŏng ih, leh anăn mă bruă kơ ih êjai ih leh anăn phung anak êkei ih mbĭt hŏng ih dôk ti anăp sang čhiăm klei hưn. 3. Diñu srăng đru bruă ih leh anăn ngă jih bruă djŏ kơ sang čhiăm. Ƀiădah diih amâo dưi nao giăm kơ mnơ̆ng yua hlăm adŭ doh jăk amâodah kơ knưl ôh, huĭdah diñu leh anăn ih djiê. 4. Diñu srăng bi mguôp hŏng ih leh anăn mă bruă kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn, kơ jih jang bruă hlăm sang čhiăm, leh anăn amâo mâo pô mkăn dưi hriê giăm ôh. 5. Diih srăng mă bruă kơ adŭ doh jăk leh anăn bruă kơ knưl, čiăng amâo lŏ mâo klei ngêñ truh kơ phung ƀuôn sang Israel ôh. 6. Nĕ anei, kâo mă leh phung ayŏng adei ih phung Lêwi mơ̆ng krah phung ƀuôn sang Israel, diñu jing sa mnơ̆ng brei kơ ih pioh brei leh kơ Yêhôwa čiăng ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 7. Ih leh anăn phung anak êkei mbĭt hŏng ih srăng mă bruă khua ngă yang diih kơ jih jang klei djŏ kơ knưl leh anăn mnơ̆ng ti lam čhiăm păng, leh anăn diih srăng mă bruă. Kâo brei bruă khua ngă yang diih msĕ si sa mnơ̆ng brei, leh anăn hlei pô mkăn hriê giăm mă bruă anăn arăng srăng bi mdjiê. 8. Yêhôwa lač kơ Arôn, Nĕ anei, kâo brei leh kơ ih ya mnơ̆ng pioh leh mơ̆ng mnơ̆ng arăng myơr kơ kâo, jih jang mnơ̆ng phung ƀuôn sang Israel pioh brei leh. Kâo brei leh dŏ anăn jing kdrêč kơ ih leh anăn kơ phung anak êkei ih, jing klei djŏ adôk nanao. 9. Anei srăng jing dŏ ih mơ̆ng mnơ̆ng doh jăk hĭn arăng pioh leh amâo čuh ôh, grăp mnơ̆ng diñu myơr, grăp mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ diñu, grăp mnơ̆ng myơr kyua klei soh diñu, leh anăn grăp mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn diñu. Mnơ̆ng diñu myơr kơ kâo srăng jing doh jăk hĭn kơ ih leh anăn kơ phung anak êkei ih. 10. Ih srăng ƀơ̆ng mnơ̆ng anăn hlăm sa anôk doh jăk hĭn. Grăp čô êkei dưi ƀơ̆ng dŏ anăn, dŏ anăn jing doh jăk kơ ih. 11. Anei msĕ mơh jing dŏ ih mnơ̆ng myơr mơ̆ng dŏ diñu brei. Jih jang mnơ̆ng myơr êdai mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel, kâo brei dŏ anăn kơ ih, kơ phung anak êkei leh anăn phung anak mniê ih mbĭt hŏng ih, jing klei djŏ dôk nanao. Grăp čô hlei pô jing doh hlăm sang ih dưi ƀơ̆ng dŏ anăn. 12. Kâo brei kơ ih mnơ̆ng hlâo hlang diñu srăng myơr kơ Yêhôwa: jih jang êa boh ôliwơ jăk hĭn, jih jang êa boh kriăk ƀâo leh anăn mdiê jăk hĭn, boh hlâo hlang diñu brei kơ Yêhôwa. 13. Boh ksă tal êlâo hlăm jih jang boh hlăm lăn diñu, dŏ anăn diñu djă ba kơ Yêhôwa srăng jing dŏ ih. Grăp čô hlei pô jing doh hlăm sang ih dưi ƀơ̆ng dŏ anăn. 14. Grăp mnơ̆ng pioh brei leh hlăm čar Israel srăng jing dŏ ih. 15. Grăp čô mnuih arăng kkiêng tal êlâo, grăp mnơ̆ng mđai tal êlâo, dŏ anăn diñu myơr kơ Yêhôwa srăng jing dŏ ih. Ƀiădah ih srăng bi tui anak mnuih arăng kkiêng tal êlâo, leh anăn ih srăng bi tui êđai tal êlâo hlô mnơ̆ng amâo doh. 16. Ih srăng bi kčah ênoh bi tui digơ̆ jing 5 sêkel prăk tui si sêkel hlăm adŭ doh jăk. Dŏ anăn jing 20 gêra. Ih srăng bi tui digơ̆ tơdah digơ̆ mâo leh sa mlan. 17. Ƀiădah ih amâo srăng bi tui ôh êđai êmô tal êlâo, êđai biăp tal êlâo, amâodah êđai bê tal êlâo. Diñu jing doh jăk. Ih srăng hƀrah êrah diñu ti dlông knưl, leh anăn srăng čuh prăi diñu jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 18. Ƀiădah kđeh čĭm diñu srăng pioh kơ ih msĕ si đah da arăng hdai, leh anăn pha hnuă pioh kơ ih. 19. Jih jang mnơ̆ng myơr doh jăk phung ƀuôn sang Israel myơr kơ Yêhôwa, kâo brei kơ ih, kơ phung anak êkei leh anăn kơ phung anak mniê ih mbĭt hŏng ih, jing klei djŏ dôk nanao. Klei anăn jing klei bi mguôp mâo hra dôk nanao ti anăp Yêhôwa pioh kơ ih leh anăn kơ phung anak čô ih mbĭt hŏng ih. 20. Yêhôwa lač kơ Arôn: Ih amâo srăng mâo ngăn dưn ôh hlăm čar diñu, kăn ih srăng mâo sa kdrêč rei ti krah diñu. Kâo yơh jing kdrêč pioh kơ ih leh anăn ngăn dưn ih ti krah phung ƀuôn sang Israel. 21. Kâo brei jih jang ngăn dưn kơ phung Lêwi, jih jang sa kdrêč hlăm 10 mơ̆ng phung Israel, bi wĭt kơ bruă diñu ngă, bruă diñu ngă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 22. Mơ̆ng anei kơ anăp phung ƀuôn sang Israel amâo dưi hriê giăm sang čhiăm klei bi kƀĭn ôh, huĭdah diñu klam klei soh leh anăn djiê. 23. Ƀiădah phung Lêwi srăng ngă bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn diñu srăng klam klei wê diñu. Klei anăn srăng jing sa klei bhiăn dôk nanao hlăm jih jang ênuk diih. Diñu amâo srăng mâo ngăn dưn ôh ti krah phung ƀuôn sang Israel. 24. Kyuadah sa kdrêč hlăm 10 mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel, mnơ̆ng diñu ba jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, kâo brei leh jing ngăn dưn kơ phung Lêwi, snăn kâo lač kyua diñu: Diñu amâo srăng mâo ngăn dưn ôh ti krah phung ƀuôn sang Israel. 25. Yêhôwa lač kơ Môis: 26. Brei ih lač kơ phung Lêwi, tơdah diih mă mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel dŏ sa kdrêč hlăm 10 kâo brei leh kơ diih jing ngăn dưn diih, snăn brei diih ba mơ̆ng dŏ anăn jing sa mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, sa kdrêč hlăm 10 mơ̆ng sa kdrêč hlăm 10 anăn. 27. Leh anăn mnơ̆ng diih myơr srăng yap kơ diih msĕ si mdiê mơ̆ng anôk prah, msĕ si êa boh kriăk ƀâo bŏ dlai mơ̆ng anôk arăng djiêt. 28. Snăn diih msĕ mơh srăng ba sa mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa mơ̆ng jih jang mnơ̆ng sa kdrêč hlăm 10 diih mă tŭ leh mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel. Leh anăn mơ̆ng dŏ anăn mnơ̆ng diih myơr leh kơ Yêhôwa, diih srăng brei kơ Arôn khua ngă yang. 29. Mơ̆ng jih jang mnơ̆ng arăng brei leh kơ diih, diih srăng ba jih jang mnơ̆ng myơr jing djŏ kơ Yêhôwa, jih jang mnơ̆ng jăk hĭn mơ̆ng dŏ anăn, brei kdrêč doh jăk mơ̆ng dŏ anăn. 30. Kyuanăn brei ih lač kơ diñu, tơdah leh diih myơr Mnơ̆ng jăk hĭn mơ̆ng dŏ anăn bi doh ăt dôk arăng srăng yap kơ phung Lêwi msĕ si boh mơ̆ng anôk prah mdiê, leh anăn msĕ si boh mơ̆ng anôk djiêt boh kriăk ƀâo. 31. Diih dưi ƀơ̆ng dŏ anăn hlăm ya anôk ih čiăng, ih leh anăn phung mnuih hlăm sang ih, kyuadah anăn jing klei mưn bi wĭt kơ bruă ih ngă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 32. Diih amâo srăng klam klei soh ôh kyua klei anăn. Tơdah leh diih myơr mnơ̆ng jăk hĭn mơ̆ng dŏ anăn, đăm diih bi čhŏ ôh mnơ̆ng doh jăk phung ƀuôn sang Israel, huĭdah diih djiê. Kdrêč 19. Klei bi doh phung čhŏ. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Arôn: 2. Anei jing klei mtă mơ̆ng klei bhiăn Yêhôwa brei leh. Blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, brei diñu đoh ba kơ ih sa drei êmô ana hrah amâo mâo anôk jhat, amâo mâo anôk djiu ruă ôh, leh anăn amâo tuôm đua knông ôh. 3. Jao êmô anăn kơ khua ngă yang Êlêasar, leh anăn brei arăng đoh ba gơ̆ kơ êngao wăl, leh anăn koh gơ̆ ti anăp ñu. 4. Khua ngă yang Êlêasar srăng mă đa đa êrah gơ̆ hŏng kđiêng ñu, leh anăn hƀrah êrah anăn kjuh bliư̆ phă anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn. 5. Arăng srăng čuh êmô ana ti anăp ală ñu. Arăng srăng čuh klĭt gơ̆, kđeh gơ̆, leh anăn êrah gơ̆ mbĭt hŏng eh gơ̆. 6. Khua ngă yang srăng mă kyâo sêdar, hla hisôp, leh anăn dŏ hrah huč, leh anăn dlăm jih dŏ anăn ti krah êmô pui dôk ƀơ̆ng. 7. Leh anăn khua ngă yang srăng boh čhiăm ao ñu, leh anăn mnei hlăm êa. Leh klei anăn ñu dưi wĭt kơ wăl. Leh anăn khua ngă yang srăng jing čhŏ tơl tlam. 8. Pô čuh êmô anăn srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn mnei hlăm êa, leh anăn srăng jing čhŏ tơl tlam. 9. Sa čô êkei doh srăng duñ mă hbâo êmô ana leh anăn dưm hbâo anăn ti êngao wăl hlăm anôk doh. Arăng srăng pioh hbâo anăn kơ phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, pioh kơ êa kơ klei bi doh čiăng lăm klei soh. 10. Hlei pô duñ mă hbâo êmô anăn srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn jing čhŏ tơl tlam. Anei jing klei bhiăn dôk nanao kơ phung ƀuôn sang Israel leh anăn kơ tue pô dôk jưh bhiâo ti krah diñu. Êlan 11. Hlei pô ruêh asei mlei sa čô mnuih djiê srăng jing čhŏ êjai kjuh hruê. 12. Ñu srăng bi doh ñu pô hŏng êa anăn ti hruê tal tlâo leh anăn ti hruê tal kjuh, snăn ñu srăng jing doh. Ƀiădah tơdah ñu amâo bi doh ñu pô ôh ti hruê tal tlâo leh anăn ti hruê tal kjuh, ñu amâo srăng jing doh ôh. 13. Hlei pô ruêh asei mlei sa čô mnuih djiê leh, leh anăn amâo bi doh ñu pô ôh, bi čhŏ sang čhiăm Yêhôwa, pô anăn brei arăng bi rai hĕ mơ̆ng phung Israel, kyuadah êa kơ klei bi doh amâo tuôm hƀrah ti dlông ñu ôh, ñu srăng jing čhŏ, klei čhŏ ñu ăt dôk ti ñu. 14. Anei jing klei bhiăn tơdah sa čô mnuih djiê hlăm sang čhiăm: grăp čô hlei pô mŭt hlăm sang čhiăm, leh anăn grăp čô hlei pô dôk hlăm sang čhiăm srăng jing čhŏ êjai kjuh hruê. 15. Jih jang gŏ amâo mâo gam jing čhŏ. 16. Hlăm hma hlei pô ruêh sa čô mnuih arăng koh hŏng đao gưm, sa čô atâo, sa ƀĕ klang mnuih amâodah msat srăng jing čhŏ êjai kjuh hruê. 17. Kơ pô jing čhŏ leh arăng srăng mă đa đa hbâo mnơ̆ng myơr čuh kyua klei soh, leh anăn srăng mă thiăm hlăm sa boh čeh êa dôk đoh. 18. Leh anăn sa čô mnuih doh srăng mă hla hisôp leh anăn đrŭt gơ̆ hlăm êa anăn, leh anăn hƀrah gơ̆ ti dlông sang čhiăm, ti dlông jih jang mnơ̆ng yua, ti dlông mnuih dôk tinăn, ti dlông pô ruêh leh klang amâodah mnuih arăng koh leh, amâodah atâo, amâodah msat. 19. Pô doh srăng hƀrah ti dlông pô čhŏ ti hruê tal tlâo leh anăn ti hruê tal kjuh. Snăn ti hruê tal kjuh ñu srăng bi doh gơ̆, leh anăn gơ̆ srăng boh čhiăm ao gơ̆, leh anăn mnei hlăm êa, leh anăn ti tlam gơ̆ srăng jing doh. 20. Ƀiădah mnuih jing čhŏ leh, leh anăn amâo bi doh ñu pô ôh, pô anăn brei arăng bi luč hĕ mơ̆ng krah phung bi kƀĭn, kyuadah ñu jing čhŏ leh adŭ doh jăk Yêhôwa, kyuadah êa kơ klei bi doh arăng amâo tuôm ƀrah ôh ti dlông ñu, ñu jing čhŏ. 21. Klei anăn srăng jing kơ diñu sa klei bhiăn dôk nanao. Hlei pô ƀrah êa kơ klei bi doh srăng boh čhiăm ao ñu, leh anăn hlei pô ruêh êa kơ klei bi doh srăng jing čhŏ tơl tlam. 22. Ya mnơ̆ng pô čhŏ ruêh leh srăng jing čhŏ, leh anăn hlei pô ruêh dŏ anăn srăng jing čhŏ tơl tlam. Kdrêč 20. Êa kbiă mơ̆ng boh tâo. Êlan 1. Jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn mŭt hlăm kdrăn tač Sin, mlan tal 1, leh anăn phung ƀuôn sang jưh ti Kadês. Tinăn Miriam djiê, leh anăn arăng dơr ñu tinăn. 2. Amâo mâo êa ôh kơ phung bi kƀĭn, leh anăn diñu bi kƀĭn mrăm mbĭt, bi kdơ̆ng hŏng Môis leh anăn Arôn. 3. Phung ƀuôn sang bi tăng hŏng Môis, lač, Jăk leh tơdah hmei djiê mbĭt hŏng phung ayŏng adei hmei djiê leh ti anăp Yêhôwa. 4. Si ngă ih atăt leh phung Yêhôwa bi kƀĭn hlăm kdrăn tač anei, čiăng kơ hmei djiê tinei, hmei leh anăn hlô mnơ̆ng rông hmei? 5. Leh anăn si ngă ih brei hmei kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, čiăng atăt hmei kơ anôk jhat anei? Anei amâo djŏ anôk dưi buh mdiê, pla ana boh hra, pla phŭn boh kriăk ƀâo, pla ana boh pômgranat ôh, leh anăn amâo mâo êa mnăm ôh. 6. Leh anăn Môis leh anăn Arôn đuĕ mơ̆ng phung bi kƀĭn nao kơ ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn kŭp ƀô̆ diñu ti lăn, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa bi êdah kơ diñu. 7. Yêhôwa lač kơ Môis, 8. Mă bĕ giê leh anăn bi kƀĭn bĕ phung ƀuôn sang ih leh anăn Arôn ayŏng ih, leh anăn blŭ kơ boh tâo ti anăp ală diñu čiăng gơ̆ ƀlĕ êa. Snăn ih srăng bi kbiă êa kơ diñu mơ̆ng boh tâo. Ih srăng brei phung bi kƀĭn leh anăn hlô mnơ̆ng rông diñu mnăm. 9. Môis mă giê mơ̆ng anăp Yêhôwa tui si Yêhôwa mtă leh kơ ñu. 10. Môis leh anăn Arôn bi kƀĭn phung ƀuôn sang mđrăm mbĭt ti anăp boh tâo, leh anăn ñu lač kơ digơ̆: Hmư̆ bĕ, Ơ phung bi kdơ̆ng, hmei srăng bi kbiă êa mơ̆ng boh tâo anei kơ diih mơ̆? 11. Môis yơr kngan ñu leh anăn čăm boh tâo dua bliư̆ hŏng giê ñu, leh anăn êa kbiă êbeh dlai. Phung bi kƀĭn mnăm êa wăt hlô mnơ̆ng rông diñu. 12. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Arôn: Kyuadah diih amâo đăo kơ kâo ôh, čiăng mpŭ kơ klei doh jăk kâo ti anăp ală phung ƀuôn sang Israel, kyuanăn diih amâo srăng atăt phung bi kƀĭn anei mŭt hlăm čar kâo brei leh kơ diñu. 13. Anei jing êa Mêriba, tinăn phung ƀuôn sang Israel bi tăng hŏng Yêhôwa, leh anăn Yêhôwa bi êdah ñu pô jing doh jăk ti krah diñu. Phung Êđôm hngah amâo brei phung Israel găn. Êlan 14. Mơ̆ng ƀuôn Kadês, Môis tiŏ nao phung hưn kơ mtao čar Êđôm: Snei adei ih Israel lač: Ih thâo leh jih jang klei knap mñai truh kơ hmei. 15. Klei phung aê hmei trŭn nao leh kơ čar Êjip, leh anăn hmei dôk ti čar Êjip sui thŭn, leh anăn phung Êjip ngă hŏng klei khăng kơ hmei leh anăn kơ phung aê hmei. 16. Tơdah hmei ur krao kơ Yêhôwa, ñu hmư̆ asăp hmei, leh anăn ñu tiŏ hriê leh sa čô dĭng buăl jăk, leh anăn atăt hmei kbiă mơ̆ng čar Êjip. Leh anăn hmei dôk ti ƀuôn Kadês, sa boh ƀuôn ti knông lăn čar ih. 17. Ară anei brei hmei găn čar ih, hmei amâo srăng găn ti hma amâodah ti đang boh kriăk ƀâo ôh, kăn hmei srăng mnăm êa mơ̆ng sa bĭt kbăng rei, hmei srăng ktuê nao êlan prŏng mtao. Hmei amâo srăng weh kơ hnuă kơ điâo ôh tơl hmei găn jih čar ih. 18. Ƀiădah Êđôm lač kơ ñu: Ih amâo dưi găn ôh. Tơ găn mgô̆, kâo srăng kbiă hŏng đao gưm bi blah hŏng ih. 19. Phung ƀuôn sang Israel lač kơ ñu: Hmei srăng đĭ nao ktuê êlan prŏng, leh anăn tơdah hmei mnăm hĕ êa ih, hmei leh anăn êmô biăp hmei, snăn hmei srăng brei prăk kơ klei anăn. brei knŏng êbat găn mă snăn. 20. Ƀiădah Êđôm lač, Ŏng amâo dưi găn ôh. Leh anăn Êđôm mbĭt hŏng lu mnuih, leh anăn mbĭt hŏng phung ktang kbiă bi kdơ̆ng hŏng diñu. 21. Snăn Êđôm hngah amâo brei phung Israel găn čar ñu ôh, leh anăn phung Israel wir đuĕ mơ̆ng ñu. Arôn djiê ti dlông čư̆ Hôr. Êlan 21. Jih jang phung bi kƀĭn phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao mơ̆ng ƀuôn Kadês, leh anăn trŭn ti čư̆ Hôr. 23. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Arôn ti čư̆ Hôr, ti knông čar Êđôm. 24. Arôn srăng djiê leh anăn nao dôk mbĭt hŏng phung aê ñu. Ñu amâo dưi mŭt ôh hlăm čar kâo brei leh kơ phung ƀuôn sang Israel, kyuadah diih bi kdơ̆ng leh hŏng klei kâo mtă ti êa Mêriba. 25. Mă Arôn leh anăn Êlêasar anak êkei ñu, leh anăn atăt diñu đĭ čư̆ Hôr. 26. Toh hĕ čhiăm ao Arôn, leh anăn bi hơô čhiăm ao anăn kơ Êlêasar anak êkei ñu. Arôn srăng djiê tinăn, leh anăn arăng srăng bi kƀĭn ñu mbĭt hŏng phung aê ñu. 27. Môis ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh, leh anăn đĭ čư̆ Hôr ti anăp ală jih jang phung bi kƀĭn. 28. Môis toh čhiăm ao Y-Arôn leh anăn bi hơô čhiăm ao anăn kơ Êlêasar anak êkei ñu. Leh anăn Arôn djiê tinăn ti dlông čŏng čư̆, leh anăn Môis leh anăn Êlêasar trŭn mơ̆ng čư̆. 29. Tơdah jih jang phung bi kƀĭn thâo Arôn djiê leh, jih jang sang Israel čŏk hia kơ Arôn êjai 30 hruê. Kdrêč 21. Phung Kanaan bi blah hŏng phung Israel. Êlan 1. Tơdah mtao Arad, mnuih čar Kanaan dôk hlăm čar Dhŭng, hmư̆ leh kơ Israel hriê ti êlan Atharim, ñu bi blah hŏng Israel leh anăn mă đa đa digơ̆ jing mnă. 2. Israel ngă sa klei ƀuăn kơ Yêhôwa leh anăn lač: Tơdah sĭt nik ih jao phung ƀuôn sang anei hlăm kngan kâo, kâo srăng bi rai jih jang ƀuôn prŏng diñu. 3. Yêhôwa dôk hmư̆ asăp phung Israel leh anăn jao phung Kanaan kơ diñu. Diñu bi rai jih phung ƀuôn sang wăt ƀuôn prŏng digơ̆. Snăn arăng bi anăn anôk anăn Hôrma, ala pui. Êlan 4. Mơ̆ng čư̆ Hôr diñu đuĕ nao hlue êlan êa ksĭ hrah čiăng dar čar Êđôm. Ti krah êlan phung ƀuôn sang amâo lŏ dưi gĭr ôh. 5. Phung ƀuôn sang blŭ bi kdơ̆ng hŏng Aê Diê leh anăn hŏng Môis: Si ngă diih atăt hmei kbiă leh mơ̆ng čar Êjip brei djiê hlăm kdrăn tač? Kyuadah amâo mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn êa mnăm ôh, leh anăn hmei bi êmut kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă hơăi mang anei. 6. Leh anăn Yêhôwa mơĭt lu ala pui mŭt ti krah phung ƀuôn sang, leh anăn čoh phung ƀuôn sang, snăn lu phung ƀuôn sang Israel djiê. 7. Phung ƀuôn sang nao kơ Môis leh anăn lač: Hmei ngă soh leh, kyuadah hmei blŭ bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa leh anăn hŏng ih. Wah lač bĕ kơ Yêhôwa, čiăng kơ ñu mă hĕ ala anei mơ̆ng hmei. Snăn Môis wah lač brei kơ phung ƀuôn sang. 8. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Môis: Brei ih ngă sa drei ala pui leh anăn kƀăk gơ̆ ti dlông giê knur. Grăp čô hlei pô ala čoh leh, tơdah ñu dlăng kơ dŏ anăn ñu srăng hdĭp. 9. Snăn Môis ngă sa drei ala kông leh anăn kƀăk gơ̆ ti dlông ênur, leh anăn tơdah sa drei ala čoh sa čô mnuih, ñu dưi dlăng kơ ala kông leh anăn dôk hdĭp. Phung Israel hiu dar čar Môap. Êlan 10. Phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao leh anăn jưh ti Ôbôt. 11. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Ôbôt leh anăn jưh ti Lê-Abarim hlăm kdrăn tač ti anăp čar Môap phă yang hruê ƀlĕ. 12. Mơ̆ng anôk anăn diñu đuĕ nao leh anăn jưh hlăm tlung Sêret. 13. Mơ̆ng anôk anăn diñu đuĕ nao leh anăn jưh ti hang nah dih Arnôn, êa krông anăn dôk hlăm kdrăn tač kbiă mơ̆ng čar Amôrit, kyuadah êa krông Arnôn jing knông čar Môap, plah wah čar Môap hŏng phung Amôrit. 14. Kyuanăn arăng čih leh hlăm hdruôm hră klei Yêhôwa bi blah. Wahep hlăm Supa, leh anăn tlung êa krông Arnôn. 15. Leh anăn hang tlung truh kơ knông Ar, leh anăn sô̆ hŏng knông čar Môap. 16. Mơ̆ng anôk anăn diñu nao truh ti Bêr, anăn jing kbăng êa Yêhôwa blŭ leh kơ Môis: Bi kƀĭn bĕ phung ƀuôn sang mđrăm mbĭt, leh anăn kâo srăng brei êa kơ diñu. 17. Hlăk anăn phung Israel mmuñ klei đei: Ơ kbăng êa, bluh bĕ êa, mmuñ bĕ kơ ñu. 18. Kbăng êa phung anak mtao klei leh, phung khua prŏng hlăm phung ƀuôn sang klei leh, hŏng giê mtao leh anăn hŏng giê dra diñu. Mơ̆ng kdrăn tač diñu hlŏng nao kơ Matana. 19. Mơ̆ng Matana truh kơ Haliêl, mơ̆ng Nahaliêl truh kơ Bamôt. Êlan 20. Mơ̆ng Bamôt truh kơ tlung hlăm čar Môap giăm čŏng čư̆ Pisga phă kdrăn tač. Phung Israel dưi hŏng Sihôn. Êlan 21. Israel tiŏ nao mnuih hưn kơ Sihôn, mtao phung Amôrit, lač: 22. Brei kâo găn čar ih, hmei amâo srăng weh mŭt ôh hlăm hma amâodah hlăm đang boh kriăk ƀâo. Hmei amâo srăng mnăm êa kbăng ôh, hmei srăng nao hlue êlan prŏng mtao tơl hmei găn leh čar ih. 23. Ƀiădah Sihôn amâo brei ôh Israel găn čar ñu, ñu bi kƀĭn jih jang phung ƀuôn sang ñu, leh anăn kbiă bi kdơ̆ng hŏng phung Israel hlăm kdrăn tač. Leh anăn ñu hriê kơ ƀuôn Jahas leh anăn bi blah hŏng Israel. 24. Israel koh ñu hŏng đao gưm leh anăn plah mă čar ñu mơ̆ng êa krông Arnôn truh kơ êa krông Jabôk, truh kơ čar phung Amôn, kyuadah knông čar phung Amôn jing kjăp ktang. 25. Israel mă jih jang ƀuôn prŏng anei, leh anăn Israel dôk hlăm jih jang ƀuôn prŏng phung Amôrit, hlăm ƀuôn prŏng Hêsbôn, leh anăn hlăm jih jang ƀuôn đơ điêt ñu. 26. Kyuadah ƀuôn Hêsbôn jing ƀuôn prŏng kơ Sihôn, mtao phung Amôrit, pô bi blah leh hŏng mtao čar Môap êlâo, leh anăn plah mă jih lăn ñu truh ti êa krông Arnôn. 27. Kyuanăn phung mmuñ lač: Hriê kơ ƀuôn Hêsbôn, brei arăng mdơ̆ng ñu, brei arăng mdơ̆ng ƀuôn Sihôn. 28. Kyuadah pui kbiă mơ̆ng ƀuôn Hêsbôn, êlah pui mơ̆ng ƀuôn Sihôn. Pui anăn ƀơ̆ng leh ƀuôn Ar hlăm čar Môap, jih jang phung khua dôk hlăm anôk kngư êa krông Arnôn. 29. Knap mñai yơh kơ ih, Ơ Môap, ih rai tuč leh, Ơ phung ƀuôn sang Kêmôs. Ñu brei leh phung anak êkei ñu jing phung đuĕ, leh anăn phung anak mniê ñu jing mnă kơ Sihôn, sa čô mtao phung Amôrit. 30. Snăn phung anak čô ñu rai tuč leh mơ̆ng ƀuôn Hêsbôn truh kơ ƀuôn Dibôn, leh anăn hmei bi rai leh truh ti Nôpha, tơl truh ti ƀuôn Mêđêba. Phung Israel dưi hŏng Ôk mtao čar Basan. Êlan 31. Snăn phung Israel dôk hlăm čar phung Amôrit. 32. Môis tiŏ nao knuă tlưp ƀuôn Jaser, leh anăn diñu mă jih ƀuôn đơ điêt gơ̆, leh anăn suôt phung Amôrit dôk tinăn. 33. Diñu wĭt nao êlan phă čar Basan, leh anăn Ôk mtao čar Basan kbiă nao bi kdơ̆ng hŏng diñu mbĭt hŏng jih jang phung ƀuôn sang ñu čiăng bi blah ti ƀuôn Êdrei. 34. Ƀiădah Yêhôwa lač kơ Môis: Đăm huĭ kơ ñu ôh, kyuadah kâo jao ñu leh, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ñu, wăt čar ñu hlăm kngan ih. Brei ih ngă kơ ñu msĕ si ih ngă leh kơ Sihôn, mtao phung Amôrit, pô dôk ti ƀuôn Hêsbôn. 35. Snăn diñu koh gơ̆, phung anak êkei gơ̆, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang gơ̆, tơl amâo lŏ mâo anôk sa čô mnuih tlaih ôh kơ gơ̆, leh anăn diñu plah mă čar gơ̆. Kdrêč 22. Y-Balak tiŏ nao mnuih iêu Y-Balaam. Êlan 1. Leh anăn phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao leh anăn jưh ti lăn dap čar Môap, nao dih êa krông Yurdan, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô. 2. Balak anak êkei Sipôr ƀuh leh jih klei phung Israel ngă kơ phung Amôrit. 3. Phung Môap huĭ snăk kơ phung ƀuôn sang Israel kyuadah diñu jing lu. Phung Môap dlưh ai tiê kyua klei huĭ kơ phung ƀuôn sang Israel. 4. Phung Môap lač kơ phung khua mduôn čar Madian: Ară anei phung lu anăn srăng ƀơ̆ng jih jang mnơ̆ng dôk jŭm dar drei msĕ si êmô ƀơ̆ng rơ̆k hlăm hma. Snăn Balak anak êkei Sipôr mtao čar Môap ênuk anăn. 5. Tiŏ nao phung hưn kơ Balaam anak êkei Bêôr ti ƀuôn Pêthôr giăm êa krông hlăm čar phung aê ñu, čiăng iêu ñu lač, Nĕ anei, sa phung ƀuôn sang kbiă leh mơ̆ng čar Êjip. Diñu guôm rŏng lăn ala, leh anăn diñu dôk giăm phă kâo. 6. Hriê tăm pah bĕ kơ phung ƀuôn sang anei, kyuadah diñu jing ktang hĭn kơ kâo. Năng ai kâo srăng dưi hŏng diñu leh anăn suôt diñu mơ̆ng čar. Kyuadah kâo thâo hlei pô ih hơêč hmưi mâo klei hơêč hmưi yơh, leh anăn hlei pô ih tăm pah mâo klei tăm pah yơh. 7. Snăn phung khua mduôn čar Môap leh anăn phung khua mduôn čar Madian đuĕ nao djă ba mnơ̆ng mưn kơ phung mjâo. Diñu truh kơ Balaam leh anăn yăl dliê klei Balak mtă. 8. Y-Balaam lač kơ diñu, Đăm bĕ tinei mlam anei, leh anăn kâo srăng lŏ wĭt lač kơ diih tui si Yêhôwa blŭ kơ kâo. Snăn phung khua čar Môap dôk mbĭt hŏng Balaam. 9. Aê Diê hriê kơ Balaam leh anăn lač, Hlei phung êkei mbĭt hŏng ih? 10. Balaam lač kơ Aê Diê, Balak anak êkei Sipôr mtao čar Môap tiŏ hriê digơ̆ kơ kâo, lač, 11. Nĕ anei, sa phung ƀuôn sang kbiă hriê leh mơ̆ng čar Êjip leh anăn guôm rŏng lăn ala. Ară anei hriê tăm pah bĕ kơ diñu, năng ai kâo srăng dưi bi blah hŏng diñu leh anăn suôt hĕ diñu. 12. Aê Diê lač kơ Balaam, Đăm ih nao mbĭt hŏng phung anăn ôh, đăm ih tăm pah kơ phung ƀuôn sang anei ôh, kyuadah diñu jing phung mâo leh klei hơêč hmưi. 13. Snăn Balaam kgŭ aguah leh anăn lač kơ phung khua mơ̆ng Balak, Wĭt bĕ kơ čar diih pô, kyuadah Yêhôwa hngah leh amâo brei kâo nao mbĭt hŏng diih ôh. 14. Snăn phung khua čar Môap kgŭ wĭt kơ Balak leh anăn lač, Balak hngah amâo hriê mbĭt hŏng hmei ôh. Êlan 15. Lŏ sa blư̆ Y-Balak tiŏ nao phung khua lu hĭn leh anăn phung mnuih arăng mpŭ hĭn kơ phung êlâo. 16. Diñu truh kơ Balaam leh anăn lač kơ gơ̆, Snei Balak anak êkei Sipôr lač, Đăm brei mâo klei ghă ih hriê kơ kâo ôh. 17. Kyuadah sĭt nik kâo srăng ngă hŏng klei mpŭ prŏng kơ ih, leh anăn ya klei ih lač kơ kâo, kâo srăng ngă. Hriê tăm pah bĕ kơ phung ƀuôn sang anei. 18. Ƀiădah Balaam lŏ wĭt lač kơ phung dĭng buăl Balak, Wăt tơdah Balak brei kơ kâo sang ñu bŏ hŏng prăk leh anăn mah dưn, kâo amâo dưi gao ôh klei Yêhôwa Aê Diê kâo mtă, thâodah ngă ƀiă hĭn amâodah lu hĭn. 19. Ară anei kâo kwưh kơ diih, dôk bĕ tinei mlam anei msĕ mơh, čiăng kơ kâo dưi thâo ya klei Yêhôwa srăng lŏ lač kơ kâo. 20. Aê Diê truh kơ Balaam êjai mlam leh anăn lač kơ ñu, Tơdah phung êkei anei hriê leh iêu ih, kgŭ nao bĕ mbĭt hŏng diñu, ƀiădah brei ih ngă knŏng ya klei kâo srăng mtă kơ ih. Dĭng buăl jăk leh anăn aseh dliê Balaam. Êlan 21. Snăn Balaam kgŭ aguah să ưn aseh dliê ñu, leh anăn nao mbĭt hŏng phung khua čar Môap. 22. Ƀiădah Aê Diê čuh ai ngêñ kyua ñu nao hĕ, leh anăn dĭng buăl jăk Yêhôwa dôk dơ̆ng ti êlan bi kdơ̆ng hŏng ñu. Balaam đĭ aseh dliê, leh anăn dua čô dĭng buăl ñu nao mbĭt hŏng ñu. 23. Aseh dliê ƀuh dĭng buăl jăk Yêhôwa dôk dơ̆ng ti êlan djă đao gưm hliê hlăm kngan ñu, leh anăn aseh dliê weh mơ̆ng êlan leh anăn mŭt hlăm hma. Balaam čăm aseh dliê čiăng lŏ gai gơ̆ phă êlan. 24. Leh anăn Dĭng buăl jăk Yêhôwa dôk dơ̆ng hlăm êlan kniă plah wah đang boh kriăk ƀâo, mâo mnư̆ dua nah djiêu. 25. Tơdah aseh dliê ƀuh dĭng buăl jăk Yêhôwa, gơ̆ ksĭng hŏng mnư̆ leh anăn kpĭ hĕ jơ̆ng Balaam hŏng mnư̆, snăn Balaam lŏ čăm gơ̆. 26. Leh anăn dĭng buăl jăk nao ti anăp leh anăn dôk hlăm anôk kniă, amâo mâo êlan weh thâodah kơ hnuă amâodah kơ điâo ôh. 27. Tơdah aseh dliê ƀuh dĭng buăl jăk Yêhôwa, gơ̆ buôn hĕ ti gŭ Balaam, leh anăn Balaam čuh ai ngêñ, leh anăn ñu čăm aseh dliê hŏng giê ñu. 28. Hlăk anăn Yêhôwa pŏk ƀăng êgei aseh dliê, leh anăn gơ̆ lač kơ Balaam: Ya kâo ngă kơ ih leh tơl ih čăm kâo tlâo bliư̆ hŏng anei? 29. Balaam lač kơ aseh dliê: Kyuadah ih mưč mač kâo leh. Tơdah kâo mâo sa ƀĕ đao gưm hlăm kngan kâo, kâo bi mdjiê leh ih. 30. Aseh dliê lač kơ Balaam: Amâo djŏ hĕ kâo jing aseh ih, ih đĭ kâo jih klei hdĭp ih truh kơ hruê anei? Kâo mưng ngă leh snei kơ ih mơ̆? Ñu lač: Hơăi. 31. Hlăk anăn Yêhôwa pŏk ală Y-Balaam, leh anăn Y-Balaam ƀuh dĭng buăl jăk Yêhôwa dôk dơ̆ng ti êlan, djă đao gưm hliê hlăm kngan ñu. Balaam kui boh kŏ leh anăn kŭp ƀô̆ ti lăn. 32. Dĭng buăl jăk Yêhôwa lač kơ ñu: Si ngă ih čăm aseh dliê ih tlâo bliư̆ leh? Nĕ anei, kâo hriê leh čiăng bi kdơ̆ng hŏng ih, kyuadah êlan ih jing wê yơh ti anăp kâo. 33. Leh anăn aseh dliê ƀuh kâo leh anăn weh ti anăp kâo tlâo bliư̆ hŏng anei. Tơdah gơ̆ amâo weh ôh kơ kâo, sĭt nik ară anei kâo bi mdjiê ih leh, leh anăn lui gơ̆ dôk hdĭp. 34. Leh anăn Balaam lač kơ dĭng buăl jăk Yêhôwa: Kâo ngă soh leh, kyuadah kâo amâo thâo ôh ih dôk dơ̆ng leh hlăm êlan čiăng bi kdơ̆ng hŏng kâo. Snăn ară anei, tơdah klei anăn jing jhat ti anăp ală ih, kâo srăng wĭt yơh. 35. Dĭng buăl jăk Yêhôwa lač kơ Balaam: Nao bĕ mbĭt hŏng phung êkei anăn, ƀiădah brei ih blŭ knŏng klei kâo mtă kơ ih. Snăn Balaam hlŏng nao mbĭt hŏng phung khua Balak. Balaam hŏng Balak. Êlan 36. Tơdah Balak hmư̆ kơ Balaam truh leh, ñu kbiă bi tuôm hŏng gơ̆ ti ƀuôn Môap, ti êa krông Arnôn jing knông, ti knhal tuč lăn. 37. Balak lač kơ Balaam: Amâo djŏ hĕ kâo tiŏ nao leh mnuih iêu ih? Si ngă ih amâo hriê ôh kơ kâo? Kâo amâo dưi hĕ ngă klei mpŭ kơ ih? 38. Balaam lač kơ Balak: Nĕ anei, kâo hriê leh kơ ih, kâo mâo mơh klei dưi blŭ đa đa klei ară anei. Klei blŭ Aê Diê dưm hlăm ƀăng êgei kâo, klei anăn kâo srăng blŭ. 39. Leh anăn Balaam nao mbĭt hŏng Balak, leh anăn diñu truh ti Kiriat Husôt. 40. Balak ngă yang hŏng êmô leh anăn biăp, leh anăn mơĭt dŏ anăn kơ Balaam leh anăn phung khua mbĭt hŏng ñu. 41. Tơl si mgi Balak atăt Balaam brei ñu nao ti Bamôt Baal, leh anăn mơ̆ng anôk anăn Balaam ƀuh đa đa phung ƀuôn sang giăm hĭn. Kdrêč 23, êlan 1. Balaam lač kơ Y-Balak: Mdơ̆ng bĕ tinei kơ kâo kjuh boh knưl, leh anăn mkra tinei kơ kâo kjuh drei êmô knô leh anăn kjuh drei biăp knô. 2. Balak ngă tui si Balaam lač leh, leh anăn Balak hŏng Balaam myơr sa drei êmô knô leh anăn sa drei biăp knô ti dlông grăp knưl. 3. Balaam lač kơ Balak: Dôk dơ̆ng ti djiêu mnơ̆ng ih myơr čuh, leh anăn kâo srăng nao, năng ai Yêhôwa srăng hriê bi tuôm hŏng kâo, leh anăn ya klei ñu srăng bi êdah kơ kâo, kâo srăng hưn kơ ih. Leh anăn ñu nao kơ čư̆ kla. Balaam hơêč hmưi kơ phung Israel. Êlan 4. Aê Diê bi tuôm hŏng Balaam, leh anăn Balaam lač kơ ñu: Kâo mdơ̆ng leh kjuh boh knưl, leh anăn kâo myơr leh sa drei êmô knô leh anăn sa drei biăp knô ti dlông grăp boh knưl. 5. Yêhôwa dưm klei blŭ hlăm ƀăng êgei Balaam leh anăn lač: Lŏ wĭt bĕ kơ Balak leh anăn blŭ snei. 6. Ñu lŏ wĭt kơ Balak leh anăn nĕ anei, Balak leh anăn jih jang phung khua čar Môap. dôk dơ̆ng ti djiêu mnơ̆ng ñu myơr čuh. 7. Balaam hưn klei bi êdah ñu mâo leh, lač: Mơ̆ng čar Aram Balak brei kâo hriê, mtao čar Môap brei kâo hriê mơ̆ng čư̆ Ngŏ. Hriê tăm pah bĕ kơ phung Yakôp, hriê bĕ blŭ jhat kơ phung Israel. 8. Si kâo dưi tăm pah kơ phung Aê Diê amâo tuôm tăm pah ôh? Si kâo dưi blŭ jhat kơ phung Yêhôwa amâo tuôm blŭ jhat ôh? 9. Kyuadah mơ̆ng čŏng čư̆ kâo ƀuh ñu, mơ̆ng kbuôn kâo dlăng kơ ñu. Nĕ anei, sa phung ƀuôn sang dôk hjăn, leh anăn amâo yap ñu pô mbĭt hŏng phung găp djuê mnuih ôh. 10. Hlei pô dưi yap ƀruih phung Yakôp, amâodah ya sa kdrêč hlăm pă phung Israel? Brei kâo djiê hŏng klei djiê phung kpă, leh anăn brei klei knhal tuč kâo jing msĕ si ñu. 11. Balak lač kơ Balaam: Ya ih ngă leh kơ kâo? Kâo mă ih brei ih tăm pah kơ phung roh kâo, leh anăn nĕ anei, ih knŏng hơêč hmưi kơ diñu. 12. Ñu lŏ wĭt lač: Kâo amâo srăng răng hĕ čiăng blŭ ya klei Yêhôwa dưm leh hlăm ƀăng êgei kâo? 13. Balak lač kơ ñu: Hriê bĕ mbĭt hŏng kâo kơ anôk mkăn, mơ̆ng anăn ih dưi ƀuh diñu. Ih srăng ƀuh đơ phung diñu giăm hĭn, leh anăn amâo srăng ƀuh jih jang diñu ôh. Snăn mơ̆ng anăn brei ih tăm pah kơ diñu. 14. Ñu atăt gơ̆ kơ hma Sôphim, kơ čŏng čư̆ Pisga, leh anăn mdơ̆ng kjuh boh knưl, leh anăn myơr sa drei êmô knô leh anăn sa drei biăp knô ti dlông grăp boh knưl. 15. Balaam lač kơ Balak: Dôk dơ̆ng tinei ti djiêu mnơ̆ng ih myơr čuh êjai kâo bi tuôm hŏng Yêhôwa ti adih. 16. Yêhôwa bi tuôm hŏng Balaam leh anăn dưm klei blŭ hlăm ƀăng êgei ñu, lač: Lŏ wĭt bĕ kơ Balak leh anăn blŭ snei. 17. Gơ̆ lŏ wĭt kơ ñu, leh anăn nĕ anei, ñu dôk dơ̆ng ti djiêu mnơ̆ng ñu myơr čuh mbĭt hŏng phung khua čar Môap. Balak lač kơ ñu: Ya klei Yêhôwa blŭ leh? 18. Balaam hưn klei bi êdah ñu mâo leh, lač: Kgŭ bĕ, Ơ Balak, leh anăn hmư̆ bĕ. Mđing knga bĕ kơ kâo, Ơ anak êkei Sipôr. 19. Aê Diê amâo jing sa čô mnuih ôh tơl ñu luar, amâodah sa čô anak êkei mnuih tơl ñu bi mlih klei ñu mĭn. Ya klei ñu lač leh, ñu amâo srăng ngă klei anăn mơ̆? Ya klei ñu hưn leh, ñu amâo srăng bi truh klei anăn mơ̆? 20. Nĕ anei, kâo mă tŭ leh klei mtă brei hơêč hmưi, ñu hơêč hmưi leh, kâo amâo dưi bi mlih klei anăn ôh. 21. Ñu amâo ƀuh ôh klei dleh hlăm phung Yakôp, kăn ñu ƀuh klei rŭng răng rei hlăm phung Israel. Yêhôwa Aê Diê diñu dôk mbĭt hŏng diñu, leh anăn klei mtao driâo hơ̆k dôk ti krah diñu. 22. Aê Diê atăt diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip, ñu jing klei ktang kơ diñu msĕ si hlô krŭ. 23. Amâo mâo klei blŭ mdian dưi bi kdơ̆ng hŏng phung Yakôp, amâo mâo bruă mjâo dưi bi kdơ̆ng hŏng phung Israel ôh. Ară anei arăng srăng lač kơ phung Yakôp leh anăn kơ phung Israel: Dlăng bruă yuôm bhăn Aê Diê ngă leh. 24. Nĕ anei, sa phung ƀuôn sang kgŭ msĕ si sa drei êmông gu ana, leh anăn diñu dôk dơ̆ng msĕ si sa drei êmông gu knô. Ñu amâo đih ôh tơl ñu kĕ ƀơ̆ng leh knuôp ñu, leh anăn mnăm leh êrah mnơ̆ng ñu bi mdjiê leh. 25. Balak lač kơ Balaam: Đăm tăm pah kơ diñu ôh, kăn hơêč hmưi kơ diñu rei. 26. Ƀiădah Balaam lŏ wĭt lač kơ Balak: Amâo djŏ hĕ kâo hưn kơ ih leh, jih ya klei Yêhôwa lač, kâo srăng ngă klei anăn? 27. Balak lač kơ Balaam: Hriê bĕ, kâo srăng atăt ih kơ anôk mkăn. Năng ai bi mơak kơ Aê Diê tơdah ih dưi tăm pah kơ diñu mơ̆ng anôk anăn. 28. Snăn Balak atăt Balaam ti dlông čŏng čư̆ Pêôr phă kdrăn tač. 29. Balaam lač kơ Balak: Mdơ̆ng bĕ tinei kơ kâo kjuh boh knưl, leh anăn mkra tinei kơ kâo kjuh drei êmô knô leh anăn kjuh drei biăp knô. 30. Balak ngă tui si klei Balaam lač leh. Leh anăn ñu myơr sa drei êmô knô leh anăn sa drei biăp knô ti dlông grăp boh knưl. Kdrêč 24, êlan 1. Tơdah Balaam ƀuh Yêhôwa mơak hơêč hmưi kơ Israel, ñu amâo lŏ nao ôh msĕ si êlâo čiăng ƀuh klei bi knăl, ƀiădah ñu wir ƀô̆ mta ñu phă kdrăn tač. 2. Balaam ngưr ală ñu leh anăn ƀuh Israel dôk jưh tui si găp diñu mdê mdê, leh anăn Mngăt Myang Aê Diê hriê dôk ti diñu. 3. Ñu hưn klei bi êdah ñu mâo leh, lač: Klei Balaam anak êkei Bêôr blŭ, klei mnuih mâo ală pŏk leh blŭ. 4. Klei blŭ mơ̆ng pô hmư̆ leh klei Aê Diê blŭ, pô ƀuh leh klei bi ƀuh mơ̆ng pô mâo jih klei myang, pô lĕ buh ƀiădah mâo ală pŏk leh. 5. Ơ Yakôp, siam snăk sang čhiăm ih. Ơ Israel, siam snăk anôk ih dôk jưh. 6. Jing msĕ si tlung yah bi prŏng, msĕ si war djam ti djiêu êa krông, msĕ si ana kyâo ôliwê Yêhôwa pla leh, msĕ si ana kyâo sêdar ti djiêu hnoh êa. 7. Êa srăng đoh mơ̆ng thung diñu, leh anăn mjeh diñu srăng dôk hlăm lu anôk êa. Mtao diñu srăng jing prŏng hĭn kơ Agak, leh anăn ƀuôn ala mtao diñu srăng hriê kơ đĭ. 8. Aê Diê atăt diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip, ñu jing klei ktang kơ diñu msĕ si hlô krŭ. Diñu srăng kĕ ƀơ̆ng phung găp djuê mnuih jing roh diñu, leh anăn srăng bi mčah klang digơ̆ đơ điêt, leh anăn tiŏ digơ̆ hŏng ƀrăm diñu. 9. Diñu lua, diñu đih msĕ si sa drei êmông gu knô, msĕ si sa drei êmông gu ana. Hlei pô srăng bi mdih diñu? Jăk mơak yơh kơ hlei pô srăng brei klei jăk jĭn kơ ih, tăm pah hĕ kơ hlei pô srăng tăm pah kơ ih. Klei Balaam hưn êlâo. Êlan 10. Balak čuh ai ngêñ kơ Balaam, leh anăn ñu pah kngan ñu ktang, leh anăn Balak lač kơ Balaam: Kâo iêu ih leh brei tăm pah kơ phung roh kâo, leh anăn nĕ anei, ih hơêč hmưi kơ diñu leh tlâo bliư̆ hŏng anei. 11. Kyuanăn ară anei đuĕ nao bĕ kơ anôk ih pô. Kâo lač leh, kâo srăng mpŭ kơ ih sĭt nik, ƀiădah Yêhôwa kơ̆ng ih mâo klei mpŭ. 12. Balaam lač kơ Balak: Kâo amâo tuôm hưn hĕ kơ phung ih tiŏ hriê leh kơ kâo? 13. Wăt tơdah Balak srăng brei kơ kâo sang ñu bŏ hŏng prăk leh anăn mah, kâo amâo dưi ngă êbeh kơ klei Yêhôwa blŭ leh ôh, čiăng ngă jăk thâodah jhat tui si klei kâo pô čiăng. Ya klei Yêhôwa blŭ, kâo srăng blŭ klei anăn. 14. Leh anăn nĕ anei, kâo nao kơ phung ƀuôn sang kâo pô. Hriê bĕ, kâo srăng hưn kơ ih ya phung ƀuôn sang anei srăng ngă kơ phung ƀuôn sang ih hruê êdei. 15. Ñu hưn klei bi êdah ñu mâo leh, lač: Klei Balaam anak êkei Bêôr blŭ, klei blŭ mơ̆ng mnuih mâo ală pŏk leh. 16. Klei blŭ mơ̆ng pô hmư̆ klei Aê Diê blŭ, leh anăn thâo săng klei Pô Ti Dlông Hĭn thâo mĭn, pô ƀuh klei bi ƀuh mơ̆ng pô mâo jih klei myang, pô lĕ buh ƀiădah mâo ală pŏk leh. 17. Kâo ƀuh ñu, ƀiădah amâo djŏ ară anei ôh, kâo dlăng ñu, ƀiădah amâo djŏ giăm ôh. Sa asăr mtŭ srăng ƀlĕ mơ̆ng phung Yakôp, leh anăn sa ƀĕ giê mtao srăng kbiă mơ̆ng phung Israel. Ñu srăng bi mčah adhei čar Môap, leh anăn bi êbuh jih jang phung anak êkei Set. 18. Arăng srăng suôt phung Êđôm mơ̆ng čar gơ̆ msĕ mơh arăng srăng suôt phung Sêir, phung roh ñu, êjai phung Israel ngă hŏng klei jhŏng ktang. 19. Sa čô mơ̆ng phung Yakôp srăng kiă kriê, leh anăn srăng bi rai hlei pô tlaih leh mơ̆ng ƀuôn prŏng. 20. Leh anăn Balaam dlăng kơ Amalek leh anăn hưn klei bi êdah ñu mâo leh, lač: Phung Amalek jing phung mrô sa hlăm phung găp djuê mnuih, ƀiădah ti knhal tuč diñu srăng rai. 21. Balaam dlăng kơ phung Kênit leh anăn hưn klei bi êdah ñu mâo leh, lač: Anôk ih dôk jing kjăp, leh anăn hruh ih dôk ti dlông boh tâo. 22. Ƀiădah phung Kênit srăng rai, dŭm boh sui phung Asur atăt ba ih jing mnă. 23. Balaam hưn klei bi êdah ñu mâo leh lač: Hƀơih, hlei srăng dôk hdĭp tơdah Aê Diê ngă klei anei? 24. Ƀiădah lu kŭmpăn srăng hriê mơ̆ng čar Kitim, leh anăn srăng bi knap phung Asur leh anăn phung Êber, leh anăn wăt diñu mơh srăng rai. 25. Leh anăn Balaam kgŭ leh anăn lŏ wĭt kơ anôk ñu pô, leh anăn msĕ mơh Balak đuĕ nao êlan ñu pô. Kdrêč 25. Phung Israel kkuh mpŭ kơ yang Baal Pêôr. Êlan 1. Êjai phung Israel dôk ti Sitim, phung ƀuôn sang dơ̆ng ngă klei knhông hŏng phung anak mniê Môap. 2. Phung mniê anei jak phung ƀuôn sang Israel kơ klei ngă yang hŏng phung yang diñu, leh anăn phung ƀuôn sang ƀơ̆ng huă leh anăn buôn kkuh ti anăp yang diñu. 3. Snăn Israel bi mguôp hŏng yang Baal Pêôr, leh anăn Yêhôwa čuh ai ngêñ kơ Israel. 4. Yêhôwa lač kơ Môis: Mă jih jang phung khua hlăm phung ƀuôn sang leh anăn ruôt hĕ diñu ti krah mđiă ti anăp Yêhôwa, čiăng kơ klei Yêhôwa ngêñ snăk wir đuĕ mơ̆ng Israel. 5. Môis lač kơ phung khua phat kđi Israel: Brei grăp čô diih bi mdjiê phung êkei ñu, phung bi mguôp leh hŏng yang Baal Pêôr. 6. Nĕ anei, sa čô êkei hlăm phung ƀuôn sang Israel hriê leh anăn atăt ba sa čô mniê Madian kơ phung hlăm sang ñu ti anăp ală Môis leh anăn ti anăp ală jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, êjai diñu dôk hia ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 7. Tơdah Phinêas anak êkei Êlêasar, čô khua ngă yang Arôn, ƀuh klei anăn, ñu kgŭ lui phung bi kƀĭn leh anăn mă sa ƀĕ kju hlăm kngan ñu. 8. Leh anăn tui kguê êkei Israel hlăm lam adŭ gơ̆, leh anăn tlŏ jih dua digơ̆, êkei Israel leh anăn mniê hluh gah asei mlei mniê anăn. Snăn klei truh jhat mdei hĕ ti krah phung ƀuôn sang Israel. 9. Ƀiădah phung djiê leh kyua klei truh jhat anăn mâo 24.000 čô. 10. Yêhôwa lač kơ Môis. 11. Phinêas anak êkei Êlêasar, čô khua ngă yang Arôn, bi kdŭn hĕ leh klei kâo ngêñ kơ phung ƀuôn sang Israel, kyuadah ñu mâo klei trih msĕ si kâo ti krah diñu. Snăn kâo amâo bi rai phung ƀuôn sang Israel ôh hlăm klei kâo trih. 12. Kyuanăn lač bĕ, nĕ anei kâo brei kơ ñu klei kâo bi mguôp kơ klei êđăp ênang. 13. Klei anăn srăng pioh kơ ñu leh anăn kơ phung anak čô ñu êdei kơ ñu klei bi mguôp kơ bruă khua ngă yang dôk nanao, kyuadah ñu mâo klei hur har kyua Aê Diê ñu, leh anăn ngă klei bi doh klei soh kơ phung ƀuôn sang Israel. 14. Anăn êkei Israel arăng bi mdjiê leh mbĭt hŏng mniê Madian jing Simri anak êkei Salu, khua kơ sa boh sang ama hlăm găp djuê Simêôn. 15. Mniê Madian arăng bi mdjiê leh anăn ñu Kôsbi anak mniê Sur, khua kơ phung găp djuê mơ̆ng sa boh sang aê phŭn hlăm phung Madian. 16. Yêhôwa lač kơ Môis. 17. Bi rŭng bĕ phung Madian leh anăn bi mdjiê diñu. 18. Kyuadah diñu ngă klei bi rŭng kơ diih hŏng klei diñu thâo mnêč. Hŏng klei anăn diñu mplư diih hlăm klei yang Pêôr, leh anăn hlăm klei hŏng Kôsbi anak mniê sa čô khua Madian, amai diñu, pô arăng bi mdjiê hlăm hruê mâo klei ruă djiê tưp kyua klei hŏng yang Pêôr. Kdrêč 26. Klei yap phung Israel hlăm čar Môap. Êlan 1. Leh ruê̆ klei ruă djiê tưp, Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Êlêasar anak êkei khua ngă yang Arôn. 2. Ngă bĕ klei yap jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn mơ̆ng pô mâo 20 thŭn kơ dlông, tui si sang ama diñu, jih jang phung Israel dưi nao kơ klei bi blah. 3. Môis leh anăn khua ngă yang Êlêasar blŭ kơ diñu hlăm lăn dap čar Môap giăm êa krông Yurdan, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô, lač: 4. Ngă bĕ klei yap phung ƀuôn sang mơ̆ng pô mâo 20 thŭn kơ dlông, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Anei phung ƀuôn sang Israel kbiă leh mơ̆ng čar Êjip. 5. Ruben, anak kkiêng tal êlâo kơ Israel. Phung anak êkei Ruben: mơ̆ng Hanôk kbiă hriê phung găp djuê Hanôk; mơ̆ng Palu kbiă hriê phung găp djuê Palu. 6. Mơ̆ng Hêsrôn kbiă hriê phung găp djuê Hêsrôn; mơ̆ng Karmi kbiă hriê phung găp djuê Karmi. 7. Anei jing phung găp djuê Ruben, leh anăn ênoh yap diñu mâo 43.730 čô. 8. Phung anak êkei Palu: Êliap. 9. Phung anak êkei Êliap: Nemuel, Dathan, leh anăn Abiram. Anei yơh Dathan leh anăn Abiram anăn arăng ruah leh mơ̆ng phung bi kƀĭn bi kdơ̆ng hŏng Môis leh anăn Arôn mbĭt hŏng Kôrê, tơdah diñu bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa. 10. Leh anăn lăn pŏk ƀăng êgei ñu leh anăn lun diñu mbĭt hŏng Kôrê tơdah phung anăn djiê, tơdah pui ƀơ̆ng 250 čô êkei, leh anăn jing sa klei brei răng. 11. Ƀiădah găp djuê Kôrê amâo djiê jih ôh. 12. Phung anak êkei Simêôn tui si găp djuê diñu: mơ̆ng Nemuel kbiă hriê phung găp djuê Nemuel; mơ̆ng Jamin kbiă hriê phung găp djuê Jamin; mơ̆ng Jakin kbiă hriê phung găp djuê Jakin. 13. Mơ̆ng Sêra kbiă hriê phung găp djuê Sêra; mơ̆ng Sal kbiă hriê phung găp djuê Sal. 14. Anei phung găp djuê Simêôn mâo 22.200 čô. 15. Phung anak êkei Gat tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Sêphôn kbiă hriê phung găp djuê Sêphôn; mơ̆ng Hagi kbiă hriê phung găp djuê Hagi; mơ̆ng Suni kbiă hriê phung găp djuê Suni. 16. Mơ̆ng Ôsni kbiă hriê phung găp djuê Ôsni; mơ̆ng Êri kbiă hriê phung găp djuê Êri. 17. Mơ̆ng Arôt kbiă hriê phung găp djuê Arôt; mơ̆ng Arêli kbiă hriê phung găp djuê Arêli. 18. Anei phung găp djuê phung anak êkei Gat tui si ênoh yap diñu, mâo 40.500 čô. 19. Phung anak êkei Yuđa: Er leh anăn Ônan kbiă, ƀiădah Er leh anăn Ônan djiê leh hlăm čar Kanaan. 20. Anei phung anak êkei Yuđa tui si găp djuê diñu: mơ̆ng Sêla kbiă hriê phung găp djuê Sêla; mơ̆ng Pêres kbiă hriê phung găp djuê Pêres; mơ̆ng Sêra kbiă hriê phung găp djuê Sêra. 21. Phung anak êkei Pêres: mơ̆ng Hêsrôn kbiă hriê phung găp djuê Hêsrôn; mơ̆ng Hamul kbiă hriê phung găp djuê Hamul. 22. Anei phung găp djuê Yuđa tui si ênoh yap diñu mâo 76.500 čô. 23. Phung anak êkei Isakar tui si găp djuê diñu: mơ̆ng Tôla kbiă hriê phung găp djuê Tôla; mơ̆ng Puwa kbiă hriê phung găp djuê Puwa. 24. Mơ̆ng Jasup kbiă hriê phung găp djuê Jasup; mơ̆ng Simrôn kbiă hriê phung găp djuê Simrôn. 25. Anei phung găp djuê Isakar tui si ênoh yap diñu, mâo 64.300 čô. 26. Phung anak êkei Sabulôn tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Sêret kbiă hriê phung găp djuê Sêret; mơ̆ng Êlôn kbiă hriê phung găp djuê Êlôn; mơ̆ng Jahlêl kbiă hriê phung găp djuê Jahlêl. 27. Anei phung găp djuê Sabulôn tui si ênoh yap diñu, mâo 60.500 čô. 28. Phung anak êkei Yôsep tui si phung găp djuê diñu: Manasê leh anăn Êphraim. 29. Phung anak êkei Manasê: mơ̆ng Makir kbiă hriê phung găp djuê Makir. Makir jing ama kơ Galaat. Mơ̆ng Galaat kbiă hriê phung găp djuê Galaat. 30. Anei phung anak êkei Galaat mơ̆ng Lêser kbiă hriê phung găp djuê Lêser, mơ̆ng Hêlek kbiă hriê phung găp djuê Hêlek. 31. Mơ̆ng Asriel kbiă hriê phung găp djuê Asriel, mơ̆ng Sičem kbiă hriê phung găp djuê Sičem. 32. Mơ̆ng Sêmida kbiă hriê phung găp djuê Sêmida, mơ̆ng Hêpher kbiă hriê phung găp djuê Hêpher. 33. Leh anăn Sêlôphêhat anak êkei Hêpher amâo mâo anak êkei ôh, ƀiădah mâo phung anak mniê. Anăn phung anak mniê Sêlôphêhat: H'Mahla, H'Nôa, Hôgla, Milka, leh anăn Tirsa. 34. Anei phung găp djuê Manasê, ênoh yap diñu mâo 52.700 čô. 35. Anei phung anak êkei Êphraim tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Suthêla kbiă hriê phung găp djuê Suthêla, mơ̆ng Bêker kbiă hriê phung găp djuê Bêker, mơ̆ng Tahan kbiă hriê phung găp djuê Tahan. 36. Anei phung anak êkei Suthêla: mơ̆ng Êran kbiă hriê phung găp djuê Êran. 37. Anei phung găp djuê phung anak êkei Êphraim tui si ênoh yap diñu, mâo 32.500 čô. Anei phung anak êkei Yôsep tui si phung găp djuê diñu. 38. Phung anak êkei Benjamin tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Bêla kbiă hriê phung găp djuê Bêla, mơ̆ng Asbel kbiă hriê phung găp djuê Asbel, mơ̆ng Ahiram kbiă hriê phung găp djuê Ahiram. 39. Mơ̆ng Sêphuham kbiă hriê phung găp djuê Sêphuham, mơ̆ng Hupham kbiă hriê phung găp djuê Hupham. 40. Phung anak êkei Bêla: Ardơ leh anăn Naaman. Mơ̆ng Ardơ kbiă hriê phung găp djuê Ardơ, mơ̆ng Naaman kbiă hriê phung găp djuê Naaman. 41. Anei phung anak êkei Benjamin tui si phung găp djuê diñu, leh anăn ênoh yap diñu mâo 45.600 čô. 42. Anei phung anak êkei Dan tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Suham kbiă hriê phung găp djuê Suham. Anei phung găp djuê Dan tui si phung găp djuê diñu. 43. Jih jang phung găp djuê Suham tui si ênoh yap diñu mâo 64.400 čô. 44. Phung anak êkei Aser tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Imna kbiă hriê phung găp djuê Imna, mơ̆ng Isvi kbiă hriê phung găp djuê Isvi, mơ̆ng Bêria kbiă hriê găp djuê Bêria. 45. Phung anak êkei Bêria: mơ̆ng Hêber kbiă hriê phung găp djuê Hêber, mơ̆ng Malkiêl kbiă hriê phung găp djuê Malkiêl. 46. Anăn anak mniê Aser jing H'Sêra. 47. Anei phung găp djuê phung anak êkei Aser tui si ênoh yap diñu mâo 53.400 čô. 48. Phung anak êkei Naptali tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Jêsêel kbiă hriê phung găp djuê Jêsêel, mơ̆ng Guni kbiă hriê phung găp djuê Guni. 49. Mơ̆ng Jêser kbiă hriê phung găp djuê Jêser, mơ̆ng Silem kbiă hriê phung găp djuê Silem. 50. Anei phung găp djuê Naptali tui si phung găp djuê diñu, leh anăn ênoh yap diñu mâo 45.400 čô. 51. Anei ênoh yap phung ƀuôn sang Israel mâo 601.730 čô. Klei bi mbha lăn hŏng klei mđăo. 52. Yêhôwa lač kơ Môis: 53. Kơ phung anei arăng srăng bi mbha lăn jing ngăn dưn tui si ênoh yap anăn diñu. 54. Kơ găp djuê prŏng brei ih brei ngăn dưn prŏng, kơ găp djuê điêt brei ih brei ngăn dưn điêt. Ih srăng brei kơ grăp čô djuê ngăn dưn diñu tui si ênoh yap diñu. 55. Ƀiădah ih srăng bi mbha lăn hŏng klei mđăo, diñu srăng dưn ngăn tui si anăn phung găp djuê phung ama diñu. 56. Brei ih bi mbha ngăn dưn diñu tui si klei mđăo, đa djŏ prŏng hĭn, đa djŏ điêt hĭn. Phung găp djuê Lêwi. 57. Anei phung Lêwi arăng yap leh tui si phung găp djuê diñu: mơ̆ng Gêrsôn kbiă hriê phung găp djuê Gêrsôn; mơ̆ng Kôhat kbiă hriê phung găp djuê Kôhat; mơ̆ng Mêrari kbiă hriê phung găp djuê Mêrari. 58. Anei phung găp djuê Lêwi: găp djuê phung Libni, găp djuê phung Hêsbrôn, găp djuê phung Mahili, găp djuê phung Musi, găp djuê phung Kôra. Kôhat jing ama kơ Amram. 59. Anăn mô̆ Amram jing Jôkêbet, anak mniê Lêwi, kkiêng brei leh kơ Lêwi hlăm čar Êjip, leh anăn ñu kkiêng brei Arôn, Môis leh anăn Miriam amai digơ̆ kơ Amram. 60. Leh anăn arăng kkiêng Nadap, Abihu, Êlêasar leh anăn Ithamar kơ Arôn. 61. Ƀiădah Nadap leh anăn Abihu djiê tơdah diñu myơr pui mơ̆ng anôk mkăn ti anăp Yêhôwa. 62. Ênoh yap diñu mâo 23.000 čô, grăp čô êkei mâo sa mlan kơ dlông. Arăng amâo yap ôh diñu mbĭt hŏng phung ƀuôn sang Israel, kyuadah amâo mâo ngăn dưn ôh arăng brei kơ diñu mbĭt hŏng phung ƀuôn sang Israel. Knŏng Kalep leh anăn Yôsuê ăt dôk hdĭp. Êlan 63. Anei phung Môis leh anăn Êlêasar khua ngă yang yap tơdah diñu yap phung ƀuôn sang Israel hlăm lăn dap čar Môap giăm êa krông Yurdan, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô. 64. Ƀiădah hlăm phung mnuih anei amâo mâo sa čô mnuih hlăm phung Môis leh anăn khua ngă yang Arôn yap leh tơdah diñu yap phung ƀuôn sang Israel hlăm kdrăn tač Sinai. 65. Kyuadah Yêhôwa lač leh kyua phung anăn, diñu srăng djiê hlăm kdrăn tač, amâo mâo sa čô ăt dôk ôh hlăm phung diñu, knŏng Kalep anak êkei Jêphunê leh anăn Yôsuê anak êkei Nun. Kdrêč 27. Klei phung anak mniê Sêlôphêhat akâo. Êlan 1. Hlăk anăn phung anak mniê Sêlôphêhat anak êkei Hêpher čô Galaat čĕ Makir rĕ Manasê hlăm găp djuê anak êkei Yôsep, nao giăm sang čhiăm. Anăn phung anak mniê ñu: Mahala, Nôa, Hôgla, Milka, leh anăn Tirsa. 2. Diñu dôk dơ̆ng ti anăp Môis, ti anăp Êlêasar khua ngă yang, ti anăp phung khua, leh anăn ti anăp jih jang phung bi kƀĭn ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, lač: 3. Ama hmei djiê hlăm kdrăn tač. Ñu amâo jing ôh hlăm phung bi kƀĭn čiăng bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa hlăm phung Kôrê, ƀiădah ñu djiê kyua klei soh ñu pô, leh anăn ñu amâo mâo anak êkei ôh. 4. Si ngă anăn ama hmei arăng bi luč hĕ mơ̆ng phung găp djuê ñu, kyuadah ñu amâo mâo anak êkei ôh? Brei kơ hmei sa kdrêč lăn ti krah phung ayŏng adei ama hmei. 5. Môis ba klei diñu ti anăp Yêhôwa. 6. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Môis: 7. Phung anak mniê Sêlôphêhat mâo klei găl, brei ih brei kơ diñu sa kdrêč lăn jing ngăn dưn ti krah phung ayŏng adei ama diñu, leh anăn brei ngăn dưn ama diñu lĕ kơ diñu. 8. Leh anăn brei ih lač kơ phung ƀuôn sang Israel: Tơdah sa čô mniê djiê amâo mâo anak êkei ôh, snăn diih srăng brei ngăn dưn ñu lĕ kơ anak mniê ñu. 9. Tơdah ñu amâo mâo anak mniê ôh, diih srăng brei ngăn dưn ñu kơ phung ayŏng adei ñu. 10. Tơdah ñu amâo mâo ayŏng adei ôh, diih srăng brei ngăn dưn ñu kơ phung ayŏng adei ama ñu. 11. Tơdah ama ñu amâo mâo ayŏng adei ôh, diih srăng brei ngăn dưn ñu kơ pô jing găp djuê giăm hŏng ñu, leh anăn gơ̆ srăng dưn ngăn anăn. Klei anăn srăng jing sa klei bhiăn leh anăn klei mtă kơ phung ƀuôn sang Israel, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Môis ruah Y-Yôsuê jing pô čuê ñu. Êlan 12. Yêhôwa lač kơ Môis: Đĭ bĕ kơ čư̆ Abarim anei, leh anăn dlăng bĕ kơ čar kâo brei leh kơ phung ƀuôn sang Israel. 13. Tơdah leh ih dlăng gơ̆, ih srăng djiê, leh anăn arăng srăng bi kƀĭn ih hŏng phung aê ih mơh, msĕ si arăng bi kƀĭn leh ayŏng ih Arôn. 14. Kyuadah ih bi kdơ̆ng leh hŏng klei kâo blŭ hlăm kdrăn tač Sin êjai phung bi kƀĭn bi kdơ̆ng, kyuadah ih amâo mpŭ kơ klei doh jăk kâo ôh ti êa ti anăp ală diñu, anăn jing êa Mêriba ti Kadês hlăm kdrăn tač Sin. 15. Môis lač kơ Yêhôwa. 16. Brei Yêhôwa Aê Diê kơ phung mngăt jih jang mnuih ruah sa čô mnuih jing khua kơ phung bi kƀĭn. 17. Pô srăng kbiă nao ti anăp diñu, leh anăn lŏ mŭt ti anăp diñu. Pô srăng atăt diñu kbiă leh anăn atăt diñu mŭt, čiăng kơ phung Yêhôwa bi kƀĭn amâo jing msĕ si phung biăp amâo mâo mgăt ôh. 18. Yêhôwa lač kơ Môis: Mă bĕ Y-Yôsuê anak êkei Nun, sa čô êkei mâo mngăt myang hlăm ñu, leh anăn ênă kngan ih ti ñu. 19. Brei ñu dôk dơ̆ng ti anăp khua ngă yang Êlêasar leh anăn jih jang phung bi kƀĭn, leh anăn brei ih jao bruă kơ ñu ti anăp digơ̆. 20. Ih srăng brei kơ ñu đa đa klei dưi ih, čiăng kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn gưt kơ ñu. 21. Ñu srăng dôk dơ̆ng ti anăp khua ngă yang Êlêasar, pô srăng êmuh kyua Y-Yôsuê kơ klei phat kđi Urim ti anăp Yêhôwa. Tui si klei ñu blŭ diñu srăng kbiă, leh anăn tui si klei ñu blŭ diñu srăng mŭt. Y-Yôsuê wăt jih phung ƀuôn sang Israel mbĭt hŏng ñu, jih jang phung bi kƀĭn. 22. Môis ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ ñu. Ñu mă Y-Yôsuê leh anăn brei gơ̆ dôk dơ̆ng ti anăp khua ngă yang Êlêasar leh anăn jih jang phung bi kƀĭn. 23. Ñu ênă kngan ñu ti gơ̆ leh anăn jao bruă kơ gơ̆ tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Kdrêč 28. Mnơ̆ng myơr grăp hruê. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Mtă bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel leh anăn lač kơ diñu: Brei diih răng myơr kơ kâo ti djŏ yan mnơ̆ng myơr kơ kâo, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ kâo jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ kâo. 3. Brei ih lač kơ diñu: Anei mnơ̆ng myơr klei pui ƀơ̆ng diih srăng myơr kơ Yêhôwa: grăp hruê dua drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn, amâo mâo anôk jhat ôh, jing mnơ̆ng myơr dôk nanao. 4. Êjai aguah brei ih myơr sa drei êđai biăp, leh anăn ti tlam brei ih myơr êđai biăp mkăn. 5. Msĕ mơh brei ih myơr sa kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ, jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, bi lŭk hŏng sa kdrêč hlăm 4 hin êa boh ôliwơ djiêt. 6. Anăn jing mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao, arăng mtă leh ti čư̆ Sinai, jing mnâo ƀâo mngưi, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 7. Mnơ̆ng myơr mnăm mbĭt srăng jing sa kdrêč hlăm 4 hin kơ grăp êđai biăp. Hlăm anôk doh jăk brei ih tuh mnơ̆ng myơr mnăm êa kpiê kơ Yêhôwa. 8. Sa drei êđai biăp mkăn brei ih myơr ti tlam, msĕ si mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ ti aguah, leh anăn msĕ si mnơ̆ng myơr mnăm mbĭt brei ih myơr gơ̆ jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. Hruê Sabat leh anăn mnơ̆ng myơr grăp mlan. Êlan 9. Hlăm hruê Sabat brei ih myơr dua drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh, leh anăn dua kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr mnăm. 10. Anăn jing mnơ̆ng myơr čuh grăp hruê Sabat, êbeh kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm mbĭt. 11. Ti phŭn grăp mlan brei ih myơr sa mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa, Dua drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, leh anăn kjuh drei êđai biăp knô mâo sa thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 12. Msĕ mơh tlâo kdrêč hlăm 10 kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ grăp drei êmô knô. Leh anăn dua kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ sa drei biăp knô. 13. Leh anăn sa kdrêč hlăm 10 kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kơ grăp drei êđai biăp, pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh, mnâo ƀâo mngưi, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 14. Mnơ̆ng myơr mnăm mbĭt srăng jing sa mkrah hin êa boh kriăk ƀâo kơ sa drei êmô knô, sa kdrêč hlăm tlâo hin kơ sa drei biăp knô, leh anăn sa kdrêč hlăm pă hin kơ sa drei êđai biăp. Anăn jing mnơ̆ng myơr čuh grăp akŏ mlan hlăm sa thŭn. 15. Brei myơr msĕ mơh kơ Yêhôwa sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êgao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr mnăm. Mnơ̆ng myơr ti hruê knăm bi kčah leh. Êlan 16. Ti hruê 14 mlan 1 jing hruê klei Yêhôwa găn. Êlan 17. Ti hruê 15 hlăm mlan anăn jing sa hruê huă mnăm, êjai kjuh hruê diih srăng ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei. 18. Ti hruê tal sa srăng mâo klei bi kƀĭn doh jăk, diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. 19. Ƀiădah srăng myơr sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, sa mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa, dua drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, leh anăn kjuh drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, amâo mâo anôk jhat ôh. 20. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, diih srăng myơr tlâo kdrêč hlăm 10 êphah kơ sa drei êmô knô, dua kdrêč hlăm 10 êphah kơ sa drei biăp knô. 21. Leh anăn sa kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei hlăm kjuh drei êđai biăp. 22. Brei ih myơr sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, čiăng ngă klei bi doh klei soh diih. 23. Diih srăng myơr mnơ̆ng anei êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh aguah, jing mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao. 24. Msĕ snăn mơh brei ih myơr grăp hruê êjai kjuh hruê mnơ̆ng ƀơ̆ng huă jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. Brei diih myơr mnơ̆ng anăn êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm mbĭt. 25. Hruê tal kjuh brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk, đăm brei diih mă sa mta bruă kơ kđeh ôh. 26. Ti hruê mâo boh hlâo hlang, tơdah diih myơr mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mdiê mrâo kơ Yêhôwa ti hruê knăm hruê kăm diih, brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk, diih amâo dưi mă sa mta bruă kơ kđeh ôh. 27. Ƀiădah myơr mnơ̆ng myơr čuh mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa, dua drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, kjuh drei êđai biăp knô mâo sa thŭn. 28. Leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, tlâo kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei êmô knô, dua kdrêč hlăm 10 êphah kơ sa drei biăp knô. 29. Sa kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei hlăm kjuh drei êđai biăp. 30. Leh anăn sa drei bê knô čiăng ngă klei bi doh klei soh diih. 31. Brei diih myơr mnơ̆ng anăn êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Diih srăng myơr dŏ anăn mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr mnăm, răng kơ diñu amâo mâo anôk jhat ôh. Kdrêč 29, êlan 1. Ti hruê 1 mlan 7, brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk. Diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. Jing sa hruê kơ diih ayŭ ki. 2. Leh anăn diih srăng myơr sa mnơ̆ng myơr čuh mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa, sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, kjuh drei êđai biăp knô mâo sa thŭn, amâo mâo anôk jhat ôh. 3. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, tlâo kdrêč hlăm 10 êphah kơ êmô knô anăn, dua kdrêč hlăm 10 êphah kơ biăp knô anăn. 4. Sa kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei hlăm kjuh drei êđai biăp. Êma. Mbĭt hŏng sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, čiăng ngă klei bi doh klei soh diih. Năm. Êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh ti mlan mrâo mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr mnăm, tui si klei mtă leh kơ dŏ anăn, sa mnâo ƀâo mngưi, sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Kjuh. Ti hruê 10 mlan 7 anei, brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk, leh anăn brei diih bi knap mngăt diih pô, diih amâo dưi ngă sa mta bruă ôh. Sa păn. Ƀiădah diih srăng myơr sa mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa, jing mnâo ƀâo mngưi, sa drei êmô knô dam, sa drei biăp knô, kjuh drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. Dua păn. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, tlâo kdrêč hlăm 10 êphah kơ êmô knô anăn, dua kdrêč hlăm 10 êphah kơ biăp knô anăn. 10. Sa kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei hlăm kjuh drei êđai biăp. 11. Leh anăn sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh hlăm klei bi doh klei soh, leh anăn mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 12. Ti hruê 15 mlan 7 brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk, diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh, leh anăn diih srăng hdơr pioh klei knăm kơ Yêhôwa êjai kjuh hruê. 13. Diih srăng myơr sa mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa, 13 drei êmô knô dam, dua drei biăp knô, 14 drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 14. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, tlâo kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei hlăm 13 drei êmô knô, dua kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei hlăm dua drei biăp knô. 15. Leh anăn sa kdrêč hlăm 10 êphah kơ grăp drei hlăm 14 drei êđai biăp. 16. Leh anăn sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 17. Ti hruê tal dua, diih srăng myơr 12 drei êmô knô dam, dua drei biăp knô, 14 drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 18. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ jih jang êmô knô, kơ biăp knô, leh anăn kơ êđai biăp tui hlue dŭm drei diñu tui si klei mtă. 19. Msĕ mơh sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 20. Ti hruê tal tlâo, diih srăng myơr 11 drei êmô knô, dua drei biăp knô, 14 drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 21. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ êmô knô, kơ biăp knô, leh anăn kơ êđai biăp tui hlue dŭm drei diñu tui si klei mtă. 22. Msĕ mơh sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 23. Ti hruê tal pă, diih srăng myơr 10 drei êmô knô, dua drei biăp knô, 14 drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn, amâo mâo anôk jhat ôh. 24. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ êmô knô, kơ biăp knô, leh anăn kơ êđai biăp tui hlue dŭm drei diñu tui si klei mtă. 25. Msĕ mơh sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 26. Ti hruê tal êma, diih srăng myơr dua păn drei êmô knô, dua drei biăp knô, 14 drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 27. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ êmô knô, kơ biăp knô, leh anăn kơ êđai biăp tui hlue dŭm drei diñu tui si klei mtă. 28. Msĕ mơh sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 29. Ti hruê tal năm, diih srăng myơr sa păn drei êmô knô, dua drei biăp knô, 14 drei êđai biăp knô mâo sa thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 30. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ êmô knô, kơ biăp knô, leh anăn kơ êđai biăp, tui hlue dŭm drei diñu tui si klei mtă. 31. Msĕ mơh sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 32. Ti hruê tal kjuh diih srăng myơr kjuh drei êmô knô, dua drei biăp knô, 14 drei êđai biăp knô mâo sa thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 33. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ êmô knô, kơ biăp knô, leh anăn kơ êđai biăp, tui hlue dŭm drei diñu tui si klei mtă. 34. Msĕ mơh sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 35. Ti hruê tal sa păn diih srăng mâo klei bi kƀĭn, mâo klei mpŭ, diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. 36. Ƀiădah diih srăng myơr sa mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa, sa drei êmô knô, sa drei biăp knô, kjuh drei êđai biăp knô mâo sa thŭn amâo mâo anôk jhat ôh. 37. Mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ êmô knô anăn, kơ biăp knô anăn, leh anăn kơ jih jang êđai biăp, tui hlue dŭm drei diñu tui si klei mtă. 38. Msĕ mơh sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, êngao kơ mnơ̆ng myơr čuh dôk nanao, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm. 39. Mnơ̆ng anăn diih srăng myơr kơ Yêhôwa ti hruê knăm diih bi kčah leh, êngao kơ mnơ̆ng myơr diih bi sĭt klei ƀuăn, leh anăn mnơ̆ng diih myơr hŏng ai tiê čiăng, kơ mnơ̆ng diih myơr čuh, kơ mnơ̆ng diih myơr kpŭng ƀhĭ, kơ mnơ̆ng diih myơr mnăm, leh anăn kơ mnơ̆ng diih myơr kơ klei êđăp ênang. 40. Môis hưn kơ phung ƀuôn sang Israel jih jang klei djŏ tui si Yêhôwa mtă leh kơ ñu. Kdrêč 30. Klei bhiăn djŏ kơ klei phung mniê ƀuăn. Êlan 1. Môis lač kơ phung khua găp djuê phung ƀuôn sang Israel: Anei klei Yêhôwa mtă leh. 2. Tơdah sa čô êkei ngă leh klei ƀuăn kơ Yêhôwa, amâodah kat asei hŏng klei brei mnơ̆ng ƀuăn, ñu amâo dưi gao ôh klei ñu blŭ, brei ñu ngă jih tui si ñu blŭ leh. 3. Amâodah tơdah sa čô mniê ngă klei ƀuăn kơ Yêhôwa, leh anăn bi kuôl hŏng mnơ̆ng ƀuăn êjai ăt dôk hlăm sang ama ñu ênuk ñu hlăk ai. 4. Leh anăn ama ñu hmư̆ klei ñu ƀuăn leh anăn mnơ̆ng ñu ƀuăn bi kuôl leh hŏng ñu pô, leh anăn ama ñu amâo blŭ kơ ñu ôh, snăn jih jang klei ñu ƀuăn leh srăng ăt dôk. Leh anăn jih jang mnơ̆ng ñu ƀuăn bi kuôl leh hŏng ñu pô srăng ăt dôk. 5. Ƀiădah tơdah ama ñu bi êdah klei gơ̆ amâo tŭ ti hruê gơ̆ hmư̆ klei anăn, klei ñu ƀuăn leh, leh anăn mnơ̆ng ñu ƀuăn bi kuôl leh hŏng ñu pô amâo srăng ăt dôk ôh. Yêhôwa srăng pap brei kơ ñu, kyuadah ama ñu hngah leh kơ ñu. 6. Tơdah mniê anăn dôk ung leh, êjai ñu mâo klei ƀuăn, amâodah hŏng klei blŭ amâo mĭn kbiă mơ̆ng ƀăng kƀông ñu, hŏng klei anăn ñu bi kuôl leh ñu pô. 7. Leh anăn tơdah ung ñu hmư̆ klei anăn, leh anăn tơdah gơ̆ amâo blŭ hŏng ñu ôh ti hruê gơ̆ hmư̆ klei anăn, snăn klei ñu ƀuăn leh srăng ăt dôk. Leh anăn mnơ̆ng ñu ƀuăn bi kuôl leh hŏng ñu pô srăng ăt dôk. 8. Ƀiădah tơdah ti hruê ung ñu hmư̆ klei anăn gơ̆ bi êdah klei amâo tŭ, snăn gơ̆ srăng bi luč hĕ klei ñu ƀuăn leh, leh anăn klei ñu blŭ amâo mĭn kbiă mơ̆ng ƀăng êgei kƀông ñu. Hŏng klei anăn ñu mâo klei bi kuôl leh ñu pô, leh anăn Yêhôwa srăng pap brei kơ ñu. 9. Ƀiădah klei ƀuăn sa čô mniê djiê ung, amâodah sa čô mniê arăng lui leh, ya klei ñu bi kuôl leh ñu pô srăng ăt dôk. 10. Tơdah ñu ngă klei ƀuăn hlăm sang ung ñu, amâodah bi kuôl hŏng ñu pô hŏng mnơ̆ng ƀuăn mbĭt hŏng klei kat asei. 11. Leh anăn ung ñu hmư̆ klei anăn, leh anăn amâo blŭ kơ ñu ôh, leh anăn amâo hngah ôh kơ ñu, snăn jih jang klei ñu ƀuăn leh srăng ăt dôk, leh anăn jih jang mnơ̆ng ƀuăn ñu bi kuôl leh ñu pô srăng ăt dôk. 12. Ƀiădah tơdah ung ñu bi luč hĕ klei anăn hruê gơ̆ hmư̆, snăn jih jang klei ñu blŭ djŏ kơ klei ñu ƀuăn, amâodah djŏ kơ mnơ̆ng ñu ƀuăn, amâo srăng ăt dôk ôh. Ung ñu bi luč leh klei anăn, leh anăn Yêhôwa srăng pap brei kơ ñu. 13. Ung ñu dưi bi kjăp amâodah bi luč jih jang klei ñu ƀuăn leh anăn jih jang klei ñu kat asei bi kuôl bi knap ñu pô. 14. Ƀiădah tơdah ung ñu amâo blŭ kơ ñu grăp hruê snăn gơ̆ bi kjăp jih jang klei ñu ƀuăn leh, amâodah jih jang mnơ̆ng ƀuăn ñu ngă leh, gơ̆ bi kjăp leh klei anăn, kyuadah gơ̆ amâo blŭ ôh kơ ñu ti hruê gơ̆ hmư̆ klei anăn. 15. Ƀiădah tơdah gơ̆ bi luč klei anăn leh gơ̆ hmư̆, snăn gơ̆ srăng klam klei wê ñu. 16. Anăn klei bhiăn Yêhôwa mtă leh kơ Môis, msĕ si klei hdơ̆ng ung mô̆, leh anăn hdơ̆ng ama hŏng anak mniê ñu, êjai gơ̆ dôk hlăk ai hlăm sang ama gơ̆. Kdrêč 31. Klei rŭ ênua kơ phung Madian. Klei bi doh dŏ plah mă. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Kyua phung ƀuôn sang Israel rŭ ênua bĕ kơ phung Madian, leh klei anăn arăng srăng brei ih nao dôk mbĭt hŏng phung aê ih. 3. Môis lač kơ phung aê ih. 3. Môis lač kơ phung ƀuôn sang: Brei mnơ̆ng bi blah kơ phung êkei ti krah diih, čiăng kơ diih dưi nao bi blah hŏng phung Madian, čiăng bi truh klei Yêhôwa rŭ ênua kơ phung Madian. 4. Brei tiŏ nao 1000 čô êkei mơ̆ng grăp găp djuê Israel kơ klei bi blah. 5. Snăn hlăm lu êbâo phung Israel arăng ruah 1000 čô mơ̆ng găp djuê, mâo 12000 čô djă mnơ̆ng bi blah. 6. Môis tiŏ nao diñu kơ klei bi blah, 1000 čô mơ̆ng grăp găp djuê, mbĭt hŏng Phinêas anak êkei khua ngă yang Êlêasar, djă ba mbĭt hŏng ñu mnơ̆ng myua kơ adŭ doh jăk leh anăn ki ayŭ brei arăng răng. 7. Diñu bi blah hŏng phung Madian tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis, leh anăn diñu bi mdjiê jih jang phung êkei. 8. Diñu bi mdjiê phung mtao Madian mbĭt hŏng phung diñu bi mdjiê leh: Êwi, Rêkem, Sur, Hur, leh anăn Rêba. Êma čô mtao phung Madian diñu bi mdjiê msĕ mơh: Balaam anak êkei Bêôr hŏng đao gưm. Phung ƀuôn sang Israel atăt ba jih jing mnă phung mniê Madian leh anăn phung anak điêt digơ̆. Leh anăn diñu plah mă jih jang êmô biăp leh anăn jih jang ngăn dŏ digơ̆. 10. Diñu čuh hŏng pui jih jang ƀuôn prŏng digơ̆ dôk, wăt jih jang anôk digơ̆ jưh. 11. Leh anăn mă jih jang mnơ̆ng plah mă, jih jang ngăn drăp mơ̆ng mnuih leh anăn mơ̆ng hlô mnơ̆ng. 12. Snăn diñu atăt ba phung mnă, mnơ̆ng plah mă leh anăn ngăn drăp kơ Môis, kơ khua ngă yang Êlêasar, leh anăn kơ phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn ti anôk jưh hlăm lăn dap čar Môap giăm êa krông Yurdan, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô. 13. Môis, khua ngă yang Êlêasar, leh anăn jih jang phung khua phung bi kƀĭn kbiă nao bi tuôm hŏng diñu ti êngao wăl. 14. Môis ăl kơ phung khua kahan, phung khua kơ êbâo čô leh anăn phung khua kơ êtuh čô wĭt mơ̆ng klei bi blah. 15. Môis lač kơ diñu: Diih lui jih jang phung mniê dôk hdĭp mơ̆? 16. Nĕ, phung anei hŏng klei Balaam kčĕ brei phung ƀuôn sang Israel ngă klei knhông ti anăp Yêhôwa hlăm bruă yang Pêôr, kyuanăn klei ruă djiê tưp truh kơ phung Yêhôwa bi kƀĭn. 17. Snăn ară anei bi mdjiê hĕ jih jang êkei hlăm phung anak điêt, leh anăn bi mdjiê hĕ jih jang mniê tuôm đih hŏng êkei leh. 18. Ƀiădah pioh hdĭp kơ diih pô jih jang phung mniê êra ka thâo đih hŏng êkei ôh. 19. Brei diih dôk đăm ti êngao wăl êjai kjuh hruê. Hlei pô hlăm phung diih bi mdjiê leh sa čô mnuih, leh anăn hlei pô ruêh leh sa čô mnuih arăng bi mdjiê, bi doh hĕ diih pô, leh anăn mnă diih ti hruê tal tlâo leh anăn hruê tal kjuh. 20. Brei diih bi doh jih jang čhiăm ao, jih jang mnơ̆ng ngă hŏng klĭt, jih jang mnơ̆ng ngă hŏng mlâo bê, leh anăn jih jang mnơ̆ng ngă hŏng kyâo. 21. Khua ngă yang Êliasar lač kơ phung êkei nao leh kơ klei bi blah: Anei klei mtă hlăm klei bhiăn Yêhôwa brei leh kơ Môis. 22. Knŏng mah, prăk, kông, msei, thao, leh anăn kmrak. 23. Jih jang mnơ̆ng dưi dôk hlăm pui diih srăng brei găn pui, leh anăn digơ̆ srăng jing doh. Ƀiădah brei diih bi doh gơ̆ hŏng êa klei bi doh, leh anăn jih jang mnơ̆ng amâo dưi dôk hlăm pui ôh, brei diih tram gơ̆ hlăm êa. 24. Brei diih boh hĕ čhiăm ao diih ti hruê tal kjuh, leh anăn diih srăng jing doh. Leh klei anăn diih dưi lŏ mŭt hlăm wăl. Klei bi mbha dŏ plah mă. Yêhôwa lač kơ Môis, êlan 26: Brei ih khua ngă yang Êliasar leh anăn phung khua kơ sang ama phung bi kƀĭn yap dŏ arăng plah mă leh mơ̆ng mnuih leh anăn mơ̆ng hlô mnơ̆ng. 27. Leh anăn bi mbha dŏ plah mă hlăm dua kdrêč hdơ̆ng phung nao leh kơ klei bi blah leh anăn hŏng jih jang phung bi kƀĭn. 28. Brei ih rĭng mơ̆ng phung kahan nao bi blah sa ênoh jih jang kơ Yêhôwa, sa hlăm 500 mnuih, êmô, aseh dliê, leh anăn biăp. 29. Mă mnơ̆ng dŏ mkrah diñu anăn, leh anăn brei gơ̆ kơ khua ngă yang Êliasar jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa. 30. Mơ̆ng dŏ mkrah kơ phung ƀuôn sang Israel, brei ih mă sa hlăm 50 mnuih, êmô, aseh dliê, biăp, leh anăn jih jang hlô mnơ̆ng, leh anăn brei dŏ anăn kơ phung Lêwi, phung mâo bruă hŏng sang čhiăm Yêhôwa. 31. Môis leh anăn khua ngă yang Êlêasar ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 32. Leh anăn ngăn drăp adôk mơ̆ng dŏ plah mă phung bi blah mă leh mâo 675.000 drei biăp ana. 33. 72.000 drei êmô knô. 34. 61.000 drei aseh dliê knô. 35. Leh anăn 32.000 čô mniê jih jang, mniê ka tuôm đih hŏng êkei ôh. 36. Kdrêč mkrah jing dŏ kơ phung nao bi blah mâo 337.500 drei biăp ana. 37. Leh anăn jia kơ Yêhôwa mâo 675 drei. 38. Êmô knô mâo 36.000 drei, 72 drei jing jia kơ Yêhôwa. 39. Aseh dliê knô mâo 30.500 drei, 61 drei jing jia kơ Yêhôwa. 40. Phung mnuih mâo 16.000 čô, 32 čô mnuih jing jia kơ Yêhôwa. 41. Môis brei jia jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa kơ khua ngă yang Êliasar tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 42. Kdrêč mkrah djŏ kơ phung ƀuôn sang Israel Môis bi ktlah mdê pioh kơ phung nao leh kơ klei bi blah. 43. Kdrêč mkrah djŏ kơ phung bi kƀĭn mâo 337.500 drei biăp ana. 44. 36.000 drei êmô knô. 45. 30.500 drei aseh dliê. 46. Leh anăn 16.000 čô mnuih. 47. Mơ̆ng kdrêč mkrah djŏ kơ phung ƀuôn sang Israel, Môis mă sa mnơ̆ng grăp 50 mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng, leh anăn brei kơ phung Lêwi, phung mă bruă hŏng sang čhiăm Yêhôwa, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 48. Phung khua kơ lu êbâo čô kahan, phung khua kơ êbâo čô, leh anăn phung khua kơ êtuh čô nao giăm Môis. 49. Leh anăn lač kơ Môis, Phung dĭng buăl ih yap leh phung êkei bi blah ti gŭ klei hmei kiă, leh anăn amâo mâo sa čô êkŭt mơ̆ng hmei ôh. 50. Leh anăn hmei djă ba leh mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, ya grăp čô êkei ƀuh dŏ hŏng mah, kông, ti păl, krah kđăm, buê, leh anăn añŭ, čiăng ngă klei bi doh klei soh hmei ti anăp Yêhôwa. 51. Môis leh anăn khua ngă yang Êlêasar mă tŭ mơ̆ng diñu mah anăn leh anăn jih jang kdrăp arăng tuh mjing leh. 52. Jih jang mah mnơ̆ng myơr arăng myơr leh kơ Yêhôwa mơ̆ng phung khua kơ êbâo čô leh anăn phung khua kơ êtuh čô, mâo 16.750 sêkel. 53. Phung êkei bi blah mă leh dŏ plah mă, grăp čô kơ ñu pô. 54. Môis leh anăn khua ngă yang Êlêasar mă tŭ mah mơ̆ng phung khua kơ êbâo čô leh anăn khua kơ êtuh čô, leh anăn djă ba dŏ anăn kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn, jing mnơ̆ng bi hdơr kơ phung ƀuôn sang Israel ti anăp Yêhôwa. Kdrêč 32. Phung Ruben, phung Gad, sa mkrah phung Manasê dôk ti ngŏ êa krông Yurdan. Êlan 1. Phung anak êkei Ruben leh anăn phung anak êkei Gad mâo lu êmô biăp, diñu ƀuh čar Jaser leh anăn čar Galaat jing anôk jăk kơ êmô biăp. 2. Snăn phung anak êkei Gad leh anăn phung anak êkei Ruben hriê lač kơ Môis, kơ khua ngă yang Êlêasar leh anăn kơ phung khua phung bi kƀĭn. 3. Ƀuôn Atarôt, ƀuôn Dibôn, ƀuôn Jaser, ƀuôn Nimra, ƀuôn Hesbôn, ƀuôn Êlêaleh, ƀuôn Sêgam, ƀuôn Nêbô, leh anăn ƀuôn Bê-ôn. 4. Čar anăn Yêhôwa mblah dưi leh ti anăp phung Israel bi kƀĭn jing sa boh čar kơ êmô biăp, leh anăn phung dĭng buăl ih mâo lu êmô biăp. 5. Diñu lač, Tơdah hmei mâo klei pap ti anăp ală ih, brei čar anei jing dŏ kơ phung dĭng buăl ih, đăm brei hmei găn êa krông Yurdan ôh. 6. Ƀiădah Môis lač kơ phung anak êkei Gad leh anăn kơ phung anak êkei Ruben, Phung ayŏng adei diih srăng nao kơ klei bi blah mơ̆ êjai diih dôk gŭ tinei? 7. Si ngă diih čiăng bi êdu ai phung ƀuôn sang Israel kơ klei găn nao kơ čar Yêhôwa brei leh kơ diñu? 8. Snăn phung ama diih ngă leh tơdah kâo tiŏ diñu nao mơ̆ng Kades Barnê čiăng ksiêm dlăng čar. 9. Kyuadah tơdah diñu đĭ truh ti tlung Eskôl leh anăn ƀuh čar, diñu bi êdu ai phung ƀuôn sang Israel kơ klei mŭt hlăm čar Yêhôwa brei leh kơ diñu. 10. Leh anăn Yêhôwa čuh ai ngêñ hruê anăn, leh anăn ñu kat asei lač: 11. Sĭt nik amâo mâo sa čô ôh hlăm phung mnuih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng phung mâo 20 thŭn kơ dlông, srăng ƀuh čar kâo kat asei leh, čiăng brei kơ Abraham, kơ Isăk, leh anăn kơ Yakôp, kyuadah diñu amâo tui hlue kâo hŏng jih ai tiê ôh. 12. Amâo mâo pô mkăn ôh knŏng Kalep anak êkei Jêphunê mnuih Kênisit, leh anăn Yôsuê anak êkei Nun, kyuadah diñu tui hlue leh Yêhôwa hŏng jih ai tiê. 13. Leh anăn Yêhôwa čuh ai ngêñ kơ phung Israel, leh anăn ñu brei digơ̆ hiu rưng hlăm kdrăn tač êjai 40 thŭn tơl jih phung ênuk ngă leh klei jhat ti anăp ală Yêhôwa rai tuč. 14. Leh anăn nĕ anei, diñu čuê phung ama diñu jing sa phung mnuih soh, čiăng lŏ mđĭ klei hlơr Yêhôwa ngêñ kơ phung Israel. 15. Kyuadah tơdah diih lui wir amâo lŏ tui hlue ñu ôh, ñu srăng lŏ lui digơ̆ hlăm kdrăn tač, leh anăn diih srăng bi rai jih jang phung ƀuôn sang anei. 16. Snăn diñu nao giăm kơ Môis leh anăn lač, Hmei srăng ngă war tinei kơ êmô biăp hmei leh anăn ƀuôn prŏng kơ phung anak điêt hmei. 17. Ƀiădah hmei srăng djă mnơ̆ng bi blah kăp êbat ti anăp phung ƀuôn sang Israel tơl hmei atăt diñu leh kơ anôk diñu, leh anăn phung anak điêt hmei srăng dôk hlăm ƀuôn prŏng mâo mnư̆ kjăp kyua phung dôk hlăm čar. 18. Hmei amâo srăng wĭt ôh kơ sang hmei tơl phung ƀuôn sang Israel mă tŭ leh grăp čô ngăn dưn ñu. 19. Kyuadah hmei amâo srăng dưn ngăn ôh mbĭt hŏng diñu tĭng nah dih êa krông Yurdan, kyuadah ngăn dưn hmei truh leh kơ hmei tĭng nah anei êa krông Yurdan phă ngŏ. 20. Snăn Môis lač kơ diñu: Tơdah diih ngă snei, tơdah diih djă mnơ̆ng bi blah čiăng nao kơ klei bi blah ti anăp Yêhôwa, 21. Leh anăn grăp čô êkei djă mnơ̆ng bi blah hlăm phung diih srăng găn êa krông Yurdan ti anăp Yêhôwa tơl ñu suôt leh phung roh mơ̆ng ti anăp ñu. 22. Leh anăn čar anăn mŭt diih ti anăp Yêhôwa, leh anăn diih dưi lŏ wĭt leh anăn jing êngiê ti anăp Yêhôwa leh anăn phung Israel, leh anăn čar anei srăng jing dŏ diih ti anăp Yêhôwa. 23. Ƀiădah tơdah diih amâo srăng ngă snăn ôh, nĕ anei, diih ngă soh leh hŏng Yêhôwa, leh anăn brei diih thâo sĭt klei soh diih srăng bi êdah. 24. Ngă bĕ lu boh ƀuôn prŏng kơ phung anak điêt diih, leh anăn lu boh war kơ biăp diih, leh anăn ngă bĕ ya klei diih ƀuăn leh. 25. Phung anak êkei Gat leh anăn phung anak êkei Ruben lač kơ Môis: Phung dĭng buăl ih srăng ngă tui si klei khua hmei mtă. 26. Phung anak điêt hmei, mô̆ hmei, biăp hmei, leh anăn jih jang êmô hmei srăng ăt dôk tinăn hlăm ƀuôn prŏng čar Galaat. 27. Ƀiădah phung dĭng buăl ih srăng găn nah dih grăp čô êkei djă mnơ̆ng bi blah, kăp bi blah ti anăp Yêhôwa tui si khua hmei mtă. 28. Snăn Môis brei klei mtă djŏ kơ diñu, kơ khua ngă yang Êlêasar, kơ Yôsuê anak êkei Nun, leh anăn kơ phung khua sang ama phung găp djuê phung ƀuôn sang Israel. 29. Môis lač kơ diñu: Tơdah phung anak êkei Gat leh anăn phung anak êkei Ruben, grăp čô êkei djă mnơ̆ng bi blah, kăp bi blah ti anăp Yêhôwa, srăng găn mbĭt hŏng diih êa krông Yurdan, leh anăn čar srăng mŭt diih, snăn diih srăng brei kơ diñu čar Galaat jing ngăn dưn kơ diñu. 30. Ƀiădah tơdah diñu amâo srăng găn nah dih mbĭt hŏng diih ôh djă mnơ̆ng bi blah, diñu srăng mâo ngăn dưn mbĭt hŏng diih hlăm čar Kanaan. 31. Phung anak êkei Gat leh anăn phung anak êkei Ruben lŏ wĭt lač: Tui si klei Yêhôwa lač leh kơ phung dĭng buăl ih, snăn hmei srăng ngă. 32. Hmei srăng găn djă mnơ̆ng bi blah ti anăp Yêhôwa mŭt hlăm čar Kanaan, leh anăn dŏ hmei mâo jing ngăn dưn hmei srăng ăt dôk mbĭt hŏng hmei nah anei êa krông Yurdan. 33. Môis brei kơ diñu, kơ phung anak êkei Gat leh anăn kơ phung anak êkei Ruben, leh anăn kơ sa mkrah găp djuê Manasê anak êkei Yôsep, ƀuôn ala mtao Sihôn, mtao phung Amôrit, leh anăn ƀuôn ala mtao Ôk, mtao čar Basan, čar leh anăn jih jang ƀuôn prŏng ñu mbĭt hŏng ama diñu, ƀuôn prŏng tar ƀar čar. 34. Phung anak êkei Gat mdơ̆ng ƀuôn Dibôn, ƀuôn Atarôt, ƀuôn Arôer, 35. Ƀuôn Atrôt-Sôpan, ƀuôn Jaser, ƀuôn Jôbêha, 36. Ƀuôn Bet-Nimra, leh anăn ƀuôn Bet-Haran, ƀuôn prŏng mâo mnư̆ kjăp leh anăn war biăp. 37. Phung anak êkei Ruben mdơ̆ng ƀuôn Hêsbôn, ƀuôn Êlêalê, ƀuôn Kiriataim, 38. Ƀuôn Nêbô, leh anăn ƀuôn Baal-Mêôn. Anăn jih jang ƀuôn anei diñu bi mlih, leh anăn ƀuôn Sibma, leh anăn diñu brei anăn mkăn kơ jih jang ƀuôn prŏng diñu mdơ̆ng leh. 39. Phung anak êkei Makir, anak êkei Manasê, nao kơ čar Galaat leh anăn mă gơ̆, leh anăn suôt phung Amôrit dôk leh tinăn. 40. Môis brei čar Galaat kơ Makir anak êkei Manasê, leh anăn ñu dôk tinăn. 41. Jair anak êkei Manasê nao mă ƀuôn điêt diñu, leh anăn bi anăn digơ̆ ƀuôn Hawôt-Jair. 42. Nôba nao mă ƀuôn Kênat leh anăn ƀuôn điêt ñu, leh anăn bi anăn ñu ƀuôn Nôba tui si anăn ñu pô. Kdrêč 33. Gưl phung Israel hiu êbat leh anăn anôk diñu jưh. Êlan 1. Anei dŭm anôk phung ƀuôn sang Israel hiu êbat, tơdah diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip tui si phung kahan diñu ti gŭ klei Môis leh anăn Arôn atăt gai. 2. Môis čih anôk diñu dơ̆ng hiu sa gưl sa gưl tui si klei Yêhôwa mtă. Leh anăn anei jing dŭm anôk diñu hiu êbat tui si anôk diñu dơ̆ng. 3. Diñu kbiă mơ̆ng ƀuôn Ramsê hlăm mlan 1, hruê 15 hlăm mlan 1, hruê êdei kơ klei găn. Phung ƀuôn sang Israel kbiă hŏng klei dưi ti anăp ală jih jang phung Êjip. 4. Êjai phung Êjip dôk dơr jih jang anak diñu kkiêng tal êlâo, phung Yêhôwa bi mdjiê leh ti krah diñu, Yêhôwa phat kđi msĕ mơh kơ phung yang diñu. 5. Snăn phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao mơ̆ng ƀuôn Ramsê jưh ti Sukôt. 6. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Sukôt leh anăn jưh ti Êtham, dôk ti knhal kdrăn tač. 7. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Êtham leh anăn wir phă tluôn truh ti Pê-hahirôt, phă ngŏ Baal-Sêphôn, leh anăn diñu jưh ti anăp Migdôl. 8. Diñu đuĕ nao mơ̆ng anăp Hahirôt leh anăn găn ti krah êa ksĭ mŭt hlăm kdrăn tač, leh anăn diñu êbat tlâo hruê hlăm kdrăn tač Êtham, leh anăn jưh ti Mara. 9. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Mara leh anăn truh ti Êlim. Ti Êlim mâo 12 kŏ êa leh anăn 70 ƀĕ ana boh đung, leh anăn diñu jưh tinăn. 10. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Êlim leh anăn jưh giăm êa ksĭ hrah. 11. Diñu đuĕ nao mơ̆ng êa ksĭ hrah leh anăn jưh hlăm kdrăn tač Sin. 12. Diñu đuĕ nao mơ̆ng kdrăn tač Sin leh anăn jưh ti Đôphka. 13. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Đôphka leh anăn jưh ti Alus. 14. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Alus leh anăn jưh ti Rêphidim. Tinăn amâo mâo êa mnăm ôh kơ phung ƀuôn sang. 15. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Rêphidim leh anăn jưh hlăm kdrăn tač Sinai. 16. Diñu đuĕ nao mơ̆ng kdrăn tač Sinai leh anăn jưh ti Kibrôt-Hatawa. 17. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Kibrôt-Hatawa leh anăn jưh ti Hasêrôt. 18. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Hasêrôt leh anăn jưh ti Ritma. 19. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Ritma leh anăn jưh ti Rimôn-Pêres. 20. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Rimôn-Pêres leh anăn jưh ti Libna. 21. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Libna leh anăn jưh ti Risa. 22. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Risa leh anăn jưh ti Kêlêhata. 23. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Kêlêhata leh anăn jưh ti čư̆ Sêpher. 24. Diñu đuĕ nao mơ̆ng čư̆ Sêpher leh anăn jưh ti Harada. 25. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Harada leh anăn jưh ti Makhêlôt. 26. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Makhêlôt leh anăn jưh ti Tahat. 27. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Tahat leh anăn jưh ti Têra. 28. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Têra leh anăn jưh ti Mitka. 29. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Mitka leh anăn jưh ti Hasmôna. 30. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Hasmôna leh anăn jưh ti Mêsêrôt. 31. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Mêsêrôt leh anăn jưh ti Bênê-Jakan. 32. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Bênê-Jakan leh anăn jưh ti Hôragitgat. 33. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Hôrhagitgat leh anăn jưh ti Jôtbata. 34. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Jôtbata leh anăn jưh ti Abrôna. 35. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Abrôna leh anăn jưh ti Êsiôn-Gêber. 36. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Êsiôn-Gêber leh anăn jưh hlăm kdrăn tač Sin, jing Kades. 37. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Kades leh anăn jưh ti čư̆ Hôr ti knhal čar Êđôm. 38. Arôn khua ngă yang đĭ ti dlông čư̆ Hôr tui si klei Yêhôwa mtă leh anăn ñu djiê tinăn hlăm thŭn tal 40 leh phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip, ti hruê tal 1 mlan 5. 39. Arôn mâo 123 thŭn tơdah ñu djiê ti dlông čư̆ Hôr. 40. Mtao ƀuôn Arad, mnuih čar Kanaan, pô dôk hlăm čar dhŭng hlăm čar Kanaan, hmư̆ klei phung ƀuôn sang Israel truh. 41. Diñu đuĕ nao mơ̆ng čư̆ Hôr leh anăn jưh ti Salmôna. 42. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Salmôna leh anăn jưh ti Pônôn. 43. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Pônôn leh anăn jưh ti Ôbôt. 44. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Ôbôt leh anăn jưh ti Liê-Abarim ti lăn čar Môap. 45. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Liê-Abarim leh anăn jưh ti Dibôn-Gat. 46. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Dibôn-Gat leh anăn jưh ti Almôn-Diblatam. 47. Diñu đuĕ nao mơ̆ng Almôn-Diblatam leh anăn jưh ti čư̆ Abarim ti anăp Nêbô. 48. Diñu đuĕ nao mơ̆ng čar Abarim leh anăn jưh hlăm lăn dap čar Môap giăm êa krông Yurdan phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô. 49. Diñu jưh giăm êa krông Yurdan dơ̆ng mơ̆ng Bet-Jêsamôt truh ti Abel-Sittim hlăm lăn dap čar Môap. Knông lăn leh anăn klei bi mbha čar Kanaan. Êlan 50. Yêhôwa lač kơ Môis hlăm lăn dap čar Môap giăm êa krông Yurdan, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô. 51. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah diih găn êa krông Yurdan mŭt hlăm čar Kanaan. 52. Hlăk anăn brei diih suôt jih jang mnuih dôk hlăm čar mơ̆ng ti anăp diih, leh anăn bi rai jih jang boh tâo diñu ktur rup leh, leh anăn bi rai jih jang rup diñu tuh, leh anăn bi rai jih jang anôk dlông diñu. 53. Brei diih mă jih dŏ diih pô čar anăn leh anăn dôk hlăm gơ̆, kyuadah kâo brei leh čar anăn kơ diih brei jing dŏ diih pô. 54. Brei diih dưn čar anăn hŏng klei mđăo tui si phung găp djuê diih. Kơ găp djuê prŏng brei diih brei ngăn dưn prŏng, leh anăn kơ găp djuê điêt brei diih brei ngăn dưn điêt. Ti anôk klei mđăo djŏ kơ sa čô mnuih, anăn srăng jing dŏ ñu. Diih srăng dưn tui si găp djuê phung aê diih. 55. Ƀiădah tơdah diih amâo suôt ôh phung dôk hlăm čar mơ̆ng ti anăp diih, snăn đơ phung diñu diih lui srăng jing msĕ si dŏ tlŏ ală diih leh anăn êruê ti djiêu diih, leh anăn diñu srăng bi rŭng diih hlăm čar diih srăng dôk. 56. Leh anăn kâo srăng ngă kơ diih msĕ si kâo mĭn leh čiăng ngă kơ diñu. Kdrêč 34, êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Mtă bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel leh anăn lač kơ diñu: Tơdah diih mŭt leh hlăm čar Kanaan, čar anei srăng lĕ kơ diih jing ngăn dưn jih čar Kanaan. 3. Tĭng dhŭng srăng dơ̆ng mơ̆ng kdrăn tač Sin hlue knông čar Êđôm, leh anăn knông dhŭng diih srăng dơ̆ng mơ̆ng knhal êa ksĭ hrah ti ngŏ. 4. Knông diih srăng wir phă dhŭng đĭ čư̆ Akrabim, leh anăn găn truh ti Sin, leh anăn knhal tuč ñu srăng truh ti dhŭng Kades Barnê. Mơ̆ng anăn ñu hlŏng truh ti Hasar Adar, hlŏng truh ti Asmôn. 5. Knông lăn srăng weh mơ̆ng Asmôn truh ti hnoh êa Êjip, leh anăn tuč ti êa ksĭ. 6. Ti knông yŭ diih srăng mâo êa ksĭ prŏng leh anăn hang ñu, anăn srăng jing knông diih tĭng yŭ. 7. Anei srăng jing knông diih tĭng dưr: mơ̆ng êa ksĭ prŏng diih srăng bi kčah kdriêl truh ti čư̆ Hôr. 8. Mơ̆ng čư̆ Hôr diih srăng bi kčah truh ti anôk mŭt ƀuôn Hamat, leh anăn knhal knông srăng truh ti Sêdat. 9. Leh anăn knông srăng hlŏng nao truh ti Siphron, leh anăn knhal srăng truh ti Hasar-Ênan. Anăn srăng jing knông diih tĭng dưr. 10. Brei diih bi kčah knông ngŏ mơ̆ng Hasar-Ênan truh ti Sêpham. 11. Knông srăng trŭn mơ̆ng Sêpham truh ti Ribla tĭng ngŏ Ain, leh anăn knông srăng truh ti hang êa ksĭ Kinnêret ti ngŏ. 12. Leh anăn knông srăng trŭn truh ti êa krông Yurdan, leh anăn knhal knông srăng truh ti êa ksĭ Hra. Anăn srăng jing čar diih mbĭt hŏng knông ñu jŭm dar. 13. Môis mtă kơ phung ƀuôn sang Israel lač: Anei čar diih srăng dưn hŏng klei mđăo, čar Yêhôwa mtă leh čiăng brei kơ dua păn găp djuê leh anăn mkrah găp djuê. 14. Kyuadah găp djuê phung anak êkei Ruben tui si sang ama diñu, leh anăn găp djuê phung anak êkei Gat tui si sang ama diñu mă tŭ leh ngăn dưn diñu, leh anăn msĕ mơh mkrah găp djuê Manasê. 15. Phung dua găp djuê anăn leh anăn mkrah găp djuê mă tŭ leh ngăn dưn nah nei êa krông Yurdan phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô tĭng nah ngŏ, phă yang hruê ƀlĕ. 16. Yêhôwa lač kơ Môis: 17. Anei anăn phung êkei srăng bi mbha čar kơ diih jing ngăn dưn: Êlêasar khua ngă yang leh anăn Yôsuê anak êkei Nun. 18. Brei ih mă sa čô khua kơ grăp găp djuê čiăng bi mbha čar jing ngăn dưn. 19. Anei anăn phung êkei anăn: mơ̆ng găp djuê Yuđa, Kalep anak êkei Jêphunê. 20. Mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Simêôn, Samuel anak êkei Amihut. 21. Mơ̆ng găp djuê Benjamin, Êlidat anak êkei Kislôn. 32. Mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Dan, sa čô khua, Buki anak êkei Jôli. 23. Mơ̆ng phung anak êkei Yôsep, mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Manasê, sa čô khua, Haniel anak êkei Êphôt. 24. Mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Êphraim, sa čô khua, Kemuel anak êkei Siptan. 25. Mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Sabulôn, sa čô khua, Êlisaphan anak êkei Parnak. 26. Mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Isakar, sa čô khua, Paltiel anak êkei Asan. 27. Mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Aser, sa čô khua, Ahihut anak êkei Sêlômi. 28. Mơ̆ng găp djuê phung anak êkei Naptali, sa čô khua, Pêdahel anak êkei Amihut. 29. Kơ phung anak anei Yêhôwa mtă brei bi mbha ngăn dưn kơ phung ƀuôn sang Israel hlăm čar Kanaan. Kdrêč 35. Ƀuôn prŏng phung Lêwi. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis hlăm lăn dap čar Môap giăm êa krông Yurdan, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô. 2. Mtă bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel čiăng kơ diñu brei kơ phung Lêwi mơ̆ng ngăn dưn diñu mâo đa đa ƀuôn prŏng brei digơ̆ dưi dôk, leh anăn diih srăng brei kơ phung Lêwi anôk kdrăn rơ̆k jŭm ƀuôn prŏng. 3. Digơ̆ srăng mâo ƀuôn prŏng anăn dưi dôk, leh anăn anôk kdrăn rơ̆k srăng pioh kơ êmô, kơ mnơ̆ng rông, leh anăn kơ jih jang hlô mnơ̆ng digơ̆. 4. Anôk kdrăn rơ̆k jŭm dar ƀuôn prŏng diih srăng brei kơ phung Lêwi srăng dơ̆ng mơ̆ng mnư̆ ƀuôn prŏng phă êngao 1000 heh jŭm dar. 5. Diih srăng mkă ti êngao ƀuôn prŏng 2000 heh tĭng ngŏ, 2000 heh tĭng dhŭng, 2000 heh tĭng yŭ, leh anăn 2000 heh tĭng dưr. Ƀuôn prŏng srăng jing ti krah. Anôk anei srăng pioh kơ diñu jing kdrăn rơ̆k kơ phung ƀuôn sang diñu. 6. Jih jang ƀuôn prŏng diih brei kơ phung Lêwi srăng jing năm boh ƀuôn pioh kơ klei đuĕ dăp. Anôk anăn diih srăng brei kơ pô bi mdjiê mnuih dưi đuĕ dăp, leh anăn êbeh kơ anăn diih srăng lŏ brei 42 boh ƀuôn prŏng. 7. Jih jang ƀuôn prŏng diih brei kơ phung Lêwi srăng jing 48 boh mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k diñu. 8. Bi kơ ƀuôn prŏng diih srăng brei mơ̆ng dŏ phung ƀuôn sang Israel, mơ̆ng găp djuê prŏng diih srăng mă lu hĭn, leh anăn mơ̆ng phung găp djuê điêt hĭn diih srăng mă ƀiă. Grăp găp djuê srăng brei ƀuôn prŏng diñu kơ phung Lêwi, tui hlue si ngăn dưn diñu mâo leh. Ƀuôn đuĕ dăp. Êlan 9. Yêhôwa lač kơ Môis, 10. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah diih găn êa krông Yurdan mŭt hlăm čar Kanaan, 11. Hlăk anăn brei diih ruah đa đa ƀuôn prŏng jing ƀuôn đuĕ dăp kơ diih, čiăng kơ pô bi mdjiê mnuih hŏng klei amâo čŏng čiăng ôh dưi đuĕ dăp tinăn. 12. Ƀuôn prŏng anăn srăng jing kơ diih anôk đuĕ dăp mơ̆ng pô rŭ ênua, čiăng kơ pô bi mdjiê mnuih amâo srăng djiê ôh tơl ñu dôk dơ̆ng ti anăp klei phung bi kƀĭn phat kđi. 13. Ƀuôn prŏng diih brei srăng jing năm boh ƀuôn prŏng pioh kơ klei đuĕ dăp. 14. Diih srăng brei tlâo boh ƀuôn prŏng nah dih êa krông Yurdan, leh anăn tlâo boh ƀuôn prŏng hlăm čar Kanaan pioh jing ƀuôn kơ klei đuĕ dăp. 15. Năm boh ƀuôn prŏng anei srăng pioh kơ klei đuĕ dăp kơ phung ƀuôn sang Israel, kơ pô tue, leh anăn kơ pô dôk jưh bhiâo ti krah diñu, čiăng kơ hlei pô bi mdjiê sa čô mnuih amâo mâo hŏng klei čŏng čiăng ôh dưi đuĕ dăp tinăn. 16. Ƀiădah tơdah ñu čăm gơ̆ hŏng dŏ msei, snăn gơ̆ djiê hĕ, ñu jing pô bi mdjiê mnuih. Pô bi mdjiê mnuih anăn brei arăng bi mdjiê hĕ. 17. Leh anăn tơdah ñu čăm gơ̆ hŏng boh tâo, hŏng dŏ anăn arăng dưi djiê, leh anăn gơ̆ djiê hĕ, ñu jing pô bi mdjiê mnuih. Pô bi mdjiê mnuih anăn brei arăng bi mdjiê hĕ. 18. Amâodah tơdah ñu čăm gơ̆ hŏng dŏ kyâo, hŏng dŏ anăn arăng dưi djiê, leh anăn gơ̆ djiê hĕ, ñu jing pô bi mdjiê mnuih. Pô bi mdjiê mnuih anăn brei arăng bi mdjiê hĕ. 19. Pô rŭ ênua kơ êrah srăng bi mdjiê pô bi mdjiê mnuih anăn. Tơdah ñu tuôm hŏng gơ̆, ñu srăng bi mdjiê hĕ gơ̆. 20. Tơdah gơ̆ tlŏ ñu hŏng klei bi êmut, amâodah bhĭr sa mnơ̆ng ti ñu êjai gơ̆ kăp ti êlan, snăn ñu djiê hĕ. 21. Amâodah tơdah hŏng klei bi êmut kơ tŭk ñu hŏng kngan, snăn ñu djiê hĕ, snăn pô tŭk anăn brei arăng bi mdjiê hĕ. Gơ̆ jing pô bi mdjiê mnuih. Pô rŭ ênua kơ êrah srăng bi mdjiê hĕ pô bi mdjiê mnuih tơdah tuôm hŏng gơ̆. 22. Ƀiădah tơdah amâo mâo hŏng klei bi êmut ôh gơ̆ tlŏ ñu bhiâo riâo rit, amâodah tơdah gơ̆ bhĭr sa mnơ̆ng ti ñu amâo mâo kăp ti êlan ôh, 23. Amâodah yua sa klŏ boh tâo hŏng dŏ anăn arăng djiê, bhĭr djŏ ti ñu leh anăn amâo yŏng ƀuh ñu ôh, snăn ñu djiê hĕ wăt tơdah ñu amâo jing roh gơ̆ ôh, leh anăn gơ̆ amâo duah ngă klei jhat kơ ñu ôh. 24. Snăn phung bi kƀĭn srăng phat kđi hdơ̆ng pô bi mdjiê mnuih leh anăn pô rŭ ênua kơ êrah tui si klei mtă anei. 25. Leh anăn phung bi kƀĭn srăng dŏng pô bi mdjiê mnuih mơ̆ng kngan pô rŭ ênua kơ êrah, leh anăn phung bi kƀĭn srăng brei ñu wĭt kơ ƀuôn ñu đuĕ dăp, anôk ñu đuĕ dăp leh, leh anăn ñu srăng dôk tinăn tơl khua ngă yang prŏng, pô arăng trôč leh êa ƀâo mngưi, doh jăk djiê. 26. Ƀiădah tơdah pô bi mdjiê mnuih tuôm kbiă mơ̆ng knông ƀuôn đuĕ dăp, anôk ñu đuĕ dăp leh, 27. Leh anăn pô rŭ ênua kơ êrah ƀuh ñu ti êngao knông ƀuôn ñu đuĕ dăp, leh anăn pô rŭ ênua kơ êrah bi mdjiê hĕ pô bi mdjiê mnuih, ñu amâo srăng jing soh hŏng êrah ôh. 28. Kyuadah mnuih anăn srăng ăt dôk hlăm ƀuôn ñu đuĕ dăp tơl khua ngă yang prŏng djiê, ƀiădah leh khua ngă yang prŏng djiê, pô bi mdjiê mnuih dưi wĭt kơ lăn jing dŏ ñu pô. Klei bhiăn djŏ kơ pô hưn leh anăn ênoh bi tui. 29. Klei anei srăng jing kơ diih klei bhiăn leh anăn klei mtă hlăm jih jang ênuk diih, hlăm jih jang anôk diih dôk. 30. Tơdah sa čô bi mdjiê mnuih, pô bi mdjiê mnuih anăn arăng srăng bi mdjiê hĕ ñu tơdah mâo phung hưn bi sĭt. Ƀiădah arăng amâo dưi bi mdjiê ôh tơdah mâo knŏng sa čô pô hưn. 31. Diih amâo dưi mă tŭ ôh ênoh bi tui klei hdĭp sa čô bi mdjiê mnuih, pô jing soh leh kyua bi mdjiê arăng, ƀiădah brei arăng mdjiê hĕ ñu. 32. Leh anăn diih amâo srăng mă tŭ ôh ênoh bi tui kơ pô đuĕ kơ ƀuôn đuĕ dăp, čiăng kơ ñu dưi lŏ wĭt dôk hlăm lăn êlâo khua ngă yang prŏng djiê. 33. Snăn đăm bi čhŏ ôh lăn diih dôk, kyuadah êrah bi čhŏ lăn, leh anăn amâo mâo ôh klei bi doh arăng dưi ngă kơ lăn kyua êrah tuh leh tinăn, knŏng hŏng êrah pô tuh êrah leh. 34. Đăm bi čhŏ lăn diih dôk ôh, hlăm lăn anăn kâo pô dôk, kyuadah kâo Yêhôwa dôk ti krah phung ƀuôn sang Israel. Kdrêč 36. Klei bhiăn djŏ kơ klei bi kuôl phung mniê mâo klei dưn ngăn. Êlan 1. Phung khua phung sang ama găp djuê phung anak êkei Galaat, anak êkei Makir čô Manasê, mơ̆ng sang ama phung anak êkei Yôsep, nao giăm leh anăn blŭ ti anăp Môis leh anăn ti anăp phung khua gai gĭt, phung khua kơ sang ama phung ƀuôn sang Israel. 2. Diñu lač, Yêhôwa mtă leh kơ khua kâo brei čar anei jing ngăn dưn kơ phung ƀuôn sang Israel hŏng klei mđăo, leh anăn Yêhôwa mtă leh kơ khua kâo brei ngăn dưn Sêlôphêhat ayŏng hmei kơ phung anak mniê ñu. 3. Ƀiădah tơdah diñu dôk ung hŏng sa čô êkei hlăm găp djuê mkăn hlăm phung ƀuôn sang Israel, ngăn dưn diñu arăng srăng mă mơ̆ng ngăn dưn phung ama hmei, leh anăn lŏ thiăm kơ ngăn dưn găp djuê ung phung mniê anăn. Snăn arăng srăng mă dŏ anăn mơ̆ng kdrêč ngăn dưn hmei. 4. Leh anăn tơdah truh thŭn Jubili kơ phung ƀuôn sang Israel, hlăk anăn ngăn dưn diñu srăng lŏ thiăm kơ ngăn dưn găp djuê ung phung mniê anăn, leh anăn ngăn dưn diñu arăng srăng mă mơ̆ng ngăn dưn găp djuê phung ama hmei. 5. Môis mtă leh kơ phung ƀuôn sang Israel tui si klei Yêhôwa blŭ lač: Găp djuê phung anak êkei Yôsep mâo klei găl. 6. Anei jing klei Yêhôwa mtă djŏ kơ phung anak mniê Sêlôphêhat: Brei diñu dôk ung hlei pô diñu čiăng, knŏng diñu dưi dôk ung hlăm găp djuê ama diñu. 7. Ngăn dưn phung ƀuôn sang Israel arăng amâo dưi jao mơ̆ng sa găp djuê kơ sa găp djuê mkăn ôh, kyuadah grăp čô phung ƀuôn sang Israel srăng dôk hlăm anôk ngăn dưn găp djuê ama ñu. 8. Grăp čô anak mniê pô mâo sa ngăn dưn hlăm sa găp djuê phung ƀuôn sang Israel srăng jing mô̆ kơ sa čô mơ̆ng sa boh gŏ hlăm găp djuê ama ñu, čiăng kơ grăp čô phung ƀuôn sang Israel dưi mâo ngăn dưn ama ñu. 9. Snăn ngăn dưn arăng amâo dưi jao ôh mơ̆ng sa găp djuê kơ sa găp djuê mkăn, kyuadah grăp găp djuê phung ƀuôn sang Israel srăng dôk hlăm anôk ngăn dưn diñu pô. 10. Phung anak mniê Sêlôphêhat ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 11. Kyuadah Mahla, Tirsa, Hôgla, Milka, leh anăn Nôa, phung anak mniê Sêlôphêhat, dôk ung leh hŏng phung anak êkei ayŏng adei ama diñu. 12. Diñu dôk ung hŏng phung găp djuê phung anak čô Manasê, anak êkei Yôsep, leh anăn ngăn dưn diñu ăt dôk hlăm găp djuê ama diñu. 13. Anăn jing klei mtă leh anăn klei bhiăn Yêhôwa brei hŏng Môis kơ phung ƀuôn sang Israel hlăm lăn dap čar Môap giăm êa krông Yurdan, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô.